дуьнен чохь хийцамаш бу хуьлуш, хуьлуш. ХӀинца хӀара бусалба пачхьалкхе дӀахӀоттош веш вуй вай къомах ву бохуш ву. Вай чеченская политическая арена эр ду-кх вай цигахь. Оцу меттехь ша-ша зарекомендовать мел бина болу нах иштта от имени чеченцев шариӀат дӀахӀиттуш, от имени чеченцев Къуръан-суннат дӀахӀиттуш, халифат дӀахӀиттуш. Ну, халифат аьлча цунах кхерало хӀорш, цундела иштта шариатское государство, Къуръан и суннат, бусалба пачхьалкх, там, мусульманское, исламское, там, массо а агӀо дӀахьийзуш, хьахьийзуш, иштта хӀумаш леладо кхара, но в целом, как бы, цель цхьаъ ю-кх кхара. Иза политический ислам, то есть и религиозный. Шайн убежденеш, религиозный идеологиш, уьш коьрте еана, иштта нохчийн къоман тӀе а эхкана уьш. Шайна а ца йовзуш йолу, абсолютно шайн а цунах кхетам боцуш болу, и шайн кхетамаш бац. Уьш иштта нохчийн къоман, иштта хӀара хила дезаш ду вайна бохуш. Цхьа Делан тӀехьа дӀа а лечӀаш, Делан цӀарах иштта цхьа къамелаш деш, мел чӀагӀбелла, мел леллаш, хӀинца хӀара цхьацца хийцамаш бола ма-беллехь, майрница тӀехьа дӀалечӀаш, юха цхьа украинчин тӀехьа дӀалечӀаш, ша болу кефиршан тӀехьа дӀалечӀаш, демократин тӀехьа дӀалечӀаш, меритократин тӀехьа, иштта массо а агӀо шайн кхетамаш дӀалечӀуш бу. Кхара динарг хӀун ду, кегий нах, юха вай къоман юкъера цхьа миска нах, цхьа искренний нах эр ду-кх вай, искренний нах, уьш иштта Ӏеха а беш, ну, искренний там, искренний тоже относительно ду, делахь цхьа шаьш лелош болу кхетамший, цхьа шайн Делах болу тешамий, цхьа иштта оцу тӀехь подловить бина, иштта оцу кхетамаш тӀехь иштта дӀа а баьхьна, цаьрга и цхьа шайн идеологиш юьйцича, хӀинца шаьш а и носительш буй, и основной, и массо а и нах гала а буьйхуш, дӀо шуна гина хир ю-кх, бойна яц, цхьа уьстагӀ дойуш йолу меттиг. Цигахьа иштта цхьа газа хуьлу-кх церан хьалхаяьккхина лелаш. И газа бохург цхьа грубый пример ю иза, делахь иштта гур ду-кх иза, хьаьжча дац. И хьалха а йоккхий, цо меллаша шена тӀехь уьстагӀ а хӀитто, оцу бойна чу дӀа чу юьгу, юха цига чохь миснигаш бу, церан меллаша ков дӀа а къовлий, газа Ӏуьргахула ара а йолий, юха дӀайоьду хӀара, цо хьан чу яьккхина йолу хӀара жа дац. Иза меллаша под нож догӀуьйту цара. ТӀаккха юха важа газа юха а йоьрзий, дисина уьстагӀий иштта хьадахкуш, и каждый раз кел-кел иштта жамаӀат хьаяьлла йо цо цу уьстагӀашна. Уьш кӀел а кхуьйсуш, царех результат деш, юха цхьа леррина дика лелайо, и хьаста а хьош, и газа юй, и хьалхаелла. Иштта оцу кепара сурт ду вайн кхузахь хуьйцуш тӀаккха. ХӀинца хӀара хийцамаш дӀаболабелча, и нах кӀел а кхуьйсуш, и лелаш болу нах раз аьлла цхьа хийцабелла хӀорш хӀинца, дац? ХӀинца мы демократы, какой-то хӀунадин-минадинаг, демократи вай нохчашца даиман хилла ю шуна бохуш, дац? ХӀинцалц демократаш хӀунадинаг цӀера дуьйна дӀа хьа а лоьхуш, церан гергара нах, церан хӀунадинаш, цаьрга гӀолла иштта давление еш, хӀокху аренца цара къамел деш болу, цхьа аз къайладаьккхина нах бац, цхьа масане иштта шен ларлуш. Церан анаш гуча а доьхуш. Иштта цхьа жамаӀат ю, цу тӀехь болх беш ду шаьш бохуша, и къамелаш дина болу нах, исламский государство бен хила йиш яц, дӀо кхин болу международный цхьацца кхечу къомах болу представитель шига, хӀан-хӀа, тхан шариӀат бен дац, тхан массо а къоман шариӀат деза, хьуна шун шариӀат ца дойзу, тхуна санна, тхуна санна шун дойзаре, шу иштта дуьхьал хир дацара цу шариӀатан бохуша. Иштта наха и хӀуманаш дуьйцу, а вуш нах буй, цхьа кхечу къомах болу нах, цхьа политикаш, цара иштта вай гӀуллакхана цхьа вайца цхьа гергарло дезаш, вайца юкъаметтиг езаш, вайна иштта хьекъал дала гӀерташ вайчарна иштта. Хьажал, и шариӀат, иза иштта шуна ца, шайна а дойза и дика, иза чӀогӀа тӀаьхьало йоцуш, я цхьа паччахьалла хир йоцуш, я шу цӀа къам хила дӀагӀур доцуш, цхьа иштта хӀума ду иза аьлла, и хьакховдича, хӀа, шуна и ца дойза, тхуна санна шуна дойзахьара, аша иштта эр дацара, тхуна уггар нийса а, бакъ а долу шариӀат дойза, шайна ца хуург ма дийца, оха тхайн шариӀаташ иштта кхидӀа даьлча, иштта цхьа дӀакхоьхьур ду, оцу шариӀатске, хӀун яра сайн, угар тӀехь иштта дӀалеттар ду тхо даьлча бохуша, тӀехь тиллинашкаш этӀош, и къамелаш дина болу нах а хӀинца рас аьлла ца хийца а белла, джихад, газават, половые командиры там бохуш. И хӀуманаш а иштта ФСБ-но тоттуш ду иза. Иза тхан вообще цуьнца бала а бац аьлла, меллаша юьстах бевлла. ТӀаккха кхара мел карзах бегӀина болу кегий нах, кхара надежда делла болу нах бац, уьш шаьш дӀакхаьччигахь, Ӏаьржа байракхаш еш, и иншааллах, и хӀун аьлла, фи сабилиллах, джихад, хӀун аьлла, шарикат, Къуръан, сунна, тхан маж, короче, никогда хӀара дуьне ворхӀ стигала даьлла, оха тхайн маж тӀе лезвий хьокхур ма дац бохуш, оха тхайн тӀера кучамаш дӀайогӀур ма яц, по сунне йолу. Бохуш лелла болу нах а, уьш хӀинца рас аьлла, иштта шаьш болчохь бисна, хӀорш а иштта меллаша гӀазкхийн маттахь переобуться дина олу. Хоп, аьлла, мача хийца а хийцина, шайн тӀера бедар хийца а хийцина, это джихад, газават, у нас такого вообще нету, это всё от ФСБ. ТӀаккха молланаша дӀахӀиттина, хӀун аьлла, мы демократы, у нас только демократия всегда была у чеченцев. Вообще, чеченец и демократ — это синоним бохуша. И къамелаш дан буьйлабелла, а вуьш а хӀинца рас аьлла бисна. ТӀаккха вайна ма хаьара, юха оцу нахана бала хуьлу. Иштта цхьа Ӏеха а белла, царна тӀаьхьа хӀиттина лелаш болу нах буй, хӀорш меллаша шайн тӀера бедар хийца а хуьйцура, рас вукху дӀахӀутту, кхера шайн адвокаташ бу бойуш, политикаш бу бойуш, тӀаккха шаьш дӀакхаьччигахь кефиршца доттагӀалла леладо кхера. А вай нахе, вай къомах болу кегийчу нахе, цаьрга цхьа кхин хӀумаш дуьйцу, хӀорш кафирш буй, кхерца иштта цхьа гергарлонаш лело мегаш дац, шаьш шарикатехь ду, уьш шариатехь ду. Бохуша оцу нахана иштта надежда а луш, уьш Ӏеха а беш, оцу шайна бала хир болу оцу хӀуманна тӀе, оцу ларанчо чу а хӀиттабой, цу чу дӀабуьгу, шаьш меллаша хӀинца, то есть хӀинца дӀадоладелла шуна хӀара. ХӀара цхьа, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа, и совет Ӏедал духуш хенахь парад суверенитетов аьлла цхьа хӀума дара доладелла. ТӀаккха хӀинца и парад суверенитетов санна, и парад переобувания в демократов аьлла, иштта цхьа хӀума ду дӀадоладелла. Иза чӀогӀа билгало ю, хӀинца кхузара хьал хийцалуг хилар дац. Оха дуьнен чохь, в частности, западный цивилизованный пачхьалкхашкахь. Цундела иштта цхьа кхайкхам бара вай къомах болу нахе 1500 раз. Иштта нормально цхьа къам хилла. Не хӀара санна йолу момент тӀе а кхаьчча, уже кӀел хи кхаьчча. Оцу хьол тӀе а ца далош, а вообще изначально дика переосмыслить дина, Дала дика ойла а йина, хӀун ду те вай лелорг, цхьа кхане йолуш хӀума ду те, тӀаьхьало йолуш хӀума ду те, муха ду те, цхьанна дуьнен чохь лелаш хӀума ду те оха дуьйцуш дерг, я тхаьш цу тӀехь летташ ду те тхо, шариаташ дуьйцуш, ваьш кефирский, христосский пачхьалкхашка ваха а хевшина, церан чета, цигахь Ӏаш, цигахь соответствовать деш а ма дацара вай, и дийца хӀунда дуьйцу те вай? Цхьа иштта нохчийн къам цӀа чу са а деана, дӀа ма гӀойла хьо, чу са ма догӀийла хьуна бохург. Цхьа иштта и болх беш-м дац те вай? Юха вайна массарна иштта бала хир ма бу кхунах аьлла, цхьа дика ойла а йина. Цхьа иштта хӀума дича, чӀогӀа дика хир дара, чӀогӀа вай иштта хьекъале а дирзина, но цхьа вовшах ахишкашахий, цхьа хӀун аьлла дина, бусулба вац эр дарий, цхьа хьавогӀий, цхьа кхоьруш вац, цхьа догӀу гӀаьскхи шина мо еча, хӀокху аьренца хӀуъу мага а мегаш, там, дӀаиккхина гӀаьскхи байракх кӀел хуьттуш цӀа воьду, хьавоьду, короче, царна луьйш, иштта дехьа-сехьа кхийсалуш, хӀуъу, короче, бос хьаоьцуш, иштта лелаш болу. И нах бац цаьрга иштта, одним словом, Ӏеха а ца дойтуш. Цхьа жимма царех ийза а ца луш, цара такфир дийр дарий, цара бусалба бац эр дарий, цара хӀун а динарг царна цхьаъ хетар дарий бохуш, иштта цхьа жимма хьекъале дехкаш дика дара-кх вай, аса хӀара къамел дехар ди, иштта шайна лаьа по теме, иштта вай хӀун дича бакъ ду аьлла. Шайгара дистал. Суьрдика аьлла, массеран маршалла ду. ИбрахӀим, ахь аьллачунна тӀера, иза вайн ма хаъара, царский Россия дуьйна да, и исламский и агӀора вай тӀехь использовать еш ю цара. Тахана окхара цхьа дуьнен чу хьалха кхийсалур, переодеваться дар хаьа, они от этого не откажутся. Цара мича хенахь, и как шулерваши из рукава карт доставать ма дур, и доставать деш, и религиозный фактор использовать йир ю цо, вай, цара вайн юкъахь, вай политически вай затормаживать деш, да, отбрасывать деш. Цундела хӀара тема даимна актуальна хир йолуш ю хӀара религиозная тема. Иза дин, дин ду, хӀорачун шен дин йилла бакъо ю, цхьаммо цуьнга ма леладе ца боху. Амма пачхьалкхо къехьа цига хьала айина, и молларчий цхьа даржаш, министрш хӀиттина, эццехь хӀаллакьхуьлуш ю и пачхьалкх. И хӀума дӀа а хьоьхуш, даимна хӀинца окху тӀаьхьаллечу вай хӀара долийна, хӀара болх болийна шина-кхаа шарахь, хӀара тема даимна латта еш, кху даимна и цара и шайн корта хьалаайбар буй пачхьалкх, шайн караязар и муллатократия. Цунах даимна на будущее тема актуальна хир йолуш ю-кх, дац. И хаа деза кхунна досконально. ХӀинца дуьйна дахьа, даимна цунах лардала пачхьалкхе ваьш къам, оцу политисламизмах лардала дезаш хир ду-кх вай, хӀунда аьлча гӀазкхиш и попытка ютар яц, юха а вай цу кӀел дохка, дац. Баркалла ду. ХӀинца вай хӀара цхьа демократи парти аьлла, хӀара хӀума иштта цхьа дӀадолийна. ХӀара иштта цхьа кхунах цхьа са яккха лууш, я кхунах цхьа пайда бан лууш, цхьа иштта дӀайолийна политически иштта, муха эр ду, цхьа заложить дина фундамент, иштта кхунах цхьа личный хӀуманна пайда хир барий аьлла, цхьа иштта а дац иза. ТӀаккха хӀара гӀуллакх вай просто тиша хьал дац, цхьа нохчашна юкъахь, цхьа паччахьалла кхуьйцуш, цхьа кху дуьненна, хӀара дуьненна кхеташ долу агӀо, кху дуьненна кхетам хир болу мотт буй, оцу маттахь вай цхьа дуьйцур долуш. ХӀокху дуьнен чохь санна кхечарна дезарг, кхечу пачхьалкхашна дезарг, Германи хуьйла иза, Франци хуьйла иза, Турци хуьйла иза, ва Португали хуьйла иза, Америка хуьйла иза, Англи хуьйла иза, муьлхха а цхьа пачхьалкх кеп йолу, боху, цхьа лай амал йоцуш, цхьа маьрша нехан пачхьалкхаш юй, царех тера уьш кхетар болу. Иштта и къамел вай хилийта, вай и ойла юй вай дӀагайта, оха дуьнен тӀехь долу кхечу къаьмнашна вай хьабеана болу некъ с 90-х годов. И некъ хилар, иза тӀечӀагӀдан, вай мел хилла йолу жертва эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь, вай мел хилла долу бохамаш, вай мел хӀокху юккъе вай мел охьадиллина долу сай, хӀокху новкъа дац. Цхьа кхане хилийта нохчийн къоман, мотт хилийта нохчийн къоман, шен амал йисийта нохчийн къоман, шен гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏедал, массо а агӀор. Цхьа шен бух буьсур болуш, оцу гӀазкхашна лайш хилла, обрусеть дина вай дӀагӀур доцуш, церан матте доьрзур доцуш, церан амале доьрзур доцуш, иштта оцу меттехь вай дуьххьара заложить ма-ярра, и гӀазкхийн маттахь эр ду-кх вай, и фундамент юй, оцу меттехь и бух вай ма-боттара, вай къомо хьалха а даьлла. Цу меттехь вай и арабаьккхина болу новкъахь, вай тахана оцу новкъахь летташ вай нах хилар, и вай арабаьккхина болу некъ хӀара оха дуьнен чуьра мел йолу маьрша пачхьалкхаш юй, царна дезарг дезаш вайн хиларна, вай цхьа кифирш бу бохуш, цхьа нах байий, я цхьа коьртош дагӀий, я цхьанна меттигаш дӀалийций, я нах клеткаш чу а боьхкуш, хи бух техьа бай посульный ду хӀара бохуш, я бага бай дац, я тешна бехкаш бай, я ид бай наха. И Ӏалашо вай ца хилар вай къоман, цхьа и шариатский хӀуманаш вай, вообще вай тема ца хилар. И дӀа а гойтуш, хӀинца тахана и шариат оправдывать дан ца хуучу дац цхьаболу нах, хӀунда аьлча и шариат, иза тайп-тайпана ду оха дуьнен чохь делахь, и уггар ду бохуш стаг вахьа а диллина, шен бух а болуш долу шариаташ дуй, цигахьа оцу тӀехь ду и ша долу и хӀуманаш дуй, и нах ид бар ду, и лайш хилар ду, и хӀун дина зударий хьакхийла, лай зударий хилар, хӀун олу царех, наложницаш хилар, ва шичой бахка бар, хӀун динарг сийна цӀе кегий бераш дахка дар, и ша дерг оцу шаркъаш тӀехь долуш ду иза хӀинца. Оцу имам ШафиӀ хуьлу иза, ва Малик, Хьанбал хуьлу иза, религиозный тема ма ю хӀара, делахь билгал ца яьккхича ца долу хӀара. Цигахь йиш яла а мегаш ду баха, оцу шаркъашкахь дац, цигахь йоӀ яла а мегаш ду, хӀун динарг иза иштта цхьа зуда ялийна доцуш, иштта цхьа доьзалехь боцуш, цхьана иштта, муха эр ду хьуна, цхьана араволу волавелла лелаш, иштта цхьа дуьнен тӀе бевлла, вай маттахь цхьа воталбина олу царех, ма-дарра дийцича дац. Иштта нисбелла хилча, и шен йиша иштта дуьнен чу елла елахь, шен дас цхьана шабашки а вахана иштта, я шен вешех иштта цхьа йоӀ хьаелла елахь, я шен, короче, внучка хуьлу иза гӀаьскхи маттахь аьлча, уьш бахка бан йиш ю бохуш, иштта лаьтташ ду иза, оцу бух тӀехь вахьа а диллина. Уьш бахко а йиш ю, и санна долу хӀуманаш ма гуш латтош ду оцу шаркъаш ду бохуш долу, и уггар бу бохуш болу, оцу имамаш, оцу бухаш тӀехь и лаьтташ ду, и долу дуьнен ха иза. Вайца, вай ца Ӏамадарах и хӀуманаш наха деша а доьшу, Ӏама а до, цунна тӀаьхьа а кхуьу, киншкаш йоьшу наха хьаоьцу, вай ца ешарах. Вайна цунах бала ца кхачарах, вай Ӏехош болу хӀара агенташ буй, молланаш бу бохуш болу. Цаьрга Ӏеха а дойтуш, вай леларах, нах иштта, оха дуьнен чуьра нах Ӏеха ца бойту шаьш. ТӀаккха вай оцу тӀехь ца хилар и дӀагойтуш, дӀагойтур долуш вай. ХӀан-хӀа, и дац, вай ара, нохчаш арабаьккхина некъ а и боьха некъаш дац, и тхан я Ӏадат, я Ӏедалца абсолютно догӀуш дац. Даже хӀокху европейцашна мегаш долу хӀуманаш ца мег, лай амалца долу хӀуманаш мегаш дац тхуна. Тхуна маьрша, хӀинца шуна ма-деззара, массарна а тхаьш доьзале деша меттиг еза тхуна, тхаьш бехаш долу, тхо дехаш долу меттиг цигахь хаза, шайга тойина, кечйина, цӀена, кханенна хьо тахана дӀависча, кханенна хьо хьалагӀаьттича, ахь вайиллина йолу хӀума, ахь дина долу цӀено цхьаъ чу а веана, тхан хӀун а дина, Аймани фонд юй, тхан Путини фонд юй, тхан хӀун а дина, Володьки фонд ю аьлла, цхьаммо ван а веана, хьан цӀено а дӀахьур доцуш, я хьоьгара хьуна тӀехь дечиг дага ма деанехь, хьо выселять вийр воцуш, хьо геноцидить вийр воцуш, цхьа иштта и маршо езара тхуна хӀокху дуьненна массарна а санна аьлла, и хӀума дӀакхайкхо вайна юкъахь нах боцу дела, и вай 90-й годашкахь вай дӀа ма доладара иза дац, цу тӀехь лаьтташ вайн и хӀума дийца а дуьйцуш, иштта дӀа а кхайкхош кху дуьненна дац, и багол ара а доккхуш, и иштта и ойла хилар дӀа а гойтуш вайна юкъахь нах ца хилар, уьш боцу дела, иштта и парти хьа новкъа а яьккхина, и билгал а яьккхина, и кхолла а кхоьллина, иштта доцца дийцича, иштта дӀа а хӀоттийна, дӀадолийна хӀума ду хӀара. ДӀо цхьаннигара динаш хьадаха лууш, я цхьаннигара церан кхетамаш, я церан дегнаш чуьра Дела дӀаваккха гӀерташ лелаш парти а яц, я лелаш дӀайолийна йолу инициатива а яц хӀара гӀазкхийн маттахь аьлча. Делахь кхузахь хӀун ду? Вай, ваьш нохчийн къоман хӀума хьо дӀакхайкхадан волавелча, хӀан-хӀа, иза мегаш дац, хьо националист ву, хьуна АллахӀо магош дац иза, тхан хӀун а дина, шайх Халид Фулейдж цхьа коч йоьхна, цхьа зуда ю ца хаьа иза, я хӀун ю ца хаьа, оцо ца мега баха. Цхьа хӀун а дина, шайх Малико хӀун а динарг йиш магош ю баха, цхьа хӀун а динчо хӀара магош ду баха, хӀокху кхузахьа Абу Бакарс цхьа хӀун а динарг халифат хила еза баха, Къудузо цхьа хӀун а динарг къурайшит хила веза баха коьртахь, хӀун а динарг паччахьалкхе байӀат хила деза баха. ХӀара вай гӀуллакх дӀадахьа ца дуьту оха наха. То есть оцу тӀехьа лаьтташ хӀара гӀазкхи пал бу. Оцу гӀазкхаша дуьххьара тӀом болуш хенахь сепаратизм юй, цхьа хӀун а бандиты, цхьа хӀун а дина, мин а дина бохуш, и цӀераш вайна тӀе а кхуьллуш, цу тӀехь гӀуллакх ца хилар церан. Дика дӀа ца доьдар церан гӀуллакх. ХӀунда аьлча бандит хуьлуш хуьлу миччанхьа, сепаратист хуьлуш хуьлу. Амма маршо езаш болу нах, цунах кхетар долу дуьне. Да, цигахь и гӀуллакх ма ца хиллехь шай, меллаша и шай, и доттагӀий буй, Ӏарбой, оцу Ӏарбо махкара цаьрца меллаша кеча а дина, и политический ислам дӀа а долийна, и хьан чу туьйхи вайна дӀа а даьхьна. И хьан чу тоьхча, хӀара вайна юкъахь лелаш болу, и церан агенташий, церан галбаьхна лелош болу нахий, цара хӀинца массо а кху дуьненна и гӀазкхаша вайх лаьцна и цӀе дӀа ма яххийтар дац, хӀорш нах идуш бу, кхеран шариӀатехь нах идбан а мега, кхеран шариӀатехь наложницаш лаца а мега, дӀо хьалуьйцуш болу зударий буй. Кхеран хӀун а дина шариӀатехь халифаташ дӀахӀитта еза, кафирш байа беза, керста нах байа беза, цхьа хӀун а динарг кафиршца мостагӀалла хила беза а баха, цхьа хӀун а динарг баха аьлла. Оха долу дуьненна и дӀадуьйцуш лелла и гӀазкхи буй, церан и ФСБ, церан и Делан неӀалт хуьйлург и Путин. Иштта уьш лелаш а болуша, хӀокху вайна юкъера агенташий багол юха дӀаолуьйтуш ду цара, хӀокху аренца хьабаьхкина болу нохчий буй 300 тысяч, кхузахьа оцу гӀазкхаша вайх лаьцна мел дийцинарг, цу тӀе печать тухуш эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь. Цара мел дийцинарг бакъ ма ду аьлла, тӀе а тодеш, лелаш бу хӀокху кхузахь дӀабуьйлабелла нах дуй, тхуна хӀун а дина шариатский государство еза, тхо Коран и сунна дӀахӀиттуш ду, тхо цхьа хӀун а дина деш ду, тхуна тхайн шайханаш мага ма дара, такия а еш ду. ХӀокху кхузахь кефиршиг демократи еза олу оха, тӀаккха цхьана группаш ю, цига а дӀа а боьлхий, нохчашка бусулба наха хӀун а динарг бу бохуш болу нахана юкъе а боьлхий, хӀун а дина. Тхуна шаркънаш деза, тхуна хӀун а динарг деза бохуша. Иштта хӀуманаш дуьйцуш лелаш нах бу вайн. И хӀинца и нах, и ша йолу, и вайн запустить дина йолу, и гӀазкхи, и кӀур буй тахана, и ша волу и нохчи уже Ӏовдал а ваьлла, оцу гӀазкхашел чӀогӀа и шай долуш санна, и цара вайна юкъе баьхна болу и кхетамаш цхьа шай болуш санна, цхьа шайгара иштта хьоха а, лата а кийча болуш, хьо хьуна а мостагӀалла кхайкхош, цхьа хӀун а дина шу АллахӀан дуьхьал девлла ду, шу хӀун а динарг Делан мостагӀий, шу кортош даха деза, шу хӀун а дина. ХӀан-хӀа, шариатский бен хила йиш ма яц хӀара паччахьалкхе, цхьа хӀун а дина ма дац хӀара. Оцу гӀазкхаша и дӀаболийна болу некъ буй, цара и дӀа ма болабара, цара и оха дуьненна ма дийццара, и тӀечӀагӀдеш лелаш нах бу вайна юкъахь. Ткъа оцу наха ахь хаза дийцарах, дӀадолу, кхета оцу тӀера, вахьдис, ма леладе и хӀуманаш, цхьа шариатский, я паччахьалкхаш, я хӀокху цхьана эзар, ах эзар шарахь, я хила меттиг, я оцу религиозный хӀуманна тӀехь, я хила паччахьалкх меттиг бац кху дуьнен чохь, я тахана хӀокху ткъе цхьаъ лоху бӀешар чохь, я дӀахӀуьттина вайна цхьанна гина а дац и санна долу хӀума. ХӀара нохчийн къам ма хьийзаде, хӀара долу дуьненна дезаш дерг хӀокхарна а хилийта, хӀокхарна а нисдайта. ХӀо хӀара долу дуьне, хӀо хӀара маьрша йолу паччахьалкхаш юй, хӀорш кхета, ахь дӀа аьлча, тхуна а шуна санна маршо езар аьлча. Кхуза хьавеана 300 тысяч нохчий тӀелаьцна цара. Тхо маьрша даха ца дуьту тхайн махкахь, тхуна гӀо дайша аьлча, хӀара маьрша къаьмнаш хӀорш кхета, цара хьо юха тӀе лоцу, хьуна гӀо до. Тхуна маьрша паччахьалкхе еза ахь аьлча, цу тӀехь гӀо накъосталла лоцу кхара, дӀо Украинин лоцуш ду кхара, кхечарна лоцуш ду кхара. Амма вайга и ца олуьйту хӀокхара. ХӀара и ФСБ, хӀокху гӀазкхаший, церан доттагӀий, оцу Ӏарбо махкара Бен Салман гӀарий, и ша йолу и церан религиозный шушара эр ду-кх вай. Цара и кхетамаш вайна хьа а боуьйтуш, цара вайна ма гуш дац иза, хӀокху долу дуьне и дӀаалийта. ТӀаккха хӀокху вайна юкъера хӀокху наха иза дӀа ца олуьйту хӀокху дуьненниг. ДӀааьлларг а хӀун а дина хӀорш, зиндикаш буй, дин чуьра араваьллай, бусулба паччахьалкхе ца е, ва, муха хир ву иштта шариӀатан дуьхьал, субхьаналлахӀ, бохуш. Иштта хӀуманаш дуьйцуш, хьоьга цхьа хӀума хӀокху дуьнен чохь вайн нохчийн къоман гӀуллакх, вайн 300 тысяч йина волу сага, я церан чӀир эцийта лууш бац, уьш чӀир бохург хӀун ду царна тӀехь йина йолу, уьш байарш, вай къомо мел Ӏийшинарг, вай цара хӀаллак мел динарг, цунах жоьпе а ца узийта, я и гӀазкхий, я цхьа хӀара дуьне кхетар болчу агӀо ю, и ца лелойту, тхуна маршо еза, хӀай нах, шуна санна аьлча, вайн пайда эца меттиг ю, хӀокхарна дукха дика хаьа шуна, хӀокху Европехь а баьхкина, кхузахь хьийзаш болу 300 тысяч хӀара мажош йина, ну, 300 вац кхузахь, делахь хӀокхарна юкъахь бу кхуьш, мажош йинарш бу, ша йолу кхузахь шайн леченеш еш, шайн гражданствош хьаоьцуш, шайн ахчанаш дохуш, шайн кхузахь доьзалш дӀанисбеш, иштта лела, царна дика дойзу хӀокху маьрша дуьнено гӀо дой хаьа кхарна. Амма хьо вайн нохчийн мохк бийца волавелча, цуьнан маршо йийца волавелча, цунна кхане, цунна тӀехь мел дина долу таӀзар, жоьпе озийта олу ахь и багара доккхуш хилча, ахь и гӀуллакх ахь кху дуьнен чохь лело аьлча, хӀан-хӀа, хьо де Аллахьах яьлла Делах хӀума ю хьо бохуш. Ахь хӀун иштта хила ца мега, хьо палестинчийн, царех къинхета дезаш ву, хьо исламский государство а дӀахӀотта езаш ву, хьо иштта вацахь, хьо кафир ву. ТӀаккха хаза дӀадийцича, кхеташ яц, и ша йолу и Ӏовдал бехаш болу и нах а ца кхета, я ца уьш, я Ӏовдал боьхуш лаьтташ берш ца кхета. Цундела вай я иштта ма-дарра церан и дӀадийца дезаш нисло вай. ТӀаккха хьо и дӀадийца дезаш ма-дарра церан и, муха эр ду хьуна, цхьа несостоятельность юй церан идеологиш, и хӀума дӀадийца волавелча, кхара и юкъера контекст хьаоьхуш, догӀу цхьа простой миска нах буй, бусулба нах, и шайн эцу ламаз-марха а лелош, вай нохчий хьалха дуьйна дан хьа ма бахкара. Цу нахана, шаьш уьш бойур бу бохуш болу нах буй, кхана лам шариӀат шаьш дӀахӀотта, уьш бойур бу баха цара, амма тахана ша Ӏеха а беш царна и вай дуьйцург цхьа юкъера хьаийзуш гой шуна, хӀорш бусулба динан дуьхьал бу, хӀорш бусулба нахана дуьхьал бу шуна, хӀорш цхьа хӀун а динарг бусулба динаца тӀом беш бу шуна бохуша. Иштта цунах тема а йой, и шадолу адам иштта цхьа галдоккху юха а дац, юха а, хӀорш бусулба динан, бусулба нахана дуьхьал бу, цхьа хӀун а динарг бац кхузахь, цхьа бусулба нахана цхьанне дуьхьал вац кхузахь. И Ӏовдал, и боьха кхетам буй вайн юкъера, иза ахь билгал а баьккхина, и церан и харцо гуча а яьккхина, и ахь доха ца дича, иштта цхьа бехк ма билла, кхин кхечу агӀо хӀорш цхьа хаза дӀадийцича кхеташ бац, я вайн нах ца кхета оцу хӀуманах дац, тӀаккха цундела и хӀумаш дийца дезаш нисло тхан. ХӀокху хӀара демократи, хӀара гӀуллакх дӀакхехьа арадехьа бевлла болу нах буй, церан дийца дезаш иштта нисло иза. И кхетамаш, и шадерг, и церан харцо, и билгал а йоккхуш, и церан и Ӏарбой, оцу Ӏарбо махкашкара, уьш мел нах йоций дӀагайта дезаш хуьлу. ХӀорш шаьш и дуьйцуш лелаш берш буй, и шариӀаташ, иза Коран, суннаш, уьш шаьш дуьйцучунна тӀехь 5 процента цу тӀехь ца хилар, иза а дӀагайта дезаш хуьлу. ХӀара кафирш болчхьа а баьхкина, кхузахь Ӏийш йолуш бац хӀорш. Кхин гена ваха а ца оьшу, уггар хьалха. Иштта цундела хӀара хӀумаш иштта билгал а дохуш, хӀара дийца а дезаш нисло, тӀаккха и хӀума Дала мукъалахь кхидӀа дӀакхехьа дагахь ду. ХӀара ша йолу хӀара Ӏовдалалла юй вай къоман, вай хьан чу тухуш, догӀу бусалба дин тӀехьа дӀа а левчӀина. Цундела иштта, да, цхьаволчунна иштта, гӀаскхаша олу, лес рубят, щепки летят. ДогӀу бехк боцчу нахана а кхета иза, и бехк боцчу нахана, цхьа миска нахана, шен оцу миска дийнахь ламаз-марха а деш волу сагиг кхузахь вообще цхьанна дас цхьа а хӀума а ца баха. Шен оцу вирд лелош, цуьнга а ца баха, шен оцу, хӀун яра са иза, обычно вай наха лелийна йолу обрядаш ю, догӀу нахана бале а ца йоьхуш. Шен хаза эцу сакъа хӀума лаха, кхидерг цигахь цхьаммо, цхьанна дас цхьа а хӀума ца баха. Кхузахь новкъа дерг хӀун ду, хӀокхеран Ӏовдал кхетамаш буй, кхара бахьа а баьхьна, коьрте балур буй оха, цхьа а вай паччахьалкх хила ца еза, хӀунда аьлча халифат, исламский государство а хила еза, Къуръан, суннат дӀахӀотта деза, вай паччахьалкх Къуръан, суннатца хила еза бохуш. Цхьа жизни хила доцуш долу хӀума дуй, я пайхамар волу заманахь хила доцуш долу хӀуманаш, я цул тӀаьхьа оцу Ӏарбоши, царна юкъахь мел хилла болу и вовшах церан и летарш, и церан и вовшах йолу и Санта-Барбара эр ду-кх вай, церан оцу масийтта бӀешарахь церан и хьайогӀуш йолу. Оцу гӀурт юкъахь цхьа я пачхьалкхах тера, я цхьа пачхьалкх ю аьлла, цхьа церан я хӀокху дуьненна, я беана болуш, я цхьа вообще ноль ду цигахь полностью. Цундела вай я цхьа цара лелош дерг вай, я цара лелош дерг лелича-м цхьана метте кхача а там бара вай, цара дуьйцуш дерг дуй вайна, цхьа хӀунда аьлла хӀара а мегаш дац. Вайна я байракх хила ца мег, я къам хила ца мег вай, я вай къомах баккхий беба йиш яц вай. Хьайн къомах воккхавеш хьо хилча, хӀунда аьлла хьайн ден, хӀунда аьлла, мина аьлла бохуш, боьха бага а лееш, цхьа хьадийш а даьккхуш. Полностью хӀара нохчий вахьа а таӀийна, нохчий гӀуллакх дуй, цхьа нохчий национальный самосознание хьекха дӀа а яьккхина, юкъера вай Ӏовдал даьлла, иштта лелош ду. Цундела хӀара деха дийца ас ала гӀертарг хӀун ду, иштта хӀара демократик, хӀара парти, хӀара иштта вай нохчий интерес юй, и нохчий интерес, дин кхетамаш ца буьйцу вай, дин кхетамаш безачун эцу шена лаахь маьждигаш чохь, хӀокхуза пакистанчийн юкъе вахана, узбекашна юкъе дӀавахана, цхьана Палестине вахана, цигахь бийца йиш йолуш бу шен колодец йохуш. ХӀара нохчий гӀуллакх дуй, нохчий национальный интерес, вайна тӀехь мел даьккхина долу гӀазкхаша дечка, цунах жоп уьш оза, вайгара цара хьабаьккхина мохк юхаберзо, вайна тӀехь цара лелош долу таӀзар сацадайта, иштта арабаьккхина, иштта араяьккхина политический движение ю хӀара, хӀара окху меттехь оха хӀара латтор йолуш ю, Дала мукъ лахь, тхан чохь синош мел ду, шена луучо хӀокху гӀуллакхана меллаша хьан тӀе а веана, накъост а хир ву, оьшучигахь шайга далучу агӀо дац, тхо а кхузахь, тхайга далучу агӀо оха а хӀара дӀакхоьхьур ду, кхузахь я тхо цхьа даккхий хьекъалш ду, я оха дуьйцург цхьа последнее слово долуш, я цхьа а хӀума а дац. ХӀара иштта дӀадовзийча дина къамел ду-кх хӀара, вай лелош долу хӀума дуй, Дала мукъ лахь, оцу демократи вай нохчашца даиман и хила, я ю, Дала мукъ лахь, хир йолуш ю демократи бохург, и къоман харж бохург ду, къоман лаам бохург ду иза. Вай матте и даьккхича, и къоман лаамца бен хила йиш йолуш яц, я цхьа, я пачхьалкх йиш хила йиш йолуш яц, я къам а хила йиш йолуш дац, дӀо цхьа цӀий а хӀоьттина, цхьа паччахь вуй, хӀун аьллинарг вуй, гӀазкхи царь вуй, Ӏарбой цхьа къурайш цӀийнах цхьа халиф вуй бохуша, оцу хӀуманах цкъа я пачхьалкх, я къам, я маршо, я цхьа хӀума дуьнен чохь я хилла а яц, я хир йолуш меттиг бац, я нохчийн къоман тӀехь тем более санна долу хӀума цкъа чекхдер долуш дац, Дала мукъ лахь. Иштта хӀума ду, къинтӀера долу ас иштта. Дукха хан яй и, дистхила шу. Дела реза хуьлда, ситух дера аьлча. Дела дуьхьал кхуза лоьхуш, шу карина кху чу ваьлла, аша дӀакхоьхьуш болу болх го, цхьацца юкъера дӀа а бевлла, кхиберш тӀе а кхетта, но ахь даггара лелош бу гуш бу цхьаъ а хьо кхунах, хьол муха ала цхьа ваха цхьа данач гулош и лелош дац. Просто хьан корта тӀе хьаьжча гуг ду сагана хаьхь, хенан хьалха къежа а, кхетий хьо, хьан дог лаш гуш ду. Цундела Дала дукха вахойла кхо, Дала эша ма бойла кхо санна берш. И пачхьалкх яц, и бусалба хила бехк ма билла, и пачхьалкх бусалба хила езий, цуьнан структураш цхьа Къуръаница, суннатаца йогӀуш хила езий бохуш берш, суна хьагарехь таханлерчу дийнахь хьахуллуш долу сурт муха ду, и цхьана дийнахь вай пачхьалкх дӀа а кхайкхина, независимость дӀа а кхайкхина, конституци дӀа а харжа а хаьржина, утвердить йина момент вайн дуьхьал болу хиларш буй до, и хӀокху цунах Хаджиеви, кхидӀа берш, кхидӀа берш, гӀазкхиш, герш дер, танкаш ел, кхин еггел вайн хьан чу бахкийтинарш бари, и Ӏедал духадан, и система, государственный строй юхе хиларш буй шайца, и чекх ца даьлча, и нохчиш ара болу, иш юхатоьхча, уьш шайн демаре дӀабахийтчи, нохчиш цхьа, муха эр ду, нохчи цхьа а хила, оцу шен цхьа а царна, оцу гӀазкхи Ӏедална дуьхьал буй хиъча, шайн кхин догӀма ца хилча, цара и оппозиционный, античеченский государственникаш перекрасить бина. Суна иштта го иза. Они их перекрасили вот в эту экстремально религиозно-экстремистскую направленность. перекрасили их. Уьш бу цара, уьш, ну, соьга хаьттича, цара и шайн пачхьалкх хӀоттуьйтур йоций хаьа царна, шайн дуьне юкъахь чекхдер доций хаьа царна, и просто и дӀакхайкхош, хӀинца Путин Чечня веанча, Чечня боху, Нохчийн мохк веанчу хенахь, цара цхьа мохь бетташ хезарх, иза цхьа букъ тӀехьаш хуьлу. Мы хотим шариат, мы хотим шариат, цхьа, ну, явно было видно, что на камеру, на публику это делалось, чтобы там, якобы там, короче говоря, цхьа активист бу шариатский, Нохчийчоь гайтина хьаьжча. Это всё показуха, это всё там, цхьа муха ду, иза цхьа голограмма ю хӀоттош дац дуьнен гергахь. Дуьнен гергахь дӀагойтуш голограмма ю. Окху Европехь лелаш берш цхьанна агӀор нохчийн къомаца бала болуш, я нохчийн къомаца, нохчийн пачхьалкхаца бала болуш лелаш бац. Уьш проплаченный хӀоттош голограмма ю, якобы нохчийн цхьа халифат хӀотто гӀерташ бу аьлла гайтина гӀерташ. Цундела уьш боцуш кхин бистхуьлуш, кхин хӀинца вай цхьа ши, тӀаьхьа ши-кхаа шарахь доцу, вай доцуш, кхин олуш цхьа а вац, цхьа гучуваьлла хотя бы цхьа видный политик хилларг, я верг воцург, цхьа ши-кхо дош олуш цхьа а вац, эцу Хусайн Исхановс олура насчёт этого, цхьа ши-кхо дош кхин олуш цхьа а вац, нагахь Мусас вистхуьлий хӀума дора, цхьа политикаш хила шаьш бохуш берш, Идигов, кхин верг, кхин верг, кхин верг, кхин верг, из гӀазкхий, экстремистский, радикал дӀакхоьхьуш бу кхин нах. Бехк ма биллалаш, баркалла ду. Стой, галдаьлла, кху ду хаьий хьуна, тахана вай буьйцуш болу нах бац, хьалакхуьуш йолу молодёжина вообще ца хаьа цара хӀун леладо, кхетий? ТӀаьхьа дай-наной хилча беран, они так не задумываются, а хӀума застать дина, а перенести дина, арадевлла долу яра болх хӀунца, я ахьа а ца болийнера, ас ца болийна, хотя яра, я ховш хилча, ца дина-кх аса, но тахана оха ИбрахӀим суна уже цхьа шо уже сов хан ю, со первый кху тӀе кхаьчча, кхул хьалха оцеран, Абузади, Тумсой, цу чоло лела ма лелла со, царна а переживать деш. Ас ма-дарра дийца. Но тахана иштта хӀора ден дийца дезаш ду-кх, кӀорда ма дан хӀума дуй, хьуна метта хьо дийца волуш, Ӏалелой, со хӀун ву-кх, со кхуза микрофон ю, я хӀун ду со? Шен семья, шен болх болуш лелаш саг ма ву иза. СадоӀа а хан еза цунна, кхуза только интернет чу а хайна Ӏаш ма вац и. ТӀаккха терпение хила доккха хӀума ду. Я б, например, дӀаяхха, я кху, цхьа результат хир яц аьлла, бросил бы. Иштта цхьацца берш дӀабевлла, хьаболуш ду. Но ИбрахӀимна, валлахӀи, вай къоман сий йохучух уже ас бахун Далла бахун. Дела, Абак, реза хуьйла, иштта, муха эр ду, тешал дерна Дела, иштта персонаш юьйцу ситуация, юкъа, хӀинца хӀара гӀуллакх дӀадолийна дукха накъостий бу вай. Цхьаберш, со санна берш, цхьа иштта берш гуш бу вайн, дац, муьлш бу хууш. Цхьа гуш боцуш дукха нах бу, цкъа ма бах, хӀокху тӀера дӀабаьхнаш бу. КӀел когаш а туьйсуш, цхьацца нуьцкъала тӀетеӀош, юха и цхьа массо а агӀо иштта кӀел когаш туьйсуш, иштта дӀабаьхна нах а бу кху юкъера. Кел юха тӀебаьхкина нах а бу хӀокху гӀуллакхана, да. ХӀинца и дин болу ас цхьа кхам эр ду кхунах, я йолу комментарий юй, хӀинца вай хӀара паште кхай ой лело, хӀинца хӀара кхара лелош долу хӀуманаш дуй. Ткъа шаьш шариӀат дӀахӀоттош ду бохуш, демократаш ду бохуш, иштта дехьа-сехьа кхийсаш и лицемерие ю кхара лелош йолу, иза вайн пайда яц шуна иза. Я дуьнен хьалха цкъа нохчаша лелийна хӀума а дац иза. Оха кхузахь цхьаъ дуьйцуш, дӀо шайн кхерам ма хилла, кхин дуьйцуш, вайца дохуш, я гӀиллакх дац, я гӀуллакх дац иза, я вай цкъа хилла Ӏедал дац иза. Иза оцу вай юьйцучу идеологеш юй, цаьрца хьадеана хӀума ду иза. Цигахь гуш ду иштта оццул лела, оха кхузахь цхьаъ дуьйцуш, вукхунах кхидерг дуьйцуш, хитрить деш ду-кх вай цунах. Иза хитрить дар, цхьана боьчу, цхьана тӀам тӀехь, цхьа мостагӀа эша вара, я омра хьаэца хьо ма вара, иштта дуьхьал хьан кӀезго болуш, Хьайла дукха ницкъ болчунна хьо тӀе вахча, иштта оцу меттехь хьо тухур ца хилча, цигахь меллаша дехьа-сехьа кхоссалуш, цхьа иштта хӀума цигахь хетар ву и хӀума лелача. Оха долу дуьненна хьалха нохчийн цӀа дуьйцуш дерг цхьаъ долуш, лело кхин долуш, цхьа иштта хилла дац иза цкъа а цӀа вай. Я вай бакъдерг дийцича, даже оцу тӀам тӀехь, хӀинца ас ялийна примераш ю, даже тӀам тӀехь магийна дац вай. Я мостагӀчуьнца чӀир йоькъуш хенахь, даже магийна хилла дац вай хӀуманаш, цхьа хитрить дар дуй. Мелла по-честному хила ду шадерг лелош дерг. Делахь хӀокху кхузахь дуьйцург хӀун ду хӀара? Со чекхволу. ХӀара просто чохь дуьйцург дуй, йина йолу комментарий, хӀинца хӀара хӀума цхьа вайн кӀел когаш ши, цхьа кегий нах дуьхьал боьхуш, хӀун а дина, йохуш, цхьа хӀун а дина, атеист юй, Аллахьах бевлла буй, цхьа язычникаш буй, цхьа хӀун а дина буй. Аха, кхуза цхьа акхар дуьйцуш долу хӀума абсолютно бакъ дац. Хьо юкъа там нормально, цхьа умеренно, цхьа бусалба де кхеташ болу нах а бу, цхьа бусалба дех тешаш болу нах а бу. Юкъа нормально, просто Делах тешаш а нислуш, шена лаахь Делах ца тешаш верг а мегаш ву вайна. Цхьа а новкъа вац иза, но хийла кхечу къомах болу нахаца юкъаметтиг лело, ахь цхьа, хӀун яра сан иза, хьо тешаш волу Делах ца тешаш, иза валахь, делахь цуьнца тера а луш, цуьнца цхьаьна болх а беш, юкъаметтиг лелош. То есть и санна долу хӀума нисло кхузахь. Но хӀорш цхьа динца тӀом беш буй, цхьа Аллахьна хӀун а динарг дуьхьал бевлла буй боху. Цхьа иштта и целаш яц кхузахь преследовать деш, именно партица долу хӀума. Амма вай ма-аллара, доцу кхечу площадкаш тӀехь кхеран несостоятельность ю, и дӀагайтеш нисло, кхеран лицемерие ю, кхеран шалхонаш, кхалхонаш, хӀокху кхузахь цхьаъ дуьйцуш, догӀахь кхидерг дуьйцуш, абсолютно шаьш дуьйцучунна соответствовать ца хилар, хӀокхеран ша долу дин набор таких каких-то связка, вот такой набор каких-то правил, которые именно как бы нацелены, направлены на разрушение чеченского национального интереса и чеченского государства. Оцу юкъера эр долуш хӀума хен бен дӀа а дац, иза аят делахь, я хьадис делахь, я иза хӀун делахь, цхьана шайхо иза аьлла делахь. И тергал деш, я цуьнан ойла болуш, я и леладан цхьа, я желание йолуш, я интерес йолуш нах а бац, догӀу шайна хьан чу йиллина цхьа набор каких-то вот этих вот, цхьа правил яц. Уьш оцу шайн мирок хӀинца чохь Ӏаш лелаш нах бу, цундела уьш муха лелаш бу, дӀагайта дезаш а нисло. ТӀаккха цунна догӀу баьнкахь Ӏаш чан новкъа хуьлу иза, цара ша карзах вуьйху, хӀун а дина, хӀорш Аллахьан мостагӀий бу шуна, хӀорш хӀун а дина бу шуна, хӀорш байа безий, цхьа хӀун а дина дан дезий бохуш. Шай и, короче, и пескарики хӀуманаш юьйцу хӀокхара ду. Юха шайн бала хир болу кхана лам кхуза, цундела дӀадуьйцуш ма ду кхузахь, ша вега тӀокан тӀера лаьцна кхузара дӀа а тера ву, дӀа цӀа а туьйсур ву, хӀара дуьне хийцалуш ду, хӀара иштта ма гур дац, хӀара кхин ловзарш дуй. Иштта хӀума ду, хӀара просто юха беш, кхам хӀун бара, до, цхьа, хӀун аьлла, хӀинца хьан ара довлий, къаьхьа вай цхьа призыв, хӀан-хӀа, вай хӀара бух кечбина, цхьанна вай сиха дац вай къам. ХӀара бух вай кеча а бина, хӀара фундамент вай вайна, хӀума дац, жим-жим, хьал кегий хьан тӀе озалур бу вайн, баккхий берш хьан тӀе озалур бу вайн. Вай хӀара чеченский политический, как бы, гӀуллакх дац, иза жим-жим цхьанна вай сиха дац, вай хӀара нохчийн къам мел ду, даиман иштта шен интерес ю, уьш защищать деш, шен къоман интерес защищать деш, шен къоман политика лелош, шен къоман гӀуллакх а лелош, иштта лела дезар ду вай. И цхьа резко ара а ихна тӀера, тилнаш кера а йина, къаьхьа де дийр ду ас аьлла царна, сайн тошин, ахуьйтича иштта тӀехь чекхдолуш дац хӀара. ХӀара вай массо а нохчийн къоман гӀуллакх ду, цундела жим-жим. Цхьа кхузахь хьо йолуш хӀума дац. Меллаша хьовса, хьовса, хьан хӀун леладо а хьажа. Тешаме, короче, гӀуллакх ду дац а хьажа. Амма вай просто дӀадуьйцург ду, еш комментарий ю, вай кхуза лелош дерг, хӀокхара вайна дуьйцург, вай лело, цхьана абсолютно цхьана дош ца хилар, юха вай арабаьккхина некъ а иштта билгалбаккха бийза-кх иза, цундела иштта хьахина дара иза, къинтӀера вала, абаккха дистхилар. ИбрахӀим, вайн иштта цхьа, тоже не молодёжь, иштта сайн хенара саг иштта, тӀоккхуш чохь тхо цхьанна Ӏедалан луьйш дац, бусулба дин луьйш дац, вай тахана хийра даларе, хӀуманаш долуш канал йогӀун, волахь аьлла, иштта чу а веана, два дня послушал, ушёл, ас бах хӀунда дӀавахана. Ва ас цига чу дуьйцу, и тоже ма ду, конституци ю. Кхин хӀу ловзарш дийцар, хӀу сатийсахь. Представь, хӀунца оццул воккха сага кхеча хиржа, молодёжь хала ма дуй, и одно и то же царна дийца дезаш, хӀунца, не, ас селхана дийцинера, тахана хӀунда дуьйцуш ду ахь аьлчи, каждый день келлиг чу вогӀу. Цунна повторять дан хьан терпение хиларна бац, Далла дӀа бахьа. Оццул собар долуш хила, ну, например, суна дӀаяьккхина кхунах хуьлуш результат яц аьлла, дӀагӀо гора со. Ахь латтош, къарцалаш, ахь хьаэцна болу некъ буй ас, цундела боху вай, кхузахь иштта чу сецча, шен результат ца хила йиш яц шуна, но сразу за один ши ком хуьлуш яц шуна аса. Цундела собар хила, Дела вовшах поддержка е, шайн вевзашка чу кхайкха, вай цхьанна луьйш ма дац, дин луьйш дац, вайгара дӀабаьхкинарг даймохк бу, мы на чужбине, вай цӀахь Ӏеш болу хьол массо а маьӀне дӀасакхийсина. ТӀе ду бу вай бала, вай цамгар цӀахь дац, кхузахь я наха хьошалгӀа даьхкина ду вай, кхузахь дӀайоьдуш хан, дӀа хан сиха дӀайоьду, бераш уже кхечу менталитете нисло, хотим мы это, не хотим. Вай цӀахь Ӏаш хилча, я хӀуманаш хига дера. Лаьара суна, собар хилчахьана, дӀаяьккхина кӀордина суна, чу кхин дуьйцуш хӀума дац, нову аьлла, дӀа а ма гӀо. Вай иштта дӀалело, бахьанаш лело деза шуна. Юха бала, Дела реза хуьлда, ИбрахӀим. Вай хӀара меттигаш хӀунда кечйина хьуна? Вай хӀара меттигаш, масера, вай хӀара меттигаш хӀунда кечйина хьуна аьлча, вовшах дагадовла. Вай цхьа къам дуй вай, цхьа мотт лебеш. Чучу гергарлонаш долуш. Хенан лам и чучу гергарлонаш таса а деш, цхьана махкахь тӀаьхье яла а еш, вай дала а делла кхузахь дӀадовлахь а, да? Цхьа царна цхьа кхана вуьсур йолуш, царна цхьа мотт вуьсур йолуш, царна цхьа хӀума дуьсур долуш. Юха вайна тӀехь мел лелинарг. Просто так ма дац хӀинца, представь, 300 тысяч адам дийна вай оцу шина тӀам тӀехь. Мила ву цунах жоп делла, мила ву вай жопе озийна, хӀара иштта просто так дуьсуш ду иза, ду хӀинца масала. Ма ту вай чуьра. Бан ду вай чуьра масала, да, тӀе ма кхачадойла. Чуьра саг вийна, ваьккхина цхьа хӀума хилча, дита ма ца дуьту вай, и хӀума ши поколение, кхо поколение, хӀун аьлла поколение хийцаелча, да? ДогӀу цхьа харцонаш иштта дина долу дуьтуш ма дац иза цкъа. А кхуза 300 тысяч адам охьа а диллина, как будто бы цхьа иштта Аллахь ву и дича санна дац, Путин Аллахь волуш санна дуй? Ельцин, Путин Аллахь ву, ма гуш ду, вовшах, короче, хӀумаш Ӏуьттар ю вай кхузахь, дац? Иштта хила дезаш дац иза. Оцу хӀуманна уьш жоьпе оза, хӀунда озуш бу уьш жоьпе, вай догӀу цхьа, вуй, Ӏарбой санна цхьа коьртан галдевлла, цхьа къизаллаш еш, иштта нах хилар белгало яц иза. Цунах юкъеяхна хила яц вай, юкъеяхна хила йолу чӀириг, хидаг. Иза кхаьрна хӀума, и санна долу хӀума кхечунна дага ца даийта дезаш хӀума ду иза. Ахь жоьпе а оьзна, ахь цара мел лелинчунах цаьргара мах баьккхина, церан харц, церан и бехке верг, иза чувуьллина, цунна таӀзар дина, и санна болу нах ахь ца бахийтича, царна тӀебохуш буй, царна а луур дац иза, хӀара суна хьан дац, чекхдер волу, иштта кхидӀа соцуш ду гӀуллакх цундела, иштта ца шу насилие ю кхидӀа иштта дӀайоьдуш. Цундела ду вайна и чӀогӀа важно, вайна тӀехь мел лелинарг, цу уьш жоьпе оза а уьш. Цара вайна мел дина долу зе юхадеха. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь вовшах иштта дага а долуш, вай хьал ма ду иза, это наша жизнь, наши Как бы наша земля, наша национальная, как бы, единица, да, в целом. Как наш народ. ТӀаккха вай оцу хӀуман сагатдина. Хьажа, ИбрахӀим, ахь хьол вай три торчка дӀа а хӀиттина, оцу пена тӀе йина йолу расстрелший, гӀожамшечий, а хӀуманаш, царна гина ма дац и хьалхаш берш. Уьш йиснехь, видеош вай йиснехь, нет, тӀовша эро ду, карлаьхе. Да, мала. Ю, ю, дӀагайта дезаш. Иштта дӀагайта дезаш ду, довзийта дезаш ду. Цундела со ала гӀертарг хӀун ду, вай хӀинца кечйина йолу хӀара санна меттигаш ю, кхуза вовшах дагадовла. Кхуза хьуна хууш хир ду, суна ца хуург, суна хуург до, ветеранна ца хууш хир ду. Сойкина хууш дерг, кхечунна чохь йолу лайлайна хуур дац. Бутонна хуур ду, вукхунна иштта вовшах дага а довлуш, цхьа къам санна, ваьш гӀуллакх дуй, цхьа чеченский народ вай догӀу конституци тӀехь вай тӀе ма лацара, о дуьнен чохь массанхьа лелаш ма ду иза иштта. Чеченский народ является властью в чеченском государстве. То есть, тахана вай власть йолуш, вай аьтто а баьлла, вай цхьа маьрша а дойла, вай власть дӀахӀоттича, и власть вай бохург дан а деш, вай къомо бохург а деш, цуьнан интересашна отвечать а деш, лела езаш. Тахана иза яцахь, и власть кхолла езаш ву даш, вай ма ду, вай къам ду и кхолла езаш. Вайн тӀе лаьтташ буй и бала тахана, и власть а кхолла еза вай, и ваьш мохк а маьрша баккха безаш ду вай. И шадерг, и муха эр ду, и дӀанисдан дезаш дерг, нохчийн къам ду иза, хьуна вай а веана, вай хӀокхуза цхьа доӀанаш а деш, вайна цхьана сигалара маликаш а даьхкина, иштта хуьлуш дац и кху дуьнен чохь, иштта ца лела. Цхьа деш, я бахьана доцуш, цхьа а хӀума а доцуш, дохка Африка колодезь ахь еча, да, цигахь дукха колодезь хир ю. Амма Нохчийчуьра гӀуллакх а доьрзур дац, я вайна тӀехь лелийнарг сацур дац, я тахана а вай мохк юха хьабаккхур бац. И ша долу и хӀума дан, нийса бахьана леладан деза, хӀинца хьо маца ваьлча хьо до. ВагӀа а воьди, цхьана лийча ца воьди хьо, я хӀума кечъян воьди, я цхьана туькана воьди, цхьа бепиг оьцу хьайна дан. Ахь нийса бахьана лело ду кхузахь, иштта цундела вовшах дага а долуш, иштта дӀадахьа дезаш ду хӀара гӀуллакх. Цундела йина кечйина хӀара меттиг ю, дехьарчара и радио Маршо, иза а кечйина ю, акхар иш дуьйцу хӀуманаш ду идеологически, шадерш билгалдаккха, уьш харц хилар, цара нах Ӏехабеш хилар, шаьш уьш лицемераш хилар, шадерг дагойтуш и меттиг ю. ХӀинца хӀара санна йолу меттиг, вай, масала, пачхьалкх, вай тӀехь лелийнарг муха юхадерзадан деза, вай пачхьалкх муха хила еза. Иштта цундела хӀара йолуш ю-кх массарна а, хӀара вай кечъян а йина, хӀокху чу хьа а веана, дагаваьлла, хӀара хьовсал, кӀентий, йоӀарий, шуна дика ца хаьа, со шул воккха ву, со хӀокхузахь цхьацца хӀара процесс юкъахь хилла а ву. Аша хӀокхузахь хӀара дан деза шуна, иштта а дан деза шуна аьлла, хьекъал дан, цул доккха беркат дац-кх тахана. О, хаза. Иштта хӀума ду, дистхила. ИбрахӀим, хӀинца юха а кхиберш бу, къинтӀера йовлаш аса чекхвала. Хьанна тахана, элементарно, Украине оццул 45 миллион волуш, царна гӀо деш йолу европейский пачхьалкх ю. Вайна гӀо деш ца хилла шуна цхьа дийна дегӀ дуй, первый тӀам тӀехь эццахь чу а бахкийча, единственное, цу чу дерг дӀакхачийча, хӀума дара, гӀазкхий, Европера, кхин вайна гӀо децара шуна деш, цхьа а хӀума децара шуна. Цундела хӀара ла а догӀуш, шайна ца ховг хатта, мел дерг кху чохь бу шуна, цу юкъехь хила а хилла. Массо а хала дерг, мел къиза дерг дуй, чекхбевлла нах бу шуна кху чохь. Иштта а лаьара суна кху чохь ладугӀуш молодёжь. Иза вайна юкъа лелаш болу провокаторш буй, агенташ, цхьа хӀун а динарг, оцу гӀазкхийн лайш буй, гӀазкхийн лайша, о дуьнен тӀехь мел болчун лайша, нохчийн къоман лай ца хилча. Оцу лайша, Вайна юкъахь цхьа хӀума къамелаш даржадо, хӀунда аьлла уьш керста нах вайна ма дийр ду, уьш керста нах буй, цхьа хӀунда аьллинарг дуй бохуш. Оцу керста нах 300 тысяч нохчий, салафистчий, малафистчий, хаккабистчий, ша вай когаш тӀе хӀоттийна ву шуна кхузахь. Акхара эш буьту шуна, цхьа а бакъ дац шуна иза. Керста нах вовшах Украине, оццул боьха йолу российский, боьха керста йолу Российский Федераци, керста йолу Украинан тӀе а летта. Леташ ю шуна, иза бакъ дац шуна керстий, хӀунда аьлла акхара дуьйцуш долу и туьйранаш дуй. О дуьнен чохь бусулба нахана гӀо дина меттигаш ю шуна дуккха а, догӀу Косовехь йолу пачхьалкх. Югослави йоьхча, цигахь уьш признать бина бу шуна Америко, кхечара. Иштта, акхара и доцца дийцича, буьйш болу эш буй, цу тӀехь шаьш дукха дика шайн дӀатарбелла, шайн гӀуллакх а деш, вай нохчийн къам оцу юкъера хьала ца далийта, цхьанна оцу нохчийн къоман цхьаммо гӀо ца дайта, цигахь бахьана ца далийта, оцу гӀазкхий, и гӀазкхий жоьпе ца озабайта, иштта лелаш. Вайна юкъахь ямарт нах бу-кх доцца дийцича, иштта вай гӀуллакх дуй, цаьрга ла а ца доьгӀуш, вай къомо вай гӀуллакх дӀадахьа деза, вай мотт лебеш вайна юкъахь. Агентура ю шуна. Вай, наоборот, вай къоман мостагӀалла долуш. Вай кху чохь гӀазкхийн мотт хӀунда ца буьйцу иштта? Бехкаш дехна меттигаш ю. ГӀазкхийн мотт хӀунда буьйцу аьлла, нохчийн мотт хӀунда ца буьйцу? Цундела иштта наггахь нохчийн маттахь дистхир ду вай. ТӀаккха шена вистхила атта долчо хӀинца кхидӀа лаахь гӀазкхийн маттахь дистхила а мегар ду шуна. Вайна бен дӀа а бац тахана японский мотт иза балахь, до чукчашин мотт балахь, хӀуъу балахь, иза вай нохчийн къоман гӀуллакх, вай нохчийн къоман тӀера бала дӀабоккхур болуш цо балахь цу метто, я вайна цхьа цунах бала пайда балахь, вай къоман цхьа муьлхха а мотт балахь, муьлхха а, я не знаю, конфесси ялахь, и муьлхха а кху дуьнен чу рычаги йиш ялахь а, до вай нохчаллаца духуш иза хилчахьана дац, и ша долу хӀума вайна цунах пайда а оьцуш, цунах пайда эца безаш бу-кх вай доцца дийцича. Ши, ИбрахӀим, цхьа свежий мозгаш йолуш, цхьа кхин идея йолуш шу цхьаъ делахь, аша гӀазкхийн маттана дийцахь, разница яц, шайн даг чохь цхьа ийза а ца лаш. Делахь иштта дича муха хир дара те, ерхи дича муха хир дара те. Иштта хила безаш бу вай дуй. Тахана вайна 300 лет оцу гӀазкхаша дина дика а хаьа, вай массо а окху Европина, массарна а лийш бу вай, ну, как ни странно, массо а кхуза хьа а вогӀий, кхуза охьа а хаьа. Кхетий шу? Яра вай цхьа а окху заказать бина хьа а баьхкина, тахана иштта дера дийцалахь, ера дийцалахь аьлла, охьахевшина чубаьхкина нах бац шуна. Шайн дагара дерг далахь хьажа, хӀунда цхьа шо, ах шо, ну, цхьа шо ду со кху чу кхаьчча. ХӀунда далахь, хӀун дагадара те, кхин муха хувцам бан, как мы иштта аьлла а шайн, кхин цхьа дика идея ялахь шайн, иза а хьаала. Ну, вай иштта да а дайна, дӀадовла йиш йолуш дац. Оха дуьнен тӀера, кхетий шу, дӀабохуш, дӀадохуш ма ду вай. Иштта хӀун ду, мила ду а ца ховш санна. Цундела шайн дагара дерг ала. Нохчий шаьш вовшийн ценить бан ца Ӏемий, хӀума гӀур дац цкъа вовшийн. Шаьш вовшийн лара Ӏемий, ша дерг дика хир ду. Ца ценить бан буьйлабаллалц. Тахана хьо чернокожий яман шу а болуш, цуьра ара а ца бовлича хьо, дехьа-сехьа цхьа малева а кхуьйсуш хилча, чӀогӀа барт тӀаккха дукха хир бара вай. Тахана нормально ду бохуш, иштта паргӀат хилча, керах ца дала кху чу вийла, кхин хӀун ю, кхин интерес йолуш, кхин ю программаш, мотт Ӏемча, английский чу волуш. Иза дӀадовла ду шуна, Европа а хир яц ветташна, вай цӀа даха гӀерташ делахь. Вай цӀахь бисина гергара нах бу. Конечно, вайх дуьххьара а бац, иштта всю жизнь дӀабохуш, истреблять беш хьадохуш ду вай, и то уж добить ца дина вай царна. ХӀинца иштта цхьацца радикальная религия ю, юкъаеккхина дуьйцуш берш бац шуна, церан а яц шуна баха меттиг. Последний церан меттиг юй, шайн цхьа хӀума даьлча, Бевдда хьан цӀа бахкар доцург кхин ош оьшуш нах бац шуна. Просто тахана Ӏехабелли, эца гӀаскхаш цхьаьна слева, справа капек елча, шаьш цхьаъ лелада бохуш, лелаш нах бу шуна ош. И хӀума ду шуна, дуй. Кхузахь тахана Ӏа а хаьвина, специально ахча а луш Ӏа хаьвина, ИбрахӀим вац. Я хьан чу веана хьо а вац, хьан волан оккхуза тховса вистхи гора бохуш. Ши дог лозуш ву кху чу вогӀуш верг. Дог лозуш деций, не теряйте время, дӀагӀойша, аш лелларг дош ца хета суна аьлла, дӀа юкъера ваьлча волуш ву саг. И хӀума ду вай дуьйцург. Кхузахь дин къуьйсуш дац. Просто кхуза дог ду вай, вай цӀий дуй чохь, нохчалла елахь, вай дӀалело дезаш ду иза. Шега даллачу агӀор. Не так хьол дӀа а вахана, учитель корта боккхуш, дӀа а вахана цхьана букъ тӀе урс тохий. Хетий шу, иза уггар атта дерг ду выбирать деш. Ну, ахь динарг дуй, ахь дан а дина, хьо эцца вий а вийна дӀавал, ахь хьайн къоман тӀе кхуллуш дерг, иза уже кхидерг ду. Оцунна ойла е шаьш арабоккхуш болу ког, хьайн къам, хьайн деза а дезаш хьо ларвеш вуй, оцунна вай олуш ду-кх, хьо хьайн чохь вуй, хьайн цӀийнан дахийла веза, цӀера араваьллий, хьо хьайн нохчалла лардан дезаш ву, ты за всю Чечню ответи. Ахь динчунна тӀе оценка ло вайна. Хьажа ма пайда боцуш бу нохчий аьлла, кхетий шу? Иштта лело дезаш хӀума ду хӀара. Цундела, Дала, хала а ма ду хӀара, атта а ма дац, ма хетта дӀа а ца доьду. Вайга миллиардаш делахь дац вай, мел чӀогӀа нисвар дара хаьа. Абузад, Тумсо, мел кху чохь Ӏаш хи гора. Ну, вай вац цхьа а спонсирование яц кху чохь еш. Иштта хӀума ду. Чисто просто хьайн вай даггара дог лозуш берш бу кху чохь. Абак, вай мостагӀий буй, вай вовшийн мостагӀий доций а хиъна. Вай мостагӀа мила ву хиъна просто-напросто. Вай вовшийн цхьа а мостагӀа воций хаьа. Ши хӀума дуй, хьалха ша Ӏеха ца дай. МостагӀа Россия ю. Остальное мир. Иза дукха халахетарг. Хетий? Самур дина хилла долу хӀума дицдина. Хетий? Дукха халахетарг. Хьол 200 лет назад хилларг ма дац вай дуьйцуш дерг. Оккхуза самур дина ала иштта образно 300 тысяча саг а вийна. Суна хетарехь, кху чу цхьа да вац-кх аса хьакхаделла. Хетий, гергара саг юхера, дукха суна семья, ворхӀ кӀант велла семья шу вай. Изнасиловать бина момент шу вай. А хӀуманаш муха дицдан, хӀа, аса дӀа ма даьлла, тахана кхин хан ма ю. Вай иштта, всё, тахана хьо раз аьлла, опустить вича, кхана, хӀа, аса селхана ма дера, тахана кхин ма хӀума ма ду бохуш, дӀаваххар санна ма ду, кхетий? И хӀума ду вайн цхьа иштта дагузни хӀума цӀа дуьйцуш а даже лагах шатхӀиттах цо. Вайн цига Ӏенийн цӀий а дакъанаш хьалха а гулдина лелла а ма бу вай. Как можно забыть это? Это Ӏа а хойшина, а дӀадаьлла а даьлла, юха цигара, хӀа, арабевлла, ранена хилла, виснарг тоьхна Сири чу кхоьссина. Цигахь а хӀума ди. ХӀун, суна цхьана а эцна Палестине кхаьчча ца кхаьчча ца хаьа суна. А провокацеш, иштта дӀалела дезаш ду те вай баранаш санна? А дукха доккха хӀума. Хьа а веана, ас цуьнца, хьан вале а эцциге цига воьду аьлча, цхьа а вогӀу вац-кх соьца. Кхетий, хӀун хирг суна цига хилча? Не, вай тӀом бан беза цига аьлча. Ткъа церан специально шайн пропаганда ю а дийца, хӀуманаш дийца, копейка хьалуш, психологаш, подсказкаш шаьш кегадайчу хӀуманаш ма ду. Хьой, сой санна цхьа дог цӀена арабовлуш нах ма бац уьш, хӀуманах хьожа ца йогӀуш нах бу уьш, кхетий? Да ладно, дӀаяккха, дуьне дара, здесь урву, завтра поменяю, цига дӀа къайла а ваьлла, Ӏаг ву со бохуш. Иштта хӀуманаш ю, бӀо хӀуманаш ю уьш лелош. Ну, цаьрга а, естественно, нах дика охьайхалах. Аьшпаш буьйцуш кху чу вай а дуьйцуш делахь, вай мел дукха хир бара хаьа подписчикаш. Вай просто дац-кх ха миллиончество. Ваьлла шуна со. Ла, вай пройденный путь юй, вай вообще пройденный путь именно и шариатий, яъни демократия аьлча боху ас. Цуьнга юххьаш дац, иза прошлое ду, иза горькое прошлое ду, страшное прошлое ду. Никогда вайн юха дезаш дац и. Вай юха дуьнено бохучу агӀор, кху дуьнено двигаться дечу агӀор, двигаться деш. Наха ма-дарра дуьне дууш, вай къоман юкъа дона, вай барт болуш, вай вовше просто-напросто ценить ца до. Вай ларам буй вайн юкъера байна болу. И ларам восстановить бина вай юха заново. Оцу тӀехь совгӀуш, вай гӀиллакхо тӀехь совгӀуш. Главное, хьажа, демократия аьлла долу дош дуй, хьан даш юкъера къинтӀера ваьлла. Демократия бохуш долу дош оьшуш нах бац вай, мы сами, вай хьадеана демократически, хьадеана къам ду вай. Кхетий хьо? ХӀунца тахана просто диц муха дан бац хӀунца? Селхана, цхьа селхана хир долу хӀума диц муха дан? Так быстро, как это возможно? Я вайна хьалуьйцу поочерёдно, шприцаца цхьанхьа чу оьцуш, вай память дӀаяккха хӀума ца лелийна. ХӀума диц а дина тахана кхин зама бохуш, муха лелаго тӀаккха? Оцунна дац-кх сан ответ дуй. Тесла ма шогӀал, Теслас дагадара кхаза, суна-м ца хаьа. Маш догӀал шу. Тема. Демократаш, Машо, демократаш хуьлуш шариатчикашах дӀайолалла акци, но парад суверенитетах муха яра Тесла? Иштта и болх дӀаболабелла бу бохуш, и билгалдоккхуш дара кху чу. Так это чё, нас без работы оставят, что ли? КхидӀа шаьш бийр бара боху, чу паргӀат Ӏад Ӏара. Са ма гатде боху нохчаша шайн чу а долий Ӏад Ӏе шайн, егге а юуш йоцчунна дан хӀума дац, Аллахо мистиг. Саде, Халиф, Тесла, а кху чу волчара хӀунца демократи а дош кхеташ ца хилча, нахчи массо а хенахь паргӀат хилла саг ву, вай король а хилла вац, князь а хилла вац аьлла. Царна хӀунца дуьйцург дуьйцуш ма ву хьо наха. Сабур де, царна хӀунца, оцу тахана царна современный агӀор, иштта цхьа, муха аьлла, чтобы они сразу дуьйцуш хеза дуьйцуш дара, iPhone 5 аьлла санна, иштта царна быстрее внедрить дан кхин цхьа а вариант ю вай, Тесла. Гуам Басханов слушатель гучувелла, нисса Басханс дуьйцург дуьйцуш ву. Абаки, внедрить дан вай ма дац, внедрять дан дезаш, вай къам ду вылечиться дан дезаш дерг. То есть это нет у нас возможности и ресурсов сделать это сверху вниз. Сверху вниз изменения в государстве, в народе, в обществе возможны, когда у власти какая-то, йоккха банда, миллиардаш а долуш, инзаре ницкъ а болуш, армиш йолуш. И они могут влиять на низы, чтобы куда-то толкать их в нужном им направлении. Вай цу положениехь дац, да и дика хӀума дац, и кого-то заставлять чего-то делать. Наша задача просвещать, чтобы, наоборот, движение началось снизу вверх. То есть и къам дуй, простой народ дуй, цо подать дан езаш, предъявить. Кхета со, вот цундела боху ас, хьажа, рыбалке воьдучо, хьажал, яра хӀума тӀе йиллича, о, оцо мел дика клюнуть дан хаьа аьлла, дуккха а подписчикаш хилла цига. ХӀунда цкъа демократи дош ца девзаш дуккха а бу, грамотность дӀаяьлла вай, молодёжь не знает, что это означает. Вот ихним, хӀунда церан понятешка хӀун ду объяснить дан кхин вообще дош дан а дуй вай, чтобы они быстрее догнали. Если ты слышал, то Басхану подключиться, на уже из-за у демократии, вы объяснять деш. То есть пока движемся в правильном направлении, увлекаем. ЛадугӀуш вац хьуна цаьрга. Всё равно. Теперь они тоже рекламируют демократию. Халиф, хьалатве царна, Басхан. ТӀаккха Басхан вайца ма ву. Оццул а балет деш велахь. Ну, хьайна кхузахь, как бы, тешаме бац уьш уже. Царна шаьш демократаш бу, не знаю, атеисташ, безбожникаш бу алахь, хӀу алахь уже, а маситтаза а уже погонаш дӀайохуш, тӀелетош, а лера хьуна цхьа уже тешаш вац, хьо боккъал тӀелетина ю, я боккъал дӀаяьккхина ю, я цхьа тешар вац. Уже липучка, уже липучка дина ю, на, цхьа липучка хуьлу тӀелетуш, хьайохуш, тӀелетуш, хьайохуш, юха уже. Церан липучкаш тӀехь йолу хьуна ца хаьа хьуна, искренне это или очередной? Илон Феск вара, мила вара, иза дагийча да ца йо. Илон Маск. Цо Илон Маск. Цо санна кхин цхьа а трюк юьту хьан, хӀунда юха а ца чума тӀеена, прививка еза аьлла, иштта цхьацца тӀе а олуш, цунна чу е вариант юьту хьан. Возможно. Хьажал, Басханиг, тӀаьхьарехьа ехниг ладоьгӀехь, хьуна такие дика хуур дара. Басхан санна шеташ оьхуш демократи ахь хьайн дахарехь юьйцур яц. ХӀинццалц вообще дош багара даьлла, кефир ю бохуш лелла хӀираш, хьажал, запомнить де хьан, хьажал, иштта хаза дийца деза демократи хьан ву. И гӀиллакх вай нохчийн Ӏадатехь а, нохчийн дош гӀиллалла, локхалла бохуш дерг а, нахана тӀехула ца хьежар, нахаца куралла йолуш ца хилар, гӀийла цхьатерра цаьрца лай элий доцуш, вай цкъа а ма ца хилла вовший лай элий. Вайн юкъахь цкъа а хилла ма дац лай элий гӀиллакхаш. Лай гӀиллакхаш вайн юкъахь хилла дац. Вай шадерш ду элой. Вайн юкъахь а демократи бохуш долу дош дуй, вайн юкъахь вайна хьеха оьшуш доцуша, нохчалла хьоьгахь хилчхьана, и дош демократи бохуш дерг а вайн юкъахь а даиман хилла ду шуна, хӀунда аьлча вай массеран цхьатерра бакъонаш йолуш хилла ду вай. Шаверг эла хилла ву вай. И эла санна эр ду-кх вай. Вай цхьа а лай хилла вац, вай цхьа а цхьанний лай хилла дац вай, иншааллахӀ. Вай цӀих ду иза, вай массеран цхьа бакъонаш йолуш хилла ду вай. Лераме махкахой. ЧӀогӀа хӀун дацара, Абак, иштта яхийта. Ва хьажал тӀаккха, хӀун результат гуш ю-кх, йина йолу профилактика хьалха чохь. Ден а, нанна а диттина, дӀа ца вахара дуй? Иза молла бен вац, хӀокху халифо хӀун боху хьажа цуле. Все эти терминологии, которые сегодня опять запускает ФСБ, Да. относительно чеченцев, джихад, газават, да, незаконные формирования, половые командиры. Джихад, газават, половые командиры. Это всё осталось в прошлом. Да, сегодня очень хорошо. Фактор деоккупации Чеченской Республики не имеет ничего общего с какими-то религиозными терминологиями. Не имеет ничего общего с какими-то религиозными терминологиями. Да, мы, безусловно, деоккупируем нашу страну, мы освободим нашу страну, и мы восстановим конституционные законы и власти. И мы восстановим конституционные законы и власти на территории ныне оккупированной Чеченской Республики Ичкерии. Ава, со вообще шабашки ван, цӀахь ца хилла, кхузахь вай ду результат. Аса конкретно ду-кх, хьакхеча букъовш дуй. Алхамдулиллах, тӀаккха мила вац царна реза цара дуьйцуш дерг. Шайн кхин баха меттиг ца хилча, маццалче цӀа ца вена, мича гӀо го ва? А, со реза ву кхунна, ховцалаш барк тӀехь. Дала иштта барк байлуш. Доккхум хӀун ду хаьий, Аба? ХӀинца вай, хьажал, вай нохчий даиман демократи хилла а ю, власть народа бохург ду иза иштта. Цу тӀехь лаьттина ду вай. Цу тӀехь, окху нохчийн пачхьалкх бух 90-х годашкахь, цу тӀехь хӀоттина а бу вай бохуш. И хӀума дуьйцуш Ӏаш ду вай. Акхара кегий нах керза буьйхуш, шаьш цаьрга цхьа хӀуманаш дуьйцуш, акхара демократи, и до цхьа ЛДПР олуш берш буй, цхьа пайда боцуш лелаш берш буй, я боьрша, я вуьшта а боцуш, золотой середина тӀехь берш буй. Уьш бу акхара демократи ю бохуш, нахана кхайкха а еш, нах Ӏеха а беш, и ю шуна демократи, цара дуьйцург и ду шуна демократи, и ю шуна бохуш. Лелла болу нах тахана охьа а хевшина, шаьш демократаш ду баха. Ткъа иза хӀун хуьлуш ду аьлча, кхеран кхетамехь йолу демократи, харцахь агӀо ма ю иза, хӀинца вай иштта ма ца кхета демократех. Вай шен Валлахи, бу цуьнан. Ибрахим, хьо перебить ца вича, ца вала со, къинтӀера ваьлла аша, цецваьккхина-кх со, Далла дахь, ас баха ма бехира. Я результат юй вай кӀезиг делахь, уьш хьевзина хьан тӀебогӀу бу шуна. Цара итт хьол цхьана журналистика Ӏа а хайна, шариат кхайкхош, цхьанниг демократи кхайкхош, лелла болу нах хӀинца суна-м видеош мичара каре а ца хаьа, ну, факт ю, уже хийцалаш бу. Абак, Абак, Ибрахим шегара дуьйцу мотт ду нахана, цхьа шо хьалха хӀара дийцинарг вовна. И наши крайности, которые мы кидаемся из одной крайности в другую, это немного вводит в заблуждение тех наших потенциальных союзников. Сегодня от нашего правительства, от нашего Государственного комитета деоккупации требуют, одна часть от нас требует, чтобы мы признали и заявили о том, что мы построим исламское государство, и мы будем отрубать головы и конечности. А другая часть от нас требует, что мы в обязательном порядке узаконим однополые браки. Мы в этих двух крайностях, мы по этим двум крайностям, для нас эти две крайности для нас определили золотую середину, которая угодна Всевышнему и всем нормальным людям. И поэтому Моментчам ган ма гина суна хӀинца аьшна, ну, хӀинца тӀаьххьара гайтина ши видео юй. Вот суна. Уьш демократичу бунчур ара болу, бунчур ара болу демократичу баьхкинарш буй чу хӀинца. Сабур де, Халиф. Аш цара юьйцучий, овш яра вай цара обсуждать деш. Ну, хӀинца тӀаьххьара гайтина ши видео юй. Иза ю шуна вай йина йолу результат. Кхетий шу? Церан баха меттиг яц шуна. Просто суна грубо анекдоташ дийца ца лаьа, хьалха старинный хилла долу дуй. Церан кхин баха меттиг вац шуна, хьовззина дуй, вайна хьан тӀебахкар. Ну, ас сразу шайн ас иштта цхьа корысть, иштта цхьа хила, иштта я бохуш дерг, переворот дан къонахалла еза. Со нийса ца хилла аьлла, признать дан къонахалла хила еза. ХӀинца а хӀуманаш тӀе кхаьчча а олуш, вот, они всё наступили на это. Цундела хӀунца дина дуккха а хи видеош хӀунца. Ойла дика ю. Ойла дика йолуш санна хета. Абак, уьш галбойла ма бац. Уьш изначально шаьш и ма ду, галбойла баларам царна къинтӀера довла, уьш Дела. Коротко кхетачун олуш дерг, Халиф, может, ты не застал, ИбрахӀим цӀох кест-кест олуш ду-кх, тӀаранаш хьийзош бу-кх, кхетий? Царна разница яц, где видит, где больше поддерживает. Хайна, хӀа, гина хьол, Турци Ӏа хайнаш, царах кхерабелли, хӀа, цара бохуш дерг дича, овш тӀаьхьа хӀуьтту буй бохуш дерг. Бакъ дац, хила дезаш тӀекхаьчча дуй, цхьа дийна дегӀ карог дац, вай санна берш мин карог бац царна. Церан баха меттиг яц царна. Ас хӀета а элира, хьо аьш буьтуш вуй, хьан дуккха а хиг бу овш. Вай аьш буьтуш боху, цундела вай кӀезиг хила, ну, это правда. ХӀунда цундела будут примазываться. Бала тӀебеача бойза, бала тӀебеача бойза олу къоман кӀентий. Бала тӀебеанчу хенахь хила везаш ву верг. Ша дерг дика долчу. Хазахийти аша видео гина, лай, лай, месяц там, два-три тому назад, что они базарили и щас что базарят. Вай дуьйцуш дерг хьаэца, вай дуьйцуш дерг повторять деш бу-кх хӀинца. Кхетий? Кхин цхьа хӀума дац-кх цигахь. Вай который Цхьа кӀира, ши кӀира хьалха вай хилла эфираш ладогӀа, хьо дӀахӀиттош хьуна шаьш подряд. Именно, хьо чохь мел долчуьнга, хьо чохь мел долчуьнга ладугӀуш Ӏаш бу. Ва ду дера, амма баха ас хӀунца, ас ахь ца гайтинехь, я это всё равно иштта цхьа алакх, жизненная практика хилла-кх ас. Хьоьца чӀогӀа хьуна оьгӀазкъоха дӀавахана дов даьлла, хилларг а конце хьийзи, хьийзи иштта дац, цхьа круг тасий, когда ничего лучшего не находит, юха хьан волан къинтӀера валан аьлча, хьан дог хилча, олу кхетте, сознать дине, къинтӀера ца ваьлла, мича гӀо го хьан, я ахь вийна саг вац, ас вийна саг вац хьан алийла, иштта дӀадерза дан вай, адамал ви вай юьйцург ду и всю дорогу. Йорша, хьо лотерейный билетчий, цхьана аферист муха хилла ши цхьацца. А моменташ всё они видят, хьаелла, тахана подпитка дӀайолуш ю, тӀаккха уже хайна царна, всё, дальше нету возможности. ТӀаккха мича богӀу бу, шуха хьевзина шен ден цӀа богӀу бу. Э ду доладелларг, обратный процесс. Алхьамдулиллах, ма хазахийти-кх суна, ши видео гина. ДӀадолу со уже, всё, я в пассе. Я в кайфе, дуй. Абаки. Ойла чӀогӀа дика ю хьан, ИбрахӀиман ден, хьо чӀогӀа оптимист ву. Церан и хӀума иштта эццара дӀадоккхур луш дац со. Долгое время вистхила мегар дарий шуьга? Доброе время суток. Добрый привет. Тесла, Тесла, со хӀун ала Вистхила мегар ду, только аккуратно. Тесла, Тесла, гӀазкхачун шен приветствие, мой привет аьлча довлар цуьнга. Тесла, со хӀун ала гӀертар, Абак дог цӀена ву, Абак кенар нисвелла дӀавогӀу вал мотт, басарни, ара, жантропа яц. Абак, церан план и яц. ХӀинца даим демократи йицнаш, хӀорш ша хуьлуш, хӀорш просто и гӀант дац, и кресло. Цу тӀе власти бахкал, власти бусалба динехь любойчун пуч битта, таг ве, шен цель, мечом, оружием можно захватить власть, и все остальные должны преклонить голову. Аллаху, Адам, Адам, юха аьлла, я глаза смотрю, печень вижу, кхетий? Со вац цхьа предсказатель, ну, уже со институте. Не, Дела, ветеран, ас юха а боху, со спортсмен, иштта вац. Цхьа, муха аьлла, хьо, хьуна дара ас, хьо уже психолог ву, хьо тренер лело. Со тренер лело вац, ладогӀа, цхьа ас быстро докончу. Ас аьлча, ас боху, кху ду, ас саг вуй, не от того, что ас университет яьхна, ца яьхна ас, возможность ца хилла, деньгами проблема была. Но по жизни, дуьне текхна ву-кх со, иштта ваьлла, шабашки лелла, кхечахь лелла, арми лелла, цига адам девзина. И уже оццул ваьхчи, ас саг вуй 5 минотана цо къамел хьадийца волавелча, ас дуьхь-дуьхьал хилча, цунна кийрахь даларг, я уже знаю примерно. Абак, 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 политики совсем другое. Человек может быть, иметь 20 масок, 20 масок. Сабур де, ладогӀа, оццул хенаш застаттина цу митингаш дӀа а оьхуш лелла волу, вай конституци хӀун ю даже ца хайна суна цара, хийца ца хийцина, ца хайна. Я когда увидел, со аренца лелла дукха верг, армера хьан цӀа вечахьана, я почти дома не жил. Хьан цӀа веана, когда я увидел эту картину, дӀа а хӀиттина, пена тӀе расстрелаш еш, цигахь базар санна нах хьагулбелла, со-м, ва, везан Дела, хӀун ду те? Ас хилла-кх, оказывается, шариат, кхетий шу. Я тогда знал, конституция хӀун юй, демократический юй бохуш, бала хилла ма вац со. ХӀунца хаьа-кх суна яра, Ӏовла яра, ИбрахӀим тӀекхаьчча, вай хӀора ден зачитать ян еза, а пункташ зачитать ян еза бохуш, Ӏалийкхвар хӀун йийца техьа, хӀун демократи вай, демократи олуш Ӏийна ма ду, вайгара спрос еш, нохчичуьнгара хӀун муха йоккху демократи бохуш, хьан венах со, Далла венах. Я не, суна эхь ца хета-кх признать дан. Оццул осал, оццул цу Аба, Ӏа деши дала хӀара юьйцу, Ӏа нахана гайта ма еза, Ӏа иштта со тӀекхаьчча кхаьчча, Ӏа цхьа хьайгара цхьа сказкаш дуьйцу моттар ма дуй, Ӏа дешнаш нахана дӀагайта деза, уьш дебилаш ма ю, уже суна хаза кхаъ баьккхина аша видео хӀоттийна. Алхамдулиллах, дуй. Иши бист хилийта ма еза занимать дукха микрофон. Ма дац вай, кхана балла деш дац Тесла. Кому как. Балбах беш беш бу шорт. Сам себе вистхилийтиш. Да, кел чу венаг вистхилийташ, баала вайн. Хуьлуш дара. Привет, вистхило. Привет сам себе. Ва Дела, ацунга, мила вари, Закир вари, мила хибелла, цхьа садаккха дан дити эс тага. Вистхилийта, цхьа вуьтуш вац, цо вац, цхьа лийр вац. Еша, эр дон цуьнга, химала, мега ду да, мега ду да, мега ду, ха, да. ХӀун деш ду шу заграничный бомжиш? Нормально Ӏаш дуй? Привет, как у вас там? Алхамдулиллах, у нас нормально. У вас как там? Как у вас нормально, алхамдулиллах? Как алхамдулиллах? У вас там сзади. Ахмад Силлер, уэр. Сурсад, Сурсад, Сурсад. ХӀун ду цига, сам себе, Сурсадера, хьалде муха ду? Мел меш вохкий. Вай муха ду, ИбрахӀим, хӀорш до, буйхал дуьхьал бохна болуш, тӀеял чу ен, полный клубшин, буйхал охьахиъ ма ю кхарна. Болх истош хуьлу шу Сурсадерчер? А, мега, ну, мега, Дала аьтту бу, басири, алхьамдулиллах. Сам себе, ноль лях, генти, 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 собаде, сапе. Чуа лет цан ца, ю, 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 ма хез кху чуа. Хьайна гер из лет. Хьалати микрофон дайина, сам себе. Дамай, анаси. Шуьшан тӀера хьалагӀеттан чу веан вара, хӀо дуьйцу. Цо, собар де, цо кхин хӀума дуьйцур дац, иза уже эллаг, элла, элла. Аса бакъдерг дийцича, цхьа грубо дуьхьал къамел дийр дацара, хӀунда аьлча Дела меш воккхийла хьо, чу веанарг вуй хьайша. Дела оцу. Ибре, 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 хьан деши ва делахь, тахьамани та, тоба дайшца. Ас чу грубо хӀу аьлла шу? Собар де, здравствуйте. Ас грубо хӀу аьлла? Собар де, грубо. Добрый, здравствуй. Добрый. Собар де, добрый, добрый вечер, аьлла, хьо нохче хойшинаш там пхи-ялх стагана тӀе, и цӀоган кӀел мийра хаьа. Хали, хали, хьо вист ма хала, хьо чи хьо, хьо мохь ма хьекха, мохь хьекха. Хьо чу чӀоган ма хала. Хьан цӀог дохдий, привет, добрый вечер. Хьан цӀог дохдий, Ахь хӀума йийр яц. Ахь Халиф, ахь хӀума йийр яц. Собар де, собар де, собар де. Сам себе, хьо хӀинца и бомжи, и дуьйцу хьо цхьана Америкехь ву бохуш вацара хьо. Иштта Америкехь ву в данный момент. А шу бомжиш ду боху? Америке бомжевать дан гӀоле хетаро. Английский маттахь цхьа жимма вистхила иштта, буьйса дика. Шу мечкан мотт ца лелабо ас, и мечкан мотт ца лелабо ас. Ну, гой, кхуза, собар де, собар де, кхуза просто хӀу ду хаьий? Ой, хазло яржари кхуз, ой, хазло яржари вас. Ду, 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 нийса ду. Делахь со ойла гӀертарг хӀу ду просто, адаман хазийта. Обычно иштта оцу Сурсадера чуьра берш иштта бац. Церан вообще в Российской Федерацера лайш буй, гӀаскхи лайш, иштта среднестатистический. Церан массеран ойла ю Америке кхача. Церан мечта ю, ша верг цу Америке кхача лууш ву уьш. Амма иштта ледеш нисло-кх церан, иштта дац Америка, сволочь, иштта враг Аллаха, враг русских, там, это хӀун дина, Запад грязный, это Даджал, короче, ЛДПР, цхьа хӀун дина, мин дина бохуш. Вот и цхьа психологи ю иза, иштта адамийн дац, цхьа тамашийна оцу русский мир ю цу юкъахь. И цундела бара сан, ша Америке ву бохуш волу саг вуй, дӀа ма вай, ша Америке обычно ву бохуш волу сага, и цунна цхьа психологически и цига кхача лаьа цунна цхьа. И ду и цо шен цхьа внутренний мир ю, и хьайвелла цо иштта Америке ву ша туда-сюда бохуш. Цо Америке кхача лууш юха. Из-за того, что он в концлагере находится, в русском, там, в российском, ему приходится под эвла косить деш, дӀаяьккхина шу Америка, там, туда-сюда бохуш. Иштта ду иза. А так, ас со бакъдерг дича луьйр вацара кхунна, хӀунда аьлча Сурсадехь мел верг, им приходится, как бы, так, как в плену волуш, всё равно вай махкахо ву хӀара, цхьа в плену хилча, ему надо иштта вайна дуьхьал лийна кху чу иштта, и ца аьлча, цхьа, отчёт муха эр ду? Да, для профилактики иштта ала дезаш ду цунна, ле а деза цунна цхьа иштта. Иштта ду штрафник ву, Ибрахим, штрафник хӀара ву. Дог балан белха баккха саг вац, хьан дийца тайша цуьнга, вай яра кху чу иштта шен дог балан буьйцуш вай ла а доху сий тӀе кхуьйцуш вецахь. Хьан дийца сам себе, хӀун ду, хӀун проблема ю? Ва, Закир, Закир, а Дела да хи ма лета, юха ца даккхара, ахьа дуккха бан дийцар ву. Со бан дайша кентий, цхьа а ма лай соьга, хӀинца канал, хӀинца йина ю аша канал, политик канал ю хӀара, либо бусулба дин ду аьлла, цунна дуьхьал канал ю хӀара, я вукхун канал ю хӀара. Цхьа объяснить дийр дарий аша, ву чохь массо а агӀор хӀума дуьйцу кхин аша, политик юьйцу аша, сурсаташ юьйцу аша, ва бусулба нахана луьйш хӀуманаш дуьйцу аша, объяснить дийр дарий аша. Астагфируллах, астагфируллах. Оха цхьаъ леладора, хьо хӀун дахьаш веана дийца? А хьуна мила веана оьшу? Ибрахим, Дела дуьхьа ца веана. Со цхьа а ма дохьуш ца веана, со просто кхета гӀерташ ву шу пхи-ялх стаг, шу пхи-ялх стаг бен ву чохь дуьйцуш вац. Пхи-ялх вац, кхо-виъ ву, кхо-виъ ву. Ибрахим, Ибрахим, объяснить де. Ши-кхоъ ма ву. Кхин кхунна объяснять дан кхин хӀума дац, окхунна оьшуш дерг цхьа дийца йиш йолуш ду кху чохь, я цхьа, масала, нохчийн къоман тӀехь лаьтташ долу хьал дуй, хӀинца вайна тӀехь лаьтташ болу бала бац, и бийца йиш йолуш бу хӀара, маьрша ду кху чохь. Масала, вай хӀинца оцу гӀазкхишка кога кӀелара муха девр дара те? Вай церан кога кӀел муха нисделла? Вайна тӀехь цара мел лелийна долу таӀзар, 300 000 саг цара вер, иза цуьнан чӀир муха оьцур яра те, чӀир боху, хӀун ду, объясняю, те не понимающих. К ответственности привлекать бар боху ду иза. То есть, цхьа 300 тысяч адам дийнарг цигахьа цхьа бехке верг хила везаш ву. Масала, хьан чуьра саг вийча, чуьра нах байича, цунна цхьаммо жоп дала дезаш ду. Цундела и к ответственности уьш муха привлечь бийр бара те? Нохчийн мохк ю муха берзор бара те бохуш, иштта и ойланаш еш, сагатдеш нах бу. Цу юкъахула, хӀун а дина, Ахмад Сила, Аллах велик, шеф чемпион, шариат, иншааллах, цхьа хӀун а дина, мин а дина, халифат, къехь де бохуш, цхьа нах бу хьан юкъе бохуш, дӀайолу шу боьхам, шу Аллахьах евлла баха. Ибре, и шизофрения юй, и шизофрения яц, и шизофрения хӀунда ю вайн? ХӀун хилла, и цомгуш хӀунда хилла те, и муха лечить йийр яра те бохуш, иштта цхьа тӀаьхьакхиа гӀерташ, дохкуш ду-кх цо. Ибрахим, хӀинца собар де. Халиф, собар де, хӀокху йогӀуш меккаш вадас. Собар де. Адам, собар де, Адам. Собар де, Ибрахим, цхьа хӀума дуьйцу. Халиф сам дукха дийцарий, цхьа интерес йоцуш. Ибрахим, хӀинца хьажалахь, хӀинца вай, хӀинца чохь, хьалха, юха йолчу хенахь, По-моему, религиозный, вай бусулба динах лаьцна хӀуманаш дуьйцуш дара. ХӀинца аша цхьа кхин дуьйцуш ю чохь. ХӀинца цунна тӀера тӀаьхьакхиараш вай со хӀара группа, я керста нахана дуьхьал ю хӀара, я вай дуьйцуш долу хӀуманаш муха ю дона хӀинца, вай бусулба динна дуьхьал ю хӀара, цунна тӀаьхьакхиараш вара, цунна хеттара аса, аса хьоьга хоьттуш вац. Цхьа важа хоьттуш вац. Важа хьан сурсаташ хоьттуш вац со, и со, аса ладоьгӀа хьоьга, ахь до, вайна тӀехь дина таӀзарш дуьйцуш вац. Дуьйцу, дуьйцу, цундела, и хӀун ду вайн хилларг, хӀун ду, вай Ӏовдал мича деха, вайгара мохк хьан тӀехула хьабаьккхина аьлла, хьо дӀа талла волавелча, шадерг хьуна хьан гучудолу цигахь. ХӀунда аьлла исламское государство, халифат, иншааллах, мы строим, бо Ахмат-Хаджис, исламское государство, наша конституция, Коран бохуш. До цхьанна и договор подтасовать дина конституци, государственная религия ислам аьлла юкъа даьккхина, муфти чиновник вина, ша йолу вахарне хьан тӀе озина, Масхадовн юххе вукху агӀор дац. ТӀаккха и исламский государство ши, исламский порядок ши йийца буьйлабелла, цигахьа полностью гӀаьскхишна луъург хьал тӀеделла, нохчий вовшах тешам дӀабаьккхи, марзо дӀаяьккхи, чӀагӀа цхьаалла дӀаяьккхи. Полностью цхьаъ гӀаьскхишна кӀелбийшина, вуьш Ӏарбошна кӀелбийшина, иштта дӀасадаьккхина ду вай. Ховшина. Трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция. Был противником введения шариатского правления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Дийцахь тоьар ю. Примерно иштта с панталыги сбивать. Собаде, Ибрахим, хӀинца, тахана шайтӀанаш дуй, мушрикаш буй, шайтӀанаш буй, Делаца накъосталлаш буй, муртадаш буй бохуша, нохчийн къоман хӀун деза а ца хууш, кегийчу нахана, оказывается, гӀаьскхаша вайгара мохк хьа а ца баьккхина, вай цхьа а паччахьалкхе а яц, вайл чӀогӀа гӀаьскхашел чӀогӀа гӀаьскхи хилла вай всё это время. Юха цхьа какой-то мичара богӀу а ца хууш, цхьа а гӀаьскхаша литература чу а ца тухуш, вай радикализировать ца деш, сами по себе цхьанара исламисташ гуча а бевлла, ваххабисташ, шайтӀанаш, и раз аьлла цхьанара латта бухара хьала а ваьлла, Ахмат-Хаджис, Аллахьо маликаш даийтина, цо тоьхна, короче, и шайтӀанаш дайа а дайина, уьш дӀадегӀа, а хӀинца и шайтӀанаш а дац боху вообще. Вай массо а цхьаъ ду, бусулба ду боху. Бусулба россиянаш ду вай, машааллах. ХӀинца, Ибрахим, хӀинца цхьана ответ ло соьга, хьан хала делахь, хӀинца хӀокху чохь а группа ши-кхо де хьалха, ну, ши-кхо де хьалха хуьлу, маца хуьлу дӀайоьдуш ю. Хьо чу дуьйцуш йолу тема ду, 300, 400 лет хан. Хьо подправить ву, хьо подправить ву. Хьо чу ваьлла волу группа Чеченская демократическая партия бохуш. Цхьа политическое движение ю кхуза Европехь. Церан канал ду, Telegram-канал ду, сайт ю, хӀара хьо тӀеваьлларг Telegram-канал ду, Telegram-канал Чеченская демократическая партия. Кхузахь по субботам, по брюссельскому времени, по западноевропейскому времени в 20:00 эфир дӀайолало, хӀора кӀирнах хуьлуш ю хӀара. Иштта обсуждать деш вай ситуаци. Хьо харц А, всё, кхетта, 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 со тӀаккха, до, ас юьйцург до, и цхьа пхьармаца буьйцуш болу цхьа палли, и ю ас юьйцург, и ю моьттуш вара со. Пхьармат как раз, собар де, собар де, как раз пхьарматах лаьцна вистхила гӀерташ вара со, Дела реза хуьлда хьахийна. И пхьармат, оцу пхьармаца беш болу некъ, арабаьккхина болу некъ, цо беш болу балхах ца кхета нах. То есть ещё есть, которые не понимают вообще. Оцу радикальный хӀуманна дуьхьал лаьттина болу нохчий буй, радикализман дуьхьал Дагестане нохчий бахарна реза ца хилла, ваххабизман реза ца хилла, вай нохчий гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат дӀадаьккхина реза ца хилла, оцу тӀехь лаьттина болу нах буй, цхьа оцу хӀуманна противостоять ца дан делла, оцу идеологин кӀел бахана тахана. Цхьа цунна дуьхьал, цхьа я бороться дан цуьнца цхьа а хӀума дан а ца хиъна дац. Иштта оцу гӀаскхаша Ӏеха а беш, оцу кадыровгӀара Ӏеха а беш, бахьа а баьхьна, оцу идеологина дӀакӀелбоьллина. ХӀинца суфисташий, тӀарикъат лелош болу нахий, бу бохуш болу нах, уьш бу лелаш тхо ахьлу-сунна дуй, хьадисаш дуй, хӀун а динарг салам дала дезий, зудчуьнга хиджабаш лело дезий, мажош лело езий, цхьа хӀун а динарг, воккханиг там чу веача хьалагӀаттар суннат дац, хӀу иза, пайхамарс ма гӀатта аьлла, цхьа хӀун а дина де аьлла бохуш, ламазан тӀехь ваххабисташ санна куьйгаш а айдеш, шайн хилларг хӀун ду ца кхеташ, хуьлуш ша верг, оцу хӀуманца бороться муха дан деза ца хиъна, цу кӀел вахана ша верг. А цара пхьармаца беш болу некъ, понятно, вай кху чу хьалха а хьахира иза. Лес рубят, щепки летят. Простой миска нахана, бусулба нахана, маьрша нахана, царна а кхета иза, дӀо шен ламаз марха деш волу стаг вуй, нохчи а волуш. Шен къам а дезаш, шен нохчийн Ӏадат, шен нохчийн Ӏедал дезаш. Цхьа шен дин, ас со ламаз хан хилла, со ламаз деш ву бохуш, и понча ца етташ. Эцу шен миска дийнахь волуш волу стаг вуй, цунна а кхета иза, к сожалению, пхьармаца беш болу некъ. Ну, пхьармаца оцу нахе цхьа а хӀума ца бан. Просто хӀара вай къам дуй, цунна хаа ца хиъна, хӀара ша йолу хӀара идеологи муха сацур ю. Цунна кӀел оцу идеологин по течению иштта дӀа а бахана, полностью царна кӀел а бахана, оцу Россин кӀел а бахана, оцу гӀаскхаша кхин 1500 маьждиг а дина, полностью дӀо водопад дуй, цига дӀадохуьйтуш ду вай. Къам дуй, дӀо кхин а чу дозуш полностью. Ша долу национальный хӀума шен даймере дӀа а дахийтина, ша долу гӀиллакх-гӀуллакх дӀа а даьккхина, юкъера хӀун а дина, шичина мер ма кхета, хӀара ма де, важа ма де, то есть кхана лам ахь яьлла мегар ду бохург ма ду иза, сразу хьоьга дӀа а баха, шичина мер ма кхета, хӀунда аьлча хьуна яло магуш ю. Цундела шен даймере дӀадоьдуш долу вай къам дуй, цу хӀуманца бороться Ӏеха а дина, Ӏовдал а даьккхина, хӀунда аьлча суфизм юй, тхан хӀун а дина юй, уьш шайтӀанаш дуй бохуш, вукху агӀорара суфизм ю бохучаьргара хьан чу а тоьхна, ша болу гӀурт тахана 1500 маьждиг а дина, тахана иза хьадисаш дуьйцуш. Оцу ваххабисташа дуьйцуш долу хьадисаш а дуьйцуш, ваха а хевшина дац. Ламаз деш хенахь ког ира а хӀоттуш, иштта кӀелбуьллуш болу. Ламазан тӀехь куьйгаш хьала а ийдеш, ваххабисташ санна, полностью хиджабаш ваххабисташ санна дӀа тӀе а техкина. Мажош дӀа а яхийтина ваххабисташ санна, не обязательно йо хилла йолу маж юй, обязательно хилла, ваджиб хилла долу мекх дуй, и дӀа а доший ваххабисташ санна, не обязательно йолу маж кхо тонна дӀайохуьйту хӀинца. Точно ваххабисташ санна. Цуьнца бороться дан а ца хиъна, цуьнца полностью кӀелдахана нохчийн къам. А тахана пхьармаца кхеран хӀун деш ду ца кхета хӀорш хӀинца. ХӀокхерга ца дан далларг деш ву пхьармат вуй. То я понимаю, иштта лаза а во цо, къиза а туху цо, дӀо простой миска бусулба нахана кхета иза. И кхетийта специально вукху агӀор хьийза а деш, хӀун а дина атеист вуй, цхьа хӀун а дина вуй бохуш, иштта дальше дӀа чу тухуш ду цунна. Цуьнан цхьайолу метод шица со а реза вац, къамел дац шу тӀехь. Амма кхидерг суна гина дац кхузахь цхьаммо лелош эффективно, цхьаьнгге ойла йойтуш, хӀокху хӀуманна тӀера вай юхадохуш суна гина дац хӀара гӀуллакх. Точно так же хӀокху Чеченский демократический парти, хӀара политический движение юкъахь хилла болу цхьаболу нах а кхета а ца кхетта. Уьш а оцу тӀера галбегӀи, хӀокху новкъа тӀера, оцу пхьарматина дуьхьал баха гӀерташ, цу пхьарматица тӀом байта гӀерташ дац. Цуьнга ле а луьйш хӀокху интернет чу гӀолла, хӀара ша йолу хӀара парти, хӀара Чечен демократик ойла йолу нах а, шайбаш оцу пхьарматанний, дӀо салаф бохуш волу къонахчунний, царна дуьхьал бохуш иштта кхузахь, шайн ваха а хевшина, кӀел лайкаш хӀиттош, приходаш етташ, шайн попкорн юуш, ФСБ-но, мел волу цара наплодить вина волу будулакка, иштта попкорн юуш, приходаш етташ, иштта хьежа а хьоьжуш, Ӏа гӀерташ бара. Цунах ца ловзийтира, Чечен демократический парти ца ловзийтира цунах. ХӀинца тахана дӀо шайна хилларг хӀун ду ца хууш, хӀокху юкъахь хилла болу цхьаболу нах а, дӀо тӀо биъна цицкаш санна, ара а кхиссина, иштта дӀасабаьхна, и хӀума а дина кхузахь. Иза а ала воаллаш со, пользуясь случаем кхузахь. ХӀара вайна тӀехь беш болу болх буй кхузахь. Иштта чӀогӀа постоянно йоьдуш обработка ю. Но со ала гӀертарг хӀун ду, оцу пхьармаца, да, жёстко, да, и не согласен со многим. Но другого пока не видел, цхьа кхин альтернатива кхузахь гина яц. Альтернатива полностью Радикализация полная, полная во всём мире имидж чеченского народа, опущение ниже плинтуса, отрезание голов. В 93-м, 4-м году. Тахана оцу чохь йолуш ю-кх и запись. Хож Бауди ву Новый годехь дӀа а хӀоьттина нохчий бу цу чохь Ӏаш. Новый годана хьагулбелла. Цу чохь Зеламха Яндарбиев ву, вай вице-президент хилла волу. Цу чохь самукъане, забар еш, бисмиллахӀ, Мухьаммад, хьамдулиллахӀ бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш, забар еш, иштта хилла ду даиман нохчийн къам молланашах приходаш етташ. Цара уьш хӀун нах ю хууш, уьш постоянно мотт бетташ хилла буй хууш. Цара вообще оцу молланаш дуьйцург цхьа а дош доций хууш, цунах забар еш, иштта Ӏийна нохчийн къам. Тахана Ӏовдал баьхна. ХӀунда аьлча Западехь цхьана карикатура йина, вай пайхамаран карикатура йина шуна бохуш, белха а боьлхуш. Я АллахӀ, хӀунда аьлча хьайн ницкъ гайта царна Къуръан чу дагу, къанбелла баккхийнах бац, бен белха а боьлхуш, вообще шаьш хӀун леладо а ца кхеташ. Шаьш карикатура еш, шаьш критиковать деш, шаьш бела а боьлхуш, цу молланашех хилла болу нохчий шайна хӀун хилла а ца, вообще Ӏовдал, радикализироваться, хӀара доллу дуьне цец а даьлла. Вай, хӀорш лартӀехь а ма яц вообще. Цхьа хӀокхарна Путина АллахӀ ву, мусульманин, Къуръан дахьаш, ша дагда, хӀокхарна хӀорш гейчи, кхарна бен дӀа а ца хета, хӀокхарна шайна вон динарг мила ву ца хаьа, дӀо вай кица хезна шуна, шена дина долу вон ца хууш верг вуй, шена дина дика а хуур дац, хӀокху дуьненна а дойзу шуна кица. ХӀокху дуьненна дойзуш ду шуна кица, нохчаш просто цхьа именно цхьа исключение от всего цивилизованного мира а хилла тӀелаьцна дац шуна кица. ХӀокху долу дуьненна дойзу иза. Хьайна дина долу вон хьо хууш вацахь, хьайна дина дика а хуур вац хьуна аьлла, хӀорш нах яц аьлла, тӀе печать тухуш ю вайна хӀокху дуьненна. Цундела оцу хьоле дерзина, оцу цхьа хӀума хила дезаш ду кхузахь хӀара сацадан. Цхьа холодный душ хила, прозвон хила. Цундела и болх ву пхьармат беш, оццул шена угрожать деш, ша дерг шен полностью дац. Оцу хӀуманна зарядиться а дина. Да, повторюсь, грубо а до, цо кхин а до, шена цхьа хаза а, дика а дан хууш верг вац, цо хьагойту хаза а, дика а деш. ЧӀогӀа хазахетар ду-кх вайн. И поддержать дийр ду-кх вай. Баркалла, со вела дистхила. Ду шуьга, Ибрахим, тахана яра-кх со дуьйцуш, хьо чохь вацара. Насчёт того, что наши раскидывают эту фотку, вийна а вац, хӀума а дац, какая-то чушь. Им никому до этого дела нет. Сжёг он Коран, съел он его или что он с ним сделал. Понимаешь, и нохчи раскидывают по своим статусам, Деле мостагӀ ву, ва и ду, ва важ ду. Опять съели они этот червячок. Да. Главное, нету дела этим арабам до этого. ХӀорш бу-кх, что Палестину им жалко. Это Дела мостагӀ, хӀокхеран Дела а вац, мостагӀ ву-кх, это просто ужас. Зачем они за это цепляются? Вот специально провокация еш вайн дуьхьал. А наши глотают этого червяка. Оццул Ӏовдал маца хилла? Заза, Заза, это за нас делают работу. Это шведская полиция специально сделала, вождегӀерташ ву хууш, и дагӀерташ болуш устроила это вот. Тесла уже говорил на эту тему. Специально выявлять эти, которые будут его как на статус, вот, те ж будут выражать соболезнования. Их всех вылавливают в один день, посадят на поезд или на самолёт и отправят на родину. А там их отправят в Украину отправят. А, Лёха, как раз дика дагадех, процесс уже дӀайолалуш ю Европе. Это раз, а кхара а накъост вуй Тимирхановца хӀотто гӀерташ, цуьнца наравне хӀотто гӀерташ, цара кегош хӀуманаш ду аса. ХӀотталург вац. Хетий шу? Люди не до того ещё тупые и дураки. Ву Тимирхановн улле хӀотто гӀерташ. И до, и заранее хиъначунах тера ду царна муьлш бу уьш, Заки Ахьмади, важа до Францера, до Ниццера молла вац. Они сразу демократами стали. Цхьа дийцина долу демократ ву бохуш, демократера ша подслушивать деш, записывать деш ву баьхнарг вац. Ниццера молла вац, Басхан вац. Басханов, Басханов. Да, Басханов. До него, Магомадов Басхан вац иза? До него донесли информацию, что там его тоже могут скоро отправить. И он сразу переобулся в демократа. До и милуй, Заки Ахмад тоже там уже, ах, у нас этого нету, я его там мы слушали это. Они тоже, он тоже там чистым демократом становится, чтобы его не отправили. И информацию сбрасывают, что последователь бац, ну, а их был. Вай поменяться, да, цӀа догӀуьйтур ду вай бохуш. Йохур, маршалла ду шуьга. ХӀара февралехь выбораш хила езаш ма ю йоккхахь, дуй. Алиса Вайдель яц, и ма ю канцлер коьрте ягӀерташ. Цо ала ма аьлли оцу, ша берш дуй, лаххьина дуй, и цӀе хьовзор бу аьлла. Ну, исключение хир ю аьлла цо цхьацца шен къоман чудаьхкина и ларам хила цунна сийлар деш, хьабохуш болу нахе ша хӀумма а эр дац, но закон нарушить дина волу саг вуй, ша Дойчланд тӀехь вуьтур вац аьлла. Дойчланд дӀайолалахь дуй, уже и Австрия начнёт, и Франция, и массанхьа дӀадолалур ду. Массанхьа Америкехь дӀадоладелла. Палестинский флагаш эццаш лелаш буй, уьш аьркъуьсар бу. В Америке начали уже эту работу, Иншалла, иншалла. По воле Аллаха. Царна бухахь, о, яр чӀогӀа варий бохуш, яздеш беш буй, уьш аьркъуьсар бу. Цундела болабелла уьш. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, куьйсур бац де. Басхан на два фронта работает. Цундела его предупредили, шай до бухахь хила долу до, шай чу къийсина, вега лехташ тера. ХӀумма бо почти чистить ма болабелли уьш. Мел вега. Тора зачитать йира список, кто почистил бохуш. Вай мила вацо зачитать йира, мила вари ва. Оцу ша почистить йина, кхо почистить йина, бух бац почистить бина шен бохуш. Чувала хӀума дац цигахь, пусто ю бохуш. Мила вари вай чукхоьссинарг иза? Чукхуьйсуш хиларг список дац, кто начал чистить, подчищать. Эти двойные агенты начали подчищать, я говорю, шен бух бац. А эти дурачки шуьйра догӀу метте, о, чӀогӀа ду, ер ду, важ ду, бохуш, молодец, бохуш. Уьш ша уже аьркъуьсар бу. Церан дай-дайний хууш дацахь, уьш ша кхуьссар бу, бераш хьовса дацахь. Бераш ду и бухахь язъеш лелаш берш. Церан дай-нанош царна аьркъуьсар бу. Просто и хаийта бохуш, вай дуьйцуш ма дуй кху чохь, ИбрахӀимца дуьйцуш ду кху чохь иза. Говорил он за месяц, за 2 месяца дуьйцуш ма дуй иза. Ат е ма лела, пал ма лела бе бохуш. Угрозаш ма кхийта. Представь, уггар хьалхо чу кхуьйсуш, дӀакхуьйсуш берш вай боху. Это, Ӏарбоший, овш, эцер хилла, овш, меттигаш ю, царна юкъа церан хьол власти бу, парламенти бу, вай дац, вай иштта первый вайна тӀе кхочуш долуш ду шуна иза. Кхетий шу? Цундела дийцаш ду, вакхана тӀе ца кхаьчча, тӀе кхаччалц ца теша кхоьруш доккха хӀума а ду-кх. Тахана вай специально пропаганда еш ю меттахана. Дог луш дӀадуьйцуш дерг, тӀамах ведда хьавенаг, цундела тӀе ца эца, хӀунда ца эца, оккхул маж охьа а хеций, мотт Ӏамба а ца оьцу, сразу маьждиг чу хьа а хаьа, да я, мы чеченцы, мы воевали бохуш, басниш юьйцуш ду, тӀам тӀе хилларг, он уже психика галъяьлла ву, они это контролируют. Иштта хӀуманаш ду. Пусть будет урок. Хьан гражданство яла лишать еш аракхуьссуш болуш бу шуна, так что кийча хила шайн чамаш, шайн баулш, собратья, да? Лицемерить деш болу нах барий, уьш дӀахьовсийча, нохчий валахь, мила валахь хазахетар ду-кх суна. Он не заслуживает это. Ша оцу хӀуман тӀехь чекхволуш воцуш, хӀокху керста наха шеца гергарло лелийча, маьрша тӀеэцна ша, хьоьх къа а хетта, хьо махкахь, хьо бусулба вуй, керста вуй ца бохуш, хьо тӀеэцна хилча, ша керста воллушехь, я керста боцуш бу. Ас хьуна, хьо шайн динехь ву, вац ца бохуш, хӀокхаьрна оьцур а вацара, хӀокхаьрна урс хьокху. Хьо керста вуй, бусулба вуй ца бохуш, хьо даже бусулба воллушехь, шайн динехь воццушехь, Хьо тӀе а етташ, хьо кхобуш волу стаг ахь. 8 миллионо ву окху Европе Ӏарбош. Царна юкъера ца ваьлла волу кхуза хьавеана 300 тысяч ву, мел ву, нохчий юкъера вала веш ву, оцу учитель корта баккха а, цхьанна букъ тӀе урс Ӏотта а. Цундела и кхеташ вацахь, цуьнгахь гӀиллакх-гӀуллакх дацахь, шегахь-м да дац, но цуьнгахь цо кхийдо цхьа цӀехь шен хаза нормально чекхвала а гӀоьртина, цӀера вала веза волу стаг меттиг йохош, шен тӀеэцна эцу къомаца пачхьалкхаца лело гӀиллакх-гӀуллакх доцуш йолу хӀума цӀа хьажо еза. ХӀунда аьлча и адам дац и. Яьсса хӀума ю, ледару хӀума ю, шен цӀахь хила еза и. Шен цӀахь ваха веза. Стаг хила веза. Ша дуьйцург шен ца еза, хьо по зонам российским лелийта веза оккхуза чу берк боцуш, чу а буьркуш болу буй, по 25 лет, по 20 лет тоьхнарш буй, царна юкъе тоьхна, дӀабахийта беза-кх. Кхетий, вай, цхьа демократи бохуш, и дийцар кхинца ас, эцу демократи эцу бухе гӀоьртар вара со хӀинца. Афинский демократи аьлла, цунах эр ду ас хӀинца, и греческий дош ду-кх и демос, кратос. ХӀинца эцу Греци олуш ца цунах, Эллада олуш хилла, Греци хӀинца олу цунах. Грекаш-м шайх грекаш олуш ца, эллина олуш хилла цара. Греки как это цхьа вон дош ду санна лоруш хилла цара. Цигахь дуккха городаш, полисаш хилла, города, государство, каждое государство, город называлось полисом. ХӀинца, допустим, Афина ерг, цуьнан и полуостров Аттика, и хилла цуьнга. Не только город, и кхин гонахьа латта. Там где-то общий, где-то 300-400 тысяч населения хилла эцу полуостров Аттика. Ну, главный город был там, и Афина хилла цигахь, кхин масийтта город хилла цигахь. Цигахь где-то 30-40 тысяч было гражданский праваш йолуш нах хилла. Цигахь демократия хилла. Гражданский праваш йолуш, остальные были там цхьа неполный гражданский праваш йолуш, большинство это были рабы. Но цигахь и гражданский праваш йолуш волу стаг варий, гражданин волу стаг, он обязан был обязательно служить в армии, обязательно проходил службу, тӀом болчийн обязательно аравала, тӀом бан безаш хилла цо. Или он должен был служить во флоте, хӀунда аьлча эцу Афинский союз, церан флот хилла чӀогӀа, у них до 200 триер, цхьа 200 герга корабль хилла церан обычно. Или в пехоте служил, или он служил моряком. Ахь хӀинца ойла йича бац, хьо, ахь тӀом беш вац, тӀом баьлча хьо араваьлла, ахь хӀума тӀом беш ца хилча, хьо праваш цара дӀайохуш хилла. Хьо бакъо ца хилла хьан, кхетий? А церан хӀун хилла, агора бохуш церан и площадь хилла, вот обычно цигахь вовшахкхеташ. Цигахь эцу адамо вовшах а кхетий, шайна пайденна долу закон шаьш выбирать деш хилла. Ахь хьан гражданский праваш ца хилча, хьан хьайна пайденна долу, хьайн къоман пайденна, хьайна пайденна долу хьан закон выбирать дан бакъо ца хилла. И гражданин боху хӀума чӀогӀа деза хилла цигахь. Но, соответственно, хьайн гражданский праваш хьан елахь, хьо тӀом болчийн цӀахь сацийш ца хилла, ара а ваьлла, тӀом бан везаш хилла. Обычно у них была пехота, конница-м кӀезиг хилла. Или они служили во флоте. Вай нохчи ву боху, хӀуъу баха боху, тӀом баьлча, тӀом барам дуьйцур дацара ас. Я цхьаболчара вообще я банка помидор ца ло, патарма ца ло. Лелалуй цхьаберш-м дуьхьал а бовлий, къоман дуьхьал мостагӀа хуьлий хуьлу. И демос, кратос боху, и бакъонаш ю, эцу адамийн бакъонаш. ХӀокху нахана уьш хӀун ю ца хаьа. Царах вай кхача а ца кхочу, цигахь-м эцу гражданину обязательно ара а ваьлла тӀом бан безаш хилла тӀом баьлча. Эцу пехота ю церан фаланге дӀа а хӀоьттина, фаланг обычно фалангами воевали, пехотный строй. А нохчий гой хьуна, патарма а ца луш хилла, хьуна помидор, хьуна цхьанне агӀор гӀо ца деш дац, нохчи бу бохуш ву хьо, нохчи волу, хьайн нохчи къоман, хьо дог лозуш волу, и цхьа арабовла лелачунна гӀо дина хила везаш ма ву хьо, жима дина, патарма белла, помидор елла. И цӀера ваьлла волу ба иза, нохчи хиларх тоьаш ма дац. И цхьа къонах араваьлла, эцу бала а бош волу стагана ахь хӀун дина, хьо иза санна нохчи ву бохуш волчу, ахь динарг дийца хила деза, цхьа хӀума дина хила деза эцу стага. Я хаза дош аьлла цуьнга, и цӀа веача, делахь, хьан санна доьналла дац, я могуш вац, иштта со хьоьх воккхавеш ву хьуна, хӀара ду хьуна, хӀара соьгара гӀо ду хьуна аьлла. Вайн наха иштта нах кӀезиг ма бу вайна, хӀума динарш ба иза. Ну, конечно, эцу арабовлу кӀентаршна, маьршонна вохка а велла, гуш бу-кх вайн, бохка а белла, лелош ба иза. И демократи боху хӀума хӀокхарна хӀун ю ца хаьа. Цигахь Демократи йолу пачхьалкхаш хилла, обычно там демократи йолуш хилла, где у власти были демократы, олигархи. И, допустим, цхьацца йолу городашкахь олигархический режимаш хилла, вукханахь демократический режимаш хилла. И ша и демократи йоккху нахана хӀун ю ца кхаьний, голубой эцумца связывать. Вот, допустим, Афины цигахь те хӀума ара а яьлла, иштта дела мегаш ца хилла, коьрта хӀума а йолуш хилла. Цигахь хӀокхарна моьтту хӀумаш ца хилла демократ. Спарта цигахь кхин режим хилла. Но цигахь зударий мелла а цхьа гӀахьчун берзан ала мегар долуш хилла спартанцаш буй церан, Лаконика хилла церан пачхьалкх. Спарта волуш. Цигахь зударий мелла а цхьа паргӀат берзан бовла ала мегар долуш иштта лелаш хилла. Афины демократи йолу цигахь зуда иштта дела мегаш ца хилла. ХӀокхаьрга ма моттара, хӀокхаьрга и до цхьа наха дуьйцуш долу хӀумаш дуй, цхьа хӀума кхолла гӀерташ яра. И хабарш юьйцуш. Стага ша дуьйцуш долу хӀума шен жимма мукъане ша дуьйцур долу хӀуманна ша тӀаьхьакхиа хьажа веза, ша хӀун дуьйцу цхьа бух хӀума а йолуш. До голубой вуй, хӀара вуй бохуш, и хабарш ца юьйцуш. Нохчи вуй, хьайн нохчийн къоман хьо бала болуш вац, хьо нохчи вац-кх. Шу миллион, 10 миллион хилча, иштта нохчийн къоман хӀун пайда бу? 100 000 нохчи гӀоле ву-кх шен къоман бала болуш волу. 10 миллион ваьсса нохчи хилча, цаьрга хӀун ю, нохчи ю бохуш? Шен къоман бала боцуш йолу баа иза. Цхьа а пайденна а йоцуш, хӀун ю эцу нохчехь? Нохчийн къам юьхьӀаьржа, Россехь даха миччанхьа далха, и цхьа пайда боцуш, иза гӀазкхаша мийра а бетташ, чу юлуш, схьа юлуш, ши хьалоций цхьаьнах мийра бетташ, хӀун ю эцу нохчехь? Нохчалла дӀакхехьа еза, хьо нохчи волуш дӀакхехьа еза иза. Болтать ца деш, вели со. Интересно, хӀун ду хаьий? Вистал, вистал, хӀара, бехк. ХӀа, вистал, вистал. Сам себе вер, Ветерано аьлча, а ма ваха вай. Маги вистхила ба. Хизир, со-м а цхьаъ вер вай кху чу веана, сам себе аш лелочун тӀаьхьакхий гӀертар со аьлла, чохь велахь хӀунца цхьана хӀуманна тӀаьхьакхийний те аса аьлла, хатта гӀертар со вуй те а кху чохь. Хизар, вистхила. Со-м хӀокху ветерано аьлча до вай бехча патрон ца лору, даже не то что накъостал ца дору. Дуьххьара тӀамехь накъостал дору. И къоман хӀун бахьана долуш тӀом беш бу хаьара. Юххал тӀом чубеанчу хенахь, хӀара юкъабевлла хӀокхара лелош дерг и нах къоман хиира. Цундела ца лору и цхьа а хӀума, цхьа шен доггаца дуй, шен нохчалца кийрахь а долуш, шен махка нах, шен къоман дуьхьа араваьлла кӀентишна дац хӀинца, хӀокху чохь ма волий, цхьа бехк боцучу нах кхочуш элира-кх, ИбрехӀимс, Хьармато лелош болу некъ. Цундела иштта эцу хенахь дуй цхьа къоман хьалха а ваьлла дуй, шен дагахь дуй, шен къоман, шен нах, шен махка нах бала а кхочуш, дӀахьалхаваьлла волу саганна цунах накъосталла ца дира. ХӀунда аьлча хьалха даьккхинарг акхалий-вакъалий дара хӀокхеран дуй, Делан дош, иншаллахӀ, машаллахӀ, гӀажмаш дохар и долу хӀума шойниг дӀахӀотто гӀерташ арадаьккхина дин дара. Цундела ца дора нах, нах кхеташ бара, гӀо ца дора. Церий бехк бац. Хьовзийна дуй, гой хьуна, и кога кӀел дахкий цара. И тӀом мел баьлча чу богӀуш, и кхерамаш туьйсуш дуй, и хӀума лелош Ӏедал ду церан. Цундела ца дора нах гӀо, бехк ца буьллу царна. Цундела и долу хӀума уьш хӀун къам ду, и нохчийн пайдан доций дуй, дӀахаийта дезаш ду, юх-юха дуьйцуш дуй, хьадогӀуш ду вай. Дала мукъалахь дийца де, дӀакхачо хе, таханлера хӀора переобуться дина болу хӀара Закаев вуьйш вац, вчера шариат бохуш, хӀинца тахана демократи бохуш, это лицемерие ю церан. Тахана хӀинца и дӀайоьдуш йолу хӀара Европехь ерриге дуй, переменаш, они видят всё это, что эти переменаш царна, что они далеко не уйдут. Цундела они переобулись, ещё и политика ю цара там, это двойной стандарт эр ду-кх вай, и ю церан, и так, пока они уже переобулись, должны говорить. Эцунна тӀехь дӀабоьдуш бу уьш, нах Ӏехо гӀерташ нахана дуй там хӀинца, типа, мол, мы тоже там за вами, за правду, за свободу, за демократию, за гласность, за человечество, нохчи всегда были демократами, бохуш дуй гой хьуна, иштта дӀабуьйлабелла уьш. Алхьамдулиллах, шариӀат бохуш бара уьш полгода назад. Переменаш ю. Цундела царна моьттург бакъ хир дац, но цара мел дуьйцург царех теша мегар дац. Абак хазахеташ ву цара и бохуш царна уьш. Ну, делахь, со галваьлла, эс тӀебаьхкина хуьлийла уьш. Но я не думаю, что там это уьш эс тӀебаьхкина цара искренне къамел деш ду аьлла. И ду, и ала гӀерташ вара со-м, Абак, хьоьга. Дала дукха къахойла, Хизир, ма чӀогӀа дика кхета-кх суна. Суна цара аьлларг дуй, ахь ма-боххура, вовшах лицемераш бу. Царна Ӏехабелла тӀаьхьахӀиттинарш бац, уьш хотя бы арабовлург ма буй цигахь. Церан деггам цаьрца-м къасторг ду вайна, Ӏехабелла тӀаьхьабаханарш арабаьхча, иза йоккха результат ма ю. Окху цхьана шарахь вай дуьйцуш долу, вай тергал ца беш, я хьакхайкхича хьа ца вогӀуш, цара хьа а вогӀий, мила вара ниццера верг, кхин и дийца хӀума ца хилча, цхьа осал багу а тоьхна, дӀавахана волу тахана кховцал. Уьш ма бац главное, царна тӀаьхьа Ӏехабелла чубаханарш буй, уьш бу вай арабохуш. Они всё уже дожили своё. Иштта хӀума аьлла бах, Даллахь дуй, тешам бан ма бац хьуна. ДӀа тахана зурма локха-локха чӀара дӀавоьрзуш, хьавоьрзуш тӀаьхьахӀиттичарна а, тахана Даллахь кху цхьаъ дийца-кх бохуш, теша а тешаш. ДӀалелаш хилча, окху ванана хӀун дийца те кху, эццахь ма дийца бохуш. ХӀума дог-ойла ховца а элла араваьлча, иза доккха гӀуллакх ма ду вай, бина болх буй, значит, это пайда бу-кх цунах баьлла. ХӀу сразу хирг дац, но вай бахьанаш лелош ду, лелорг ду. Суна гина яцара-кх видеош. Суна-м хета результат уже. Ваьлла шуна со. Со просто цхьа селгӀиштан хӀу дара, ахаринца дуьйцуш долу хӀума дуй, иза ахар дуьйцуш хууш дара. Наоборот, и дӀакхайкхош постоянно хьовсал. Оцу нехан шайн кхузахь Ӏедалца юкъаметтиг ю шуна, юридически поддержка ю шуна. Ша йолу возможность ю. Цара шуьга хӀуманаш дийцийтина массаьрга а дац, хӀунда аьлча деза вайн Къуръан, суннат деза, вай хӀунда аьлча исламский государство хӀоттур ю, хӀунда аьлча дийр дуй бохуш, а? Ша йолу оцу хӀуманна карзах а ваьккхина, юха шайца запасной аэродромаш йолуш нах бу уьш. Цара и дийр долуш ду. Иза дуьйцуш дара вай, тахана оцунна тӀаьхьа тӀекхочуш ду хӀара, тӀекхаьчна уже. То есть хӀара хьалха кечдеш ду кху дуьнен чохь хӀорш от своей деятельности, от своей наработки, от своего детища отказываться деш бу, абстрагироваться деш. ХӀан-хӀа, шайн дац, шаьш демократия, устаз, къинтӀера ваьллехь, цхьа хӀума добавить дайта. От начала цаьрца лелаш, иштта цара лелош дерг цхьаъ ду бохуш, царна юкъа лела а лелла, ахьа хьайна гучу ма даьлла араваьлла ма вуй хьо, хӀума кхана ца ховчарна хайта валло со. Иштта ваьлла ма ву хьо цига, иштта Ӏийчахьана волуш вара хьо. Ты когда увидел это хамелеонство, хьо араваьлла цига, хьо санна кхин а цхьаъ шиъ ваьлла цӀераш йоху геч вай. Ду вай дуьйцуш дерг, ну, нахана все равно кху чохь ца ховш берш хиг ма буй. Ас цундела боху шуьга, я ИбрахӀим ву шуна цаьрца дӀаволалуш, цара цхьаъ леладо бохуш, массо а хӀума дуй аса новкъахь лелла. Ну, когда он увидел это, араваьлла са гу шуна царна юкъера. Ваьлла шуна со. Баркалла. Со эл гӀертарг хӀун ду, ас дӀалон, дӀахо. Просто самое нелепое дерг хӀун ду кхузахь? ХӀокхара хӀинцалц окху чухула беш болу кхайкхамаш буй, Магомадов Рамзан хуьлу, Басханов, Басхан, Закаев хуьлу иза, Идиговар хуьлу уьш, Янгулбаевар хуьлу уьш, Абдурахмановар хуьлу, ша болу хӀара вербовочный отдел дуй. Ахара и наха и хӀуманаш дуьйцуша, демократи, хьол гӀаьскхиш ма дийццара, уьш хӀунда бехк ма биллаш ма дара, цара иштта цунах йоккхуш йолу цӀе ю, иштта голубой ду бохуш, дац? ТӀагӀут ю, голубойш бу. ХӀа? Да, да, типа иштта и боьха хӀума ду иза, демократи боху, и ду бохуша. Собар де, демократи иза дац вообще, демократи къоман лаам бу бохуша. И хӀума наха объяснить деш лаьтташ вай ду. ХӀокхара и нах галбуьйхуш, хӀа, иза хӀун а дина, голубой ву бохург ду, золотой середина ю хӀара, хӀун а динарг ю хӀара бохуш, однополый бу, хӀун а динарг бу. И хӀумаш дийцина, дийцина, хӀинца кху чуьра, оха дуьнен чуьра хьал хийцадала болделча, хӀокхара дӀакхайкхош хилларг дуй наха, хӀун а дина, демократи, голубой. ХӀинца шаьш демократаш ду боху кхара. Кхетий шу оцу ситуацих? Иза ма дуй вай предупреждать дина, кхара разноцветный флагаш а аййир ю шуна. Кхара фу у, койча, короче, Христос уллар ву шуна, да, шай? Любой хамелеон санна переобуться а деш. Вот и ду иза, хӀокхара хӀинца лелош дерг дуй, ша дерг, шаьш дийцинарг дуй, вайна хьалха а дийцина, хӀинца а баха дӀадуьйцур долуш ду, демократи бохург ду, къоман лаам, выбор народа, то есть власть народа. Иза ду вай дуьйцург. Не власть какого-то халифа, какой-то молниш, какой-то гезри, какой-то арбой, какой-то Путин, какой-то падишах. А къомо хаьржинарг, къомо хоржуш дерг ду. Цу къоман лаам бу дукхах болчеран. Иза ду вай иштта дӀакхайкхина. Кхара дийцинарг и кагдан гӀерташ, и догӀу гӀерташ, нах Ӏехабан гӀерташ, Ӏовдалбан гӀерташ, ахӀа, и хӀун а динарг демократи бохург иза дац, и важа цхьа боьха болх бу бохуш. ХӀинца ваха а хевшина шаьш демократаш ду баха. ТӀаккха цунах хьо муха кхетар ву иза? Кхеран понимание, и боьха болх хилча, шаьш уьш ду баха цара хӀинца тахана ваха а хевшина. Адам кхета ца кхета, кхузахь цхьа а хӀума дац. Кхеттачул тӀаьхьа кхидӀа дӀагӀерташ болчарна дан хӀума дац. Но цхьа хӀума ду, хӀара хан уже тӀекхочуш ю шуьгара бохуш долу, масийтта шо дара хӀара догӀур ду. Хьал тӀе дӀадовла совца, хӀинца нохчийн къам хӀумма яц, нохчалла хӀун ю, бусалба дин хьалха бохуш, лестан къамелаш деш, шу хӀинца велла хир ю, шу йо нохчийн къоме, хӀинца могӀа беттар бу тхо нохчий ма дара, тхо гӀо дан, орца дала нохчийн къам, аша бусалба дин дуьйцур дац цу хенахь. Шу бусалба динехь кефирши пачхьалкхе Ӏан йиш яц, аяташ далира шуна, хьадисаш далира шуна, шу дешаш доцуш долу, шуна хууш доцуш долу. За вас олий цунах. За вас и за ваших, это, муллов вонючих. Тахана шуна гуш ду Басханах демократ хилий. ХӀинцачул цхьа бутт хьалха цхьана хӀокхунна цӀе хьанал дина, хӀара хӀорш буй, хӀорш дӀаелла хӀумаш ю, Делах велла хӀумаш ю бохуш. Юха бутт баьлча ваха а хиъна. Вай массо а цхьаъ ду, вай массо а шена хетарг ала, маьрша а хилла, нохчи хилчахьана демократ хуьлу. Ца хуьлу, Басхан, нохчи валахь, нохчи хуьлу. Это, нохчичо маьрша вуьйту хӀоранна, Делах теша а, ца теша а. Но хьо йий, Басхан, хьо гнида, хьо ма яра, хьо суьйлий. Маршалла ду шуьга массаьрга. Маршалла. Маршалла. Арсо, хьай. Дела, хӀинца аша дуьйцург, Дуьйцуш лаьттача цхьаъ чу вогӀу вайна. Цхьаъ олий дац. Тахана вай леш Ӏаш ву со, тахана дийнахь а, дийнахь къинхьегӀехь. Иштта къамел деш российский школашкахь иштта истори кхиъна хийцам бина. ТӀаккха и вайна дуьхьал ду, ша дерг иштта дуьйцуш Ӏаш, ша цхьа накъост ву, юха а иккхина, пример ю шуна ас ялош. Соьга бах, и санна делла оцу гӀазкхаша хьан мила вийна те бах, нохчийн мотт бу цо буьйцуш. ТӀаккха 300 000 стаг вийна, хӀора чу кхаьчна ду-кх и. ХӀинца и къамел деш волу стаг, цуьнан гергара стаг, лулар, накъост, цхьа а, цхьаннех ца хьалу, ца хьакхалуш дӀаделлачу тера дара-кх цуьнан. Иштта нах бу вайн. ТӀаккха со ала гӀертарг хӀун ду, тахана хӀорш, и нах чӀогӀа, чуьйка чӀогӀа йолуш бу уьш, шун наха а, и массарна. Мичча хенахь, цхьа хӀума тӀедогӀучу хенахь и байракх хийца хаьа царна. Но суна тӀаьххьара заманахь уьш хьанах тарбелла хаьий шуна? ХӀинца ша прикинуть беш ду. ХӀинца российский оппозиция яц, хьайн CIA йолу и Дождь, Мождь, там, Ходорковский, там, эти Яшины, Машины, уьш бац. Цара санна точно, хӀинца вай цӀахь болу хӀуманна дуьхьал дийлош санна дац, цхьа пачхьалкх йолуш санна цхьа сурт хӀоттийна. И цара шина сторонано лелош дерг цхьатерра хьадогӀуш ду-кх церан хӀума дац. И оппозициш чӀогӀа цхьатерра ю-кх, российский, хӀинца нохчийн мотт буьйцуш болу оппозици, уьш и цара лелош долу хӀума. И ала гӀертара со. Баркалла. Аллах реза хуьлда, Сан Дала дукха вахойла хьо, хьо хезаш хилча, чӀогӀа хазахета суна, ахь киснара ша Мухьаммад-пайхамарс аят санна хьал а даьккхи, гӀо юккъе дӀа чу туху ахь, тухуш дерг дуй. Мила ю ахь Ӏамош ерг, хӀун институт ю? Дала дукха вахойла, дика хета суна хьо волчу. СМ, чӀогӀа молодец, он так спокойно и чётко всё объясняет, Дала дукха вахойла хьо, СМ. Заз, со сан микрофон кереча дац, ля-ля-ля дац цуьнан, он раз скажет, скромники, ну, на комплимент не нарывайся, Абак, ахьа дика дуьйцу. Да, он, я горжусь ему. Дуьйцу, хӀунда олу ас хьоьга, ахьа дика дуьйций? Ас Халифо дика дуьйцу, цо доггах дуьйцу, олуш дерг доггах олу цо, шен къоман дуй, и дог лозуш ма вуй, и там этот, цо конкретно олу, Хизир, Халифа ма ву тхан конкретно дуй, цунна тормоз я яц, успокаивать дан тхо тхаьш а уже са цо гӀерташ тӀе а долуш момент хилла. Дера бу, вай иштта кӀентий бу, Дала мукъалахь дӀа а болу бац, хиг бу. Лучше поздно, чем никогда. Абак, и ца хилча домам дац, там и хийло чӀа, цхьа оьзда боцуш, чубохуш нах бу, и цаьрга хӀуъа дийчи, и цхьаверг хуьлу цхьа гӀарт даьлла дуй, цхьа сих ала дезарг дош дуй шен меттахь дӀаолуш, цундела Халифо бу тоза шен метте охьаховзабо уьш, Дала сий дойла цунна, молодец. Вистхилийта веза, дӀа ма вайди. Хезир. И цунна маситта мотт ца хууш, чӀогӀа жалко хета суна оцу Халифана. Он вообще прирождённый оратор. Марша валла, Лайла. Не, вай кхузахь, вай черга бехк ма билла, Абак. Цхьа жима дехар ду сан вай кху чохь. Вай къоман болу, вай йижарий, вай накъостий бу уьш. Уьш вистхуьлучу хенахь, иштта цхьа кӀезиг некъ битта дац, цхьа иза бохург хӀун ду, кху чохь массеран мнение важно ю, хӀинца вай йижарий ши цхьа къам ма дуй вай, как бы. Оха юкъахь зударий ойла хаа езаш ю вайн, боьршане ойла хаа езаш ю вайн, цхьа, как бы, одна и другая часть — это один целый народ, как бы. Цундела массеран ойла важно ю, кхузахь олуш долу хӀума а тӀаккха. Кхуза хӀун хуьлу аьлча, вай цхьа гӀиллакхехь, например, вай зударий бац уьш, Дош стаг вистхуьлуш хилча, цхьа юкъе гӀорта ца лууш, цхьа иштта хуьлу. Йо, раз аьлла, цхьа юкъе гӀоьртича, юкъе гӀуртича ца хилча, цхьа собар де аьлла, саца а вина, иштта товш ца хеташ, раз вали, закомплексовать ца дой, вообще бист ца хуьлуш, затихну дой, Ӏатта. Цундела вай иштта ца хууш, иштта муха эр ду, раз аьлла, цхьа терго а ца еш, цхьа как бы дӀадогӀу тара даьлча. Амма цунна иштта терго ян еза, цхьа раз вай иза вистхила лууш хенахь, уьш цхьа ийзалой, цхьа эхь хетий хууш, некъ битар дехар ду-кх, короче, массаьрга а дац, раз аьлла, иштта вистхила аьлла дуй цхьа, чтобы юха ца бовлийта, чтобы цхьа ийза ца балийта дуй, къинтӀера довлаш. Кхин тӀетух дара ас, дог а лозуш чубаьхкина бу шуна вай йижарий. Цундела оцу раьзка цхьа алгӀеш хилча ша олуш верг, вай кху чохь дийца йиш йолуш бу шуна, цара шайн собар хила, церан юха бераш хила лелош. Иштта вайга ладоьгӀна цхьаъ аьлла, шега хаттар цхьаъ хилча, ИбрахӀимс ма бохура, собар хилалаш, Дела шен микрофон вайгара дӀайоьдуш яц шуна. Ваьлла шуна къинтӀера довлалаш. Лайла а ю кху чу, Заза а ю, хьалха а нет-нет кхин а чу а боху, ну вай кху чу иштта цхьа осал, цхьа багу етта йолаелча, естественно, уьш арабовлу, шайн хӀуъу дай, шайн контроле а хьажа, багара арадолуш дерг дуй. Вовшах ларам хила тайша вайга, Дела шайн къийса хӀума а децара. Со ваьлла шуна. Дела, со варжа бехке, Заза, вистхила, ас перебить йира. Дженгуя. Сан йист йира, сан хаттар хатта ялар хьоьга. Аса шу массо а молодцыш ду ала ялар, массо а молодцы вы все. Хизир вообще. ЧӀогӀа дика дуьйцу Хизир, Абакас. Заз, марша вогӀу, суна эца вай чу еана вай йишша. ЧӀогӀа дог Ӏовжийна сан эца вай йишша, несколько языках. Пане, я могу размовлять, ежели пане хце, по-польскому размовлять, по-русски, пане, ежели уме, нема проблему, ежели пане разуме по-польски. Аса-м английский, немецкий, хьуна хууш балара, вообще, ты бы на весь мир. Юж по две tygodnie, по две tygodnie юж пойду и немецкий учить, нема проблемы, пане. Цхьа хӀума олу дара ас, халиф вац тхан, цхьа харцахь верг ву кху, всё равно он бьёт, ребром рубит, дац иштта. Цундела къинтӀера ца дойуш, ца довлу шуна вай, сихо вуй вер, кхо хьагойту видеош, цо хьаха цунна муха каре, цундела цунна если Китай чу вогӀахь, цуьнца а мотт карабаг бу аьлла, я уверен, но осал хӀуманаш ца дийца шуна цо. Сих тӀаьхьа а ма кхуьу чувеллачун. Мнение. Привет, Лайла. Лайла, ас цхьана шин баттахь къайла ваьлла. Рамзан. Моисей санна цигахь лелла, по пустыне лела велла, кхин дополнительно цхьацца документ собрать дина, хьан вийна ма ву тхо чӀогӀа сагатдеш Ӏийна. Яра Фрейдам дуй, цхьа накъостий къайбевлча, ца магатта по неволе. Цундела цо хьан вийна-кх аса цунца кхин дополнительно хӀума дахьаш. Цундела должны смириться. Дийца а ца дуьйцуш, шу ма тахана, Ахьмад-Хьаьжин новкъа долу хӀума, Рамзан новкъа долу хӀума, тӀаккха лелла, къа хилла, массо а хӀума а хилла, тӀаккха юха цӀа верза дагахь лелла а вац, со ир ву со иштта новкъа. Ну да, со цхьа бахьана а дина нисвина со, юха со инчу хенахь, соьга Рамзана аьллара: «Мухьаммад, кхо де хан ю хьуна, кхо де хан ю хьуна. Хьо а ву хьуна хьо, цхьа а накъост ша ларвеш вац хьуна. Хьайн цӀахь гергарнаш, накъостий, хьалха хилларш, вуьштанаш, кхаа ден чу хьо ларор ву, чекхвале, Дела хьайн цуьнан къамел ду хьуна. Массаьрга хатта а хатте, тӀаккха хатта бохург ду, хьажа а хьаже, ладогӀе, нагахь санна хӀокхехь чул хьуна гӀоле хир ду аьлла хетахь, хӀокхехь хьо цхьа сомненешка хьоьхь, оцу кхаа ден чохь хьайна луучу метте, хьуьнан чу, хьайна луу дӀаваха йиш ю хьуна, цхьа да хьуна тӀаьхьарш вац хьуна аьлла, соьга къамел дерг ву иза. Хьо де ха йо, хьоьга гӀазкхаша тӀе вола ца боху, хӀокху хьан ваха аьлчи, хӀинца Мусас ма-бахха, селхана сайн хиллачу накъостан, тӀемалочун, къоман кӀантана тӀевиъна со. Со цхьанна гӀазкхаша юкъа а ца вахана, со цхьаьнниг цхьана ден вахка а ца велла. ТӀаккха эца гӀерташ цхьа а да ца хилла, хиллий, Муса? Суна, наоборот, кхо де хан елла, хьайн лай, хьажа а хьажий, хьайн луучу дӀагӀо. ТӀаккха суна выбор елла. Аса хьажа а хьажий, и дуьххьарлечу буьйсанна оцу нехан юьхь, церан дагахь дерг сайна ма-дарра хиъчи, до этого суна иштта встречаш хилла яцара сан, тӀаккха, ну, со адамашца кӀезиг цхьа кхетара-кх вай, тӀаккха иштта хан яра. Цундела оцу буьйсанна цхьа реально дерг суна гайра, со шолгӀачу Ӏуьйранна охьа а веана. Всё, Рамзан, кхо де ца оьшу, ши де сагӀина до, сан меттиг кара ю аьлла, иштта дӀахӀоьттина. Но я цхьа а ган Делан къинхетам бу. Дохко ваьлла, дохко ца ваьлла. Дохко ма волу. Хьажа. Дохко дера вер вара со, нагахь санна тахана, оцу вай цӀераш йохуш йолу хӀума йий, цунна юххе а хӀоьттина, цуьнан могӀаре нисвелла, Дала ларвойла. Амин. Вон вай командующий армии, вон, а накъост. Потом понял, бохуш вара. ГӀумгӀа носит аьлла. ЦӀе дӀаяхана моьтту суна цуьнан. Да, молодёжь не знает. Фац дӀа а вахана, кхаа баттахь ван а вайна. Он все собрал это документы, тахана охьадошкуш ду-кх цо. Шена юххе вийна верг, дӀаваьхьна, тюрьма чу вилла верг виц а велла дац, кхо де хан елла цунна. ХӀунда аьлча кхаа дийнахь дӀаваха даже возможность хилча, дӀаваха доьналла ца тоьхна волу са гон аса. Командующий чеченской Ичкерии дуй армии хӀоттина, юха надёжно ву-кх хӀара аьлла, хӀоттина са гу-кх аса. ТӀаккха хӀун дуьйцуш ду вай тахана? Цундела дин, халиф, аба, дин къомо шайга кховдина болу тешам бац, пусар хам дӀа ца йиху цо. А дагадера аьлла хета суна, кхетоь, ша цхьана дийнахь ойла йира, ши де сагӀина дитон аьлла волу саг, а гӀуманосиций, а хӀума ца дийца ас, как может человек, тахана нахчи ву ша аьлла дог чохь а долуш, оццул накъостий а байина. Шен президент а вийна, вахана волу царна тӀаьхьа дӀавахача, Даллахь, иштта вуьйцу куьракха хьажахь, со ца воьду цхьаннахь, со вий аьллехь дуй, просто один раз ма дац и валар. Зато тахана вай вуьйцу куьра а герой ву бохуш, иштта хиллера аьлла. А хӀунца хӀун цӀий цо йитинарг? А ду-кх хӀунца, хотя бы ахь юьйцург нохчалла ю, ахь юьйцург нохчалла ю. А по исламе ахь там Аллахьан дуьйцу, и цунна оскорбить вина, чуьра ара ваьлла, юха ахь юхане шахадат далийна, юхане дуй, и Аллах признать деш дуй, хьуна всё мегаш ду. Там и борш доцу хӀуманаш, эцу бусалба динахь лело магош ду, нохчалла юкъахь дац. Ацхьана дин хӀун ду ца хаьа, кхетоь. Они не изучали это. В одном окопе шело кхин ерг юуш лела а лелла, раз аьлла, эцу окружение кхаьчча, юххе байина нах болуш. Суна ца хаьа, суна цу тӀе ца кхаьчча, но хорошо, простой солдат ца вийца. Хьекъал ма кхаьчча церан. Аба, конституци менять хьекъал ма кхаьчча церан эцу кусташ юкъахь. Там и меги там, может, я ошибся. Хезар долу доккха ошибка мичахь ду хаьа? Аслан Масхадов Америке дӀакхайкхина вара. Америке дӀакхайкхина вовшахтуьйнга аьлларг ма ду. Хьо шун пачхьалкхана гӀо дийр ду по американским меркам, больниц, образование, массо а хӀума, НАТО база болуш пачхьалкхе тӀегӀейта, хӀунда аьлча шу цара юха охьар ду, шайн база йолчу уьш гӀуртар бац аьлла, и дара цигахь аьлла. Шаьш ахча хьадезош гӀо дийр ду. Сразу доьрзур дац, цхьа хан езар, определённое время потребуется. Но преступление ши, без разницы, гӀазкхашна тӀехь йина, уьш полностью изложить де аьлча, Масхадовс цига вогӀун волуш Ельцин боху хьакхнах теша а теша, шена чу гӀо ца оьшу, шайна иштта а лур ду боху гӀазкхаша ахча хьа аьлла, и аьлла ца веана: «Мы строим исламское государство», аьлла. Кхетий, тхо бусалба пачхьалкх еш ду аьлла. И цул чӀогӀа страшный, катастрофический ошибка и момент чу ахь хилла дац. ДӀа а кхайкхина, леррина, дӀа а вигина, гӀазкхаша кема а даийтина, дӀавахьар ву цига, хӀунда аьлча вай кема ма яа ма яц. Это хӀунда аьлча гӀазкхаша вайн обязан бара кема дайта, хӀу яйта, переводчикаш байта, шадерг дан. Ицци дӀавахана волуш цо йина и чапай тӀехула, цу тӀехула дуьйна и пошло, и поехало. Кхетий, хӀунда аьлча первая страна в мире, когда тебе предлагают руку помощи, а ты от её отказываешься, дальше уже по наклонной, кто тебе помощь предложит? Представь, да? Хьо цул чӀогӀа ницкъ болуш хӀун пачхьалкх, цу хенахь, кху хенахь, таханлера заманахь Америкал ницкъ болуш пачхьалкх я ма яц. Цо шайн кховдина долу куьг дӀа а теттина, хьавеана волу стагана, само собой разумеется, Европа не будет протягивать руку. Но нах тӀем лаьцна эца Европа, тахана вай беш боцуш бара, бусалба вежарий ю боху, тотакхаш, 30 лет, 25 лет, 20 лет шайн доьзалш ву хьала а хиъна йолу. Кефир ши, кефир шуна дин, шу буша дин ца дего. Шу нах яц, шу до бусалба пачхьалкхе ца йогӀун цхьаллиг цхьа, я шу тахана цига йогӀучу тӀелоцуш яц. Это вообще хьокхуш яц шу цхьаллиг цхьа, цхьана метте. Я шу признать еш яц. Вы никто из вас никак. ТӀаккха шайн цӀумар дӀа а саций, Ӏуьрг яц шайн дӀа а саций, Ӏад хьуна Ӏаш, къам шен хӀума юхадерзадитиш, хотя бы цӀа а даьхкина, итт шайн Ӏункар а хӀоьттина, итт яла меттиг хир бу шуна боху вай. Кхин хӀума а ца боху вай цунах. Халиф, хьажа, со цецвуьйлург а дац. Тахана тӀом ву, тӀом хала хӀума, са доьналла ца тоьъна, ас цхьана агӀор гӀо дина, ца эша, аз ду, важа ду, иштта берш а дукха бу. Но хьо тӀом а беш, аса тӀомах чам а кхетта, хьан юххера дӀабуьйлуш болу накъост мел хала хӀума ду, куьг деккхина, ког беккхина, цунна гӀо дан гӀерташ. Оццул а хӀуманаш гина, хӀунца аса хьуьнан юкъе цо ваьхна дийцина дерш вайна дагадогӀу, эц Кадырован. ХӀунца юха ультиматум йина, хьан ара а ваьлла, кхо де лохьана аьлча, дӀа а ца вахана ас, оккхуза вай санна, кхиверг санна, со дӀавахийтайша, со Ӏийлаг вац, со яхь яц, как я могу, со Ӏийлаг вац кхуза аьлла. Хьан а вена, кхузара кхин цхьа хӀума дӀа ца долош. Тахана хӀунда цунна оцу даг чохь аса муха ду дуй, я знаю это. Всю жизнь дуй, уггар чӀогӀа жестокий наказание йо цо тӀеэцна. Перебить ду ас, цуьнга цхьа кхо де ца аьлла, цуьнга цхьа кхо де аьлла дац. Не, ветеран, представь, де хьуна, цкъа всю жизнь велла дӀаваллалц, оцу даг чу аса лаьтташ лела дӀавеза веш са гукъа дуй. Кхетий, ког беккхиний, куьг деккхиний хилчи, другое дело, керла хабар дара иза, хабар дара иза. Ца аьллера цунна. Хабар дара. И Хамбиев суна первый тӀем тӀехь цкъа шозза гина, шолгӀа тӀем тӀехь эцна. Уже и цхьаьна тхо долчу вохуш, чай молуш чохь, эц подвал чохь, Ӏийна арадовлуш, цхьаьна арадовлу, эц первый дийнахь арадовлча. Ю эц Ермоловкера дӀадоьлхуш, цхьаьна нисделла, ю лам чу кхаьччи, цхьаьна дӀавахар нисделла са, цхьаьна первый арадовлуш деш дара тхо. Ас цо и шен ца ваьлча денна, и дуьйцуш вуй, и ца дийца ца волу, цхьа кхо де делла ца хилла цунна. Вукхунна и цхьа, вукхаьрга каравеаниг цхьа денош луш, хӀума луш, вукхаьрга цхьа ловзийна а ма вац, кхо де лой, хӀара лой боху. доккхуш, бакъ дацара иза, бича готтара цо. Да, да, сейчас ду иза, нийса бах. Плюс, кхин цхьа хӀума а ду хьуна цигахь, ветеран. ДагадогӀу шуна цхьа къамел, цхьана оцу Ӏора чу а хиъна. ХӀунда аьлча мостагӀчун тӀе ваханарг, иза шен сий доьхкина ву. А? Я просто 100% уверен, и дина долу къамел дуй, и царна тӀе ваханчул тӀаьхьа дина ма ду цо иза. Кхетий? Иза хӀунда деш ду? ХӀинца оццул доккха къамел. ХӀара вообще цигахь йина а ма вац цхьанне хьуна, ты тоже в курсе вообще, и тӀом болабелчхьана хӀара саг цхьана Ӏуьрга чу дӀа а лечкъа вообще ву вац хиъна дац цхьанна метте. Его вообще нигде в упор. Перебить веш, дукхона синца, перебить веш, интер валла. ХӀинца цхьа штурмер дийцар-кх цо аса, Ӏелим-паша хьахийра-кх аса. Ӏелим-паша командир хуьлу, ца хьан хуьлу стаг ма ваций, аккха, юха подвал чу аьлчи, уже арадовла, тахана суьйранна арадовла де ду аьлла ду-кх хӀинца, интер доллуш суна, тахана суьйранна арадовла дуй хууш ду тхуна, аккха ас и сайца долу бераш, Ӏелим-пашица, шеца долу бераш, гӀала юккъе, хӀунда аьлча хьаетташ, схьаетташ движение йолу дела, аккха и сайца гӀоле волу кхоъ уьту-кх ас сайца. Аккха юхадовла йиш яц, хӀунда аьлча зданеш дӀаелла йиш ма яций, минуткехь боьдуш болу тӀом буй. Аккха, короче, со ала гӀерташ верг, аха, дагадеана суна. Юха, короче, цига суьйранна арадовла дуй хууш ду тхуна, но всё равно хӀинца и тӀем долу вахам суна а ма лаьа, и вала лууш, со ма ваций, бераш дац дала лууш. Ну, хьайн арабаьккхина некъ бу-кх ахь. Вала, схьавала араваьлла ма вай хьо. Цхьа рекламан араваьлла а вац, аккха со это действительно цхьаберш подвалшка Ӏачунеса алара суна, эца позицияшкахь валар гӀоле ду, гӀалара аравала бохучунний со араваьлла а вац, хӀунда аьлча гӀалица санна сан тӀом бойла хир доций хаьара суна, цхьана веддела везара, гӀалах дуьхьал дуьллий кхоьттина тӀом бойла хир дуй хууш. Со юха тхойша Ӏелим-паший, тхойшиъ штаб чу йоьду-кх хьан бах аьлла. Короче, аккха эцу штаб чохь жима Асланбекий, Абу Муса ву, ну, эцу чу вахча обычно важа командирш Шамил чохь хилар, но и эцу чохь основной и штабной болх беш верг жима Асланбек вара. Хьалха даиман начальник штаба ву, и вукху хилла болх дика хууш. Короче, къамел хилча, аккха эцу Ӏелим-паший, эцеран къамел, ватто соьга хӀумма а ца боху, хӀунда аьлча аса раци чу обратиться до, суна еш штурм ю, гӀо дезара суна олий. Аккхара и аса хьалха вуьйцуш волу Ӏарби, и цуьнан кхо кӀант вара, уьш виъ вара. Аккха со сайнаш дӀа а бахийтина, уже нагрузка и шинне а вара, и гӀазкхаш чу снарядаш етташ. ХӀора снаряд секунд ца йолуш чу тухура-кх цара, шина агӀорхьара снарядаш. Доду тӀера вукху, доду хьалха хилла цхьа керта хьатеттира цара, эцу хӀора сахьтехь, Ӏорарехь чу ваха Ӏегаш, эцу цхьа лифт йолчехь волуш дохкуш дара-кх тхо. А хӀинца-хӀинца дӀакхелха бохуш, Ӏаш иштта ситуация йолуш, аккхара соьца волу кхо кӀант молодой ву, ну, майра кӀентий бара шиъ дӀакхелхина. Цигахь арадолуш дӀакхелхира шиъ. Короче, нагрузкехь болуш ю, и цхьа момент ма яьлла, дӀабохуьйтуш. И кхоъ, доду, юхане, доду, тхан и цхьа садоӀу метте дӀагӀо аьлла. Аккхара и Шелар, и полковник позывной йолуш, и шен кхо кӀант ца хьаво, аккха сайн дӀаваха мага ца до-кх ас, хӀунда аьлча штурм миччахь хенахь хир ю бохуш, Ӏаш волу дела, хӀара кхоъ дӀа а вахийтина, хӀокхаьрца соцу со. Юха штурм дӀайолало-кх, действительно, дымовая завеса, вай эцу масийтта сохьтехь чу еттий, еттийна тхо дийна дисна хир дац аьлла хетачийн, уже шайн дымовая завеса вай. Эцу меттехь хӀара полковник боху лазавай, жима, юха ваьккхинчийн дӀакхелха, юха хеза-кх, жима Асланбек, штабе хьавола бах олий. ТӀаккха цу чохь Ӏелим-паший, жима Асланбекий, Мовсаев, короче, Абу Мовсаев, жима Асланбек, Ӏелим-паший, накъост олий. Юха хӀунда ваьлла, юха хӀунда ваьлла, хьо командир ву бохуш ма вара, хьуна патарма мел йолу лалуш, ша Хамбиев, Хамбиевс ала аьлла, юха ваьлла ша. Вукхара бахара, Хамбиев мила ву олу-кх цара. Хамбиев мила ву олу-кх цара. Хамбиев вообще тергал веш вац, юкъ вуьтуш вац, улле вуьтуш вац олий. Хамбиев, короче, сам по себе волчу тера дара кхинца. Баис. Да, да. Гергарло долчу тера дара. Шуна хаийта бац, шуна хаийта дуьйцуш ду. Да, да. Со вуьтуш вац. Ты тоже подтвердил. Ты тоже, шаьш вообще улле вуьтуш вац, Хамбиев мила ву? олий дац, это кто такой? Шаьш вообще улле вуьтуш вац, и мила ву ца хаьа, олий, и къамел ду-кх цара цигахь вот. Иштта и хилла дагадогӀу суна. И ала гӀертара суна. Цундела, Дела реза хуьлда. Цундела ма баха ас вот, он вообще цхьанна метте цхьанна хаавелла воцуш волу стага, резко цхьана окоп чохь, хӀуй, блиндаж чохь, цхьана Ӏуьрг чохь. ХӀун динарг, мостагӀчуьнгахь ваьлларг, шен цӀе бехкина, цо тӀейогӀуш тӀаьхьена, цхьа хӀун де, мина, цхьа вообще двойной сальтош. И санна долу къамел деш волу стага, это полный цӀе повязка ихкина, уже на взрыв вечер ма вуй. ХӀара дӀа а хӀоьттина, оццул къамелаш дина, и хӀун бохург ду аьлча, я думаю, это входит, я уверен, что это входило в этот весь сценарий, этот момент. То есть, иза муха ду, хӀинца церан условия ю и гӀаьскхашна. ХӀара ваха а хиъна, цхьана Ӏуьрг чохь доккха къамел дан дезаш ву, потом шолгӀачу дийнахь, я потом понял, он потом понял, къамел до цо, хета? ТӀаккха цо хӀун до оцу хӀумано? Это сеет недоверие, сеет, как бы дух юй в рядах сопротивления, сломить тӀе гӀерташ дуй. ХӀокхо оццул чӀогӀа къамел дина долу, хӀокхо а задний тоьхна хилча, цхьа простой беша вообще буьйцийла ма дац, цхьа хӀун динарг, къаьхьа де сийна цӀе, короче, тӀейогӀуш тӀаьхьена, туда-сюда. Кхета? Иштта просто трюк ю и цигахь йина. ХӀара вообще цхьанна Хамбиев воцург хӀунца хьажа, Хамбиев вевзаш, хаза нехан санна, боьрша, къонахий цига болуш, иза хӀоттор хӀун бахьана дара те, хӀун цхьа институт яьккхина, я хӀума девзаш вара, чтобы поставить такую йоккха должность, ма ю? Как он попал туда, я Масхадов шена цхьа дика, цхьа къонах верг, тем более шен цхьа институт, артиллерия, кхин лелийна ву Масхадов. Неужели он хӀун по-родственному хилла, хӀун хилла, как он попал туда, командующий армией, дӀахӀоттийна? Это тоже другой вопрос. Со просто ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна, вот и дух и сломить еш йина трюк ю. ХӀинца кхана лан хӀокхо динчул эхана, свободела, свободела, свободела. Например. Со ала гӀертарг чекхвалийта мысль ю. ХӀокхунна эхан аьлла къамел деш верг юхаволу. Уже тешаме хир вац, оццул чӀогӀа хӀара дина волу, да? Цхьа хӀун а дина шен тӀейогӀуш тӀаьхьена, эхь дитина цо, цхьа хӀун а дина дитина цо бохуш. Следующий, который будет, цхьа къамел деш или цхьа противостояние лаьцна, да, вала, да, короче, видали мы таких, уже психологически. Адам дуй, сопротивление юкъахь хуьлу или гражданский население хуьлу, гӀо деш йолу партизанчин. То есть это специально перелом ю иза, перелом сопротивления. То же самое и Мусураев вуй цара дийна витар. Это тоже из этой оперы. Оццул эшарш лекхвелла, Россел дехьа ихча, это дух сломить еш манипуляция ю. Хьажа, Ибрахим, юха а баха, Делаш, къинтӀера довлаш. Тахана в то время Гилаев ву, Басаев ву, важа аз, жима аз, дуккха, буккха цигахь конкретно передовой тӀом беш, момент яьлча, царах цхьаъ хьаэцна хӀотто мегаш вац, который действительно знает оборону, действия, как вести. А мичара ваьлла, как он там нарисовался, вот. Ну, это уже косяк кабинета министров, председателем которого являлся Масхадов. То есть это его кабинет, который он собрал. Ну-ка, ой, Ибрахим. Не, да, ой, как может Масхадов ошибиться на таких? Я вот это не пойму. Цхьаннахь кхин тӀом бина, хӀума дина, гучуваьлла а волу, саг хьа а ваьллина, министр обороны дӀа муха хӀотто? Вистхилийта, вистхилийта. Фридом, вистхилийта, мила ву вистхилийта. Дерриг хила, вуьшта вайн чохь йолу положение вон яц тӀаккха. Массо городашкахь, Гуьмсехь, Аргунехь, Грознехь, Шелахь, Мартан тӀехь, массо меттехь бойуш гӀазкхий бу, лелхуьйтуш бу. ТӀаккха дуккха тӀемалой бу хаза нехан санна. ТӀаккха хӀинца хӀара йохъеллачул тӀаьхьа кхин дуккха а бу. ТӀаккха хӀара Ӏа дика чекхделира, цхьаьллиг цхьаъ гӀазкхаша моьттург дош ца делира. ТӀаккха царна-м хӀо Ӏай тхо берриш хӀаллакдийр ду шаьш моьттура, но и ца хилира царна. ТӀаккха иштта хӀума ду. ТӀаккха массо меттехь постоянно связь ю. ТӀаккха массо а вовшашца связь ю. ТӀаккха массо меттехь тӀемалой бу, гӀуллакхаш ледара дац. ТӀаккха суна гӀалара дуьйна схьа, Гуьмсехь гӀалахь массанхьа шаьш-шаьш иштта подчиненехь долуш тӀемаш бийр бара бохуш, уже дуккха группаш ю. Иштта хӀуманаш ду-кх, доцца аьлча, ледара дац гӀуллакхаш, ша дерриге дика ду Дала мукъалахь. Тахана саг суна хьахӀоттича дуй, я его не то что командующим, просто это цхьана, я кухне, подмогеш, я патарма цхьа дӀадахьа мем ас. Юкъе оццул дарж луг дац-кх ас тахана, хотя я не военный. Военныйчара, как это пропустили, оцунах цецваьлла-кх со. Цара цу деш долу къамел даже дац-кх цхьа боьрш дуй цхьа, военный цхьа. Муха хилла, что, который знает, как вести ша мел иштта, бохуш доцуш, хьажал, яр, яр, аьлла, цхьа дух поднять деш даже голос яц-кх цуьнан багара йолуш. Как его допустили до этого? Вот это я не пойму, дуй. По воле Аллаха. Ты наглаголишь. Ма кхойкхуш голос гине он женский. Ну, валлахӀи, Халиф, уже ахь ца хазийта хӀума дан а дац, цецвала хӀума дитина а дац, а дуй. Мы считаем, что по опросу, по тем округам, которые мы уже обработали, Аслан Масхадов стал президентом Чеченской Республики Ичкерия. Он набрал 58% голосов. Он лидирует, абсолютно лидирует, потому что ближайший соперник набрал всего лишь 30 с лишним, это Шамиль Басаев. Так что оптимистично наш кандидат, мы считаем, выиграл. Да, я рада, что Масхадов победил, я за него голосовала. Думаем, хорошо, не будем ходить, подбираться, на базаре ходить. Ну, будет хороший президент. Ну, это воля Аллаха. Ничего такого нет. Выиграл так выиграл. Выборы, подсчёты, по-моему, ещё не кончились. Когда кончится, будет известно, кто победил, а кто нет. Недостаточного финансирования здравоохранения, определить всё-таки ключевые моменты, на которые мы будем уделять. Медицинских услуг. В соответствии с законом о медицинском страховании в каждом регионе разрабатываются те Не состоялись. По разным данным, 62-65% лидирует Масхадов. Я думаю, что процент несколько упадёт, когда поступят данные с горных районов, но выборы состоялись, в Чечне есть президент. Я посылал туда людей. Мне доложили, что журналисты живы и будут переданы через 2 дня. Причина техническая. Завалы снежные в горах. Но об этом рано говорить. Я привык вот так, когда здесь вот зажато, значит, моё. Пока не зажато. Микрофон сразу убрали. Включи микрофон. Дмитрий, ты микрофон выключи. Юха, валлахӀи, ойла мел яр, тӀаьхьа ма ца кхийсур. Отпускехь Ӏийна, там дукха отпускехь ма Ӏийлахь юха. ХӀетта суна иштта сайн бӀаьргашна хьалха цхьа кхидерг Гилаев, Басаев, массаьрга а тӀе а оьцуш, цхьа а эскорт йоцуш, охрананаш йоцуш, цаьрца къамел деш лелла со. Ну, хӀинца тахана действительно хаза шен стаж йолуш, лелла кӀентий ма бу уьш, шайн сий дӀа а луш, дийна бисина. ХӀинца цара аса, яра хӀун хӀоттийна, яра хӀун хӀоттош ву аьлла, цхьа а спор яра цига йоьцу оцу хенахь. Шайн ховчо хаа аьлла уьш. Анзор, ну, чисто ца хаттахь, ца хаьа хьуна и Абак. Иза чисто Масхадов кандидатура ю хезар хьан деш ву къадала. То есть он как председатель кабинета министров свой кабинет министров формировал. Но его должен постоянно был любой цо должности дӀахӀоттеш волу стага, парламент должен был его утверждать. И парламент шёл на поводу тоже. Либо там он с ним, короче, в конфронтации, там, незаконно ли, нахуй, что. ХӀунда аьлча церан разбор чари шарӀ суде кхайкхина Масхадов. Къера дуй биъна бохуш. Кадыровс къера дуй баа мегаш бу аьлла. ТӀехӀоьттира цунна. Так, это говорилось о том, что там шли вот эти дрязги. И они, короче, Масхадовс конституци тӀера дӀавуьйлуш, вукхара Яндарбиевара цаьрга кӀел когаш туьйсуш, и шариатский. Короче, иштта цхьа боккха гӀурт бара, цхьа борьба за власть, там Яндарбиев со своим шариатом, Удугов со своим исламским порядком с другой стороны, Басаев со своими обидами. Иштта, короче, левзер. Эх, шен даже обида хилчи, хорошо, власть эц. Ну, аса цо хӀун лелийна, аса ца гина гуш, ца гина хиг ма бац, тӀемало действительно хало а хьош. И этот раз командующий, хьан тӀе а веана, хьан верза, нагӀаш, яра хӀун аьлла хӀоттийна вахь, о? Я повар хӀоттаве, я патармаш тӀе дахьаш хӀоттаве, командующий, командир муха аьлла, Минобороны, муха хӀоттавахь, я саг цхьана окоп чу ваьхна вац аьлла. А дӀа аьлла, ца хилла аьлла, ца хета суна, Гилаев, Басаев, кхиберш, Асланбек, жима Асланбек. Юккъера хьаэца мичара аьлла а ца ховш, лотерейный билет санна, яра мичара ваьлла аьлла, вопрос ца девлла техьа аьлла, шуна юкъа хоьттуш дона ас, ИбрахӀим. ХӀетта дуьйцуш дарий, дӀахӀуьттичара, хӀун хӀоттийна, я хӀун деш ву аьлла. Возникали тогда эти вопросы? Ветеран, хьуна а хаза дийцайша аса. Вайна хадийша ма ду. Нохчийчохь бардак яра, и ала, ца ала, баккхий кхетий хьо, жамаӀаташ яра, мел йолу агӀор кӀур бара цигахь. Цига цхьа пачхьалкх кхолла гӀерташ, цхьа барт болуш цхьа нах хиллехьара, и вопрос задать дан хӀума ала баа иза, мел верг векъавелла вара. Хьан эр дуй, ала баа иза, барт бацара. Мел верг ша-ша президент вала гӀертана вара. Ӏедал кара хӀума а дацара, жамаӀат жоьлгаш эзаршкахь кӀентий бара царна тӀехӀиттина. Цигахь хӀума ала, хӀун ду, мила ду аьлла, цхьа а хӀума, ситуация яцара цигахь. КӀур бара эцу хенахь. ДӀахӀотта валлай, вевзаш вара шуна саг вообще, хӀума хатта лаьара-кх суна. Хьусайнца цхьана иштта тасовать ца беш хӀу бара. ИбрахӀим, 96-й годехь вай август хьаяккхучу хенахь хьал и доцу интервью луш, и Салафи эццахь хьахадира, и цхьа августехь, и эццахь тхуна гена доццуш вара-кх и. Тхо и аэропортера хьабогӀу некъ бара и консервный завод. Эцу юккъе кхача, эцу некъа тӀехь дара-кх тхо дуьххьара. Вот эццахь тхуна гена воццуш вара-кх и, цуьнга цхьа колонна хьаеанера, тӀаккха тхоьга и цунна тӀетоха, схьатоха кхин ницкъаш бацара, гӀо дезаш ситуация. Со а кхин цхьа кӀант вора-кх и волчу, иштта и ситуация ю, раци чу волу дистхилча, цунна дӀа ца кхетара. Иштта тӀе ваха везара-кх тхо, иштта тӀе а вахана, иштта и ситуация ю аьлла. Вот эццахь гина-кх суна дуьххьара. Вуьйцуш хазар бен первый тӀем тӀехь суна кхин вовзуш вацара. Вот эццахь, вот августе 96-го. Хьуна ма ца вевзина, ИбрахӀим? Ма тал го хьуна, Даллахь, кхунах цхьа а дан хӀума ца хаьа аса. Хьо ответственный ву, хьо ответственность хьайн чувствовать деш, хьан дӀавалийна, цӀа гӀо хьо оьшучийн хьакхайкха аьлла, дӀавахача моменташ хилар, хьан дог лазийла хаьа, пока чохь Ӏе аьлла. Иштта ас дуьйцу хӀуманаш ду сайн гина дерш. Какая-то группа. ХӀоттиний баха. Ва хьанца дагахь ву, соьца дагахь, кхечаьрга дагахь, шайн цхьа нах, шайн Ӏедал уллехьа болчара цара хӀоттийна кхин. Нахехь собрание, митингин, гӀалах митингин хӀоттийна ма ваций. Цхьа нах шайн круг, шайна гӀоле верг, шайна аьтта верг, шайга хьара верг, шаьш аьлларг дийр дерг хӀоттийна. Председатель, по закону председатель кабинета министров формирует свой кабинет с министрами. ХӀара министр обороны цу ю кабинет юкъа вохуш ву. Президент вот эту должность тебе убирает, цига хӀоттош верг. И парламент должен его утвердить. Парламент реза. Кто подал её кандидатуру, Ибрахим? ДагадогӀу дерриг а иштта примерно. Абак, вай дичи, вайн мичара хаьа, хӀинца вай хӀара хӀун дара, важа дара, и обсуждать до бай. Ветеран, хача, дӀадаьлла хотя бы будущем, да? Абак, ас али ца ши дош. Абак, тӀом болчу хенахь йолу ситуаци цхьа ситуаци ю. Иза цигахь массеран барт бара. И тӀом дӀабаьлча цига хӀоьттинарг хӀинца хӀокху чохь ма-дарра дийцахь, боккха ур бу иза, да? Хууш ду ша дерг муха хилла. Цигахь ситуаци муха яра хьуна аьлча, президент хаьржинчул тӀаьхьа, я вуьйцуш волу и министр обороны верг, Ямадаев верг, Ямадаев цуьнан зам вара, тӀаккха мила вара, муфти, и группировка тӀе а озийна, юха плюс Москвара хьабаьхкина, хьалха оппозицехь хилла нах бара правительствехь, Масхадовна юххе лелош. Уьш Россино обязательно амнистировать байтина нах бара, министрш бара цхьаберш. Царах круггина, цара шайн Кутаев в том числе. Да, да, да. Иштта ситуаци яра цигахь, хӀинца хӀокху чохь и хилла сурт ахь, и тӀом дӀабаьлча долу сурт, и ша йолу спецслужба чохь чу хийцаелла, тӀаккха цхьаберш оттолкнуть бинарш, царна догӀуге нефтяной вышка хьалаца ахча даккхар ду шуна аьлла, царна цхьаболчарна иштта цига охьаховшийра, вукхарна журналисташ лаьцна бен аьлла, иштта хӀума аьлла. Хьо дӀа ахча дечарна цхьанне бала а бацара. Шай-шай армиш йина, иштта ситуаци йина, иштта дӀадоладелла ду и гӀуллакх. Цу чохь а дийцича и гӀуллакх цхьа, хӀокху чохь и дийцича. Дийна вац ас. Всю жизнь ас даг чохь латта а лаьцна, дӀачакхъяккхий шу-кх цунна. Иза ю хьуна цуьнан чӀогӀа приговор ю. Дудаев волуш дуьйна дӀа волуш вара-кх и Ханкалахь, бераш цхьа детский кадеташ бара-кх вай Ӏамош, цхьа военный кегий молодёжь, цхьа бераш Ӏамош. Ханкалахь вара-кх иза. Дудаев волуш дуьйна дӀа ву-кх. ТӀом хала хӀума ду иза, хӀинца иза ма, шолгӀа тӀом, им тӀом безаш хила стаг вац, допустим, ба, ас эццал бехке ван, ас и бехке ца во. Тахана иштта ду, кхана хьан хӀун хир ду ца хаьа. Иза-м тӀом бан гӀерташ, я тӀом кхайкхош даьлла стаг вацара иза. Иза-м дехьаваьлла хир вацара, хӀара цхьа наха кӀур кегийна дуй, баьлла бу тӀом, аккхийла, шайн нормально Ӏийр болу нах, эцу тӀем тӀехь чекх лела, хала сурт Ӏоттало стагана. Разный факт хӀотто, цӀахь берш дӀабуьгий, хьийзабой, мел йолу кепара хӀумаш Ӏиттало стагана. Дехьа волу, сехьа волу, иштта дийцар аьтта ду. Уьш цхьа нехан Ӏиттаделла хӀумаш ду, уьш дийца аьтта ду. Шена тӀе ца Ӏотталчо, Аба, чекхдаккхийтахьа соьца, чекхдаккхийтахьа. Ас ма цунна хӀумаш Ӏиттаделла, им шен чекхвала гӀиртина и. Тахана-м вай дуьйцур ду, шен чекхвала къахьегна цо. Цо къахьега ма хьега. Но чекх ца валавелла и. Чекхвала чӀогӀа хила веза стаг, эцу хӀумаш тӀехь тӀеӀиттабелла, иштта хала тӀом бара и цига. Чекхвала вообще чӀогӀа стаг хила веза. Ну, чекх ца валавелла и. ХӀетте тӀом дика хӀума яц. ТӀем тӀехь ца моьтту хӀумаш хуьлу. Кхин цхьа тӀом балахь, хӀинцца чӀогӀа къамелаш деш берш хӀун хир ду ца хаьа. Цундела ду вай хӀара тӀемаш дика хӀумаш яц. Вайн хам бе нехаш хьоькхуш Ӏийр ду вай. Цхьа хам бе бехвелча дӀадоьрзуш ма даций. Бехк бу иза-м шен Ӏад Ӏаш хила хир вара эцу шен. И цхьа агрессивный стаг, я цхьа иштта стаг вац иза. Нахана арш хьоькхуш елла вац, нах байа безаш бохуш елла вац. Бехк бу до, и тӀом баккха а баьккхина, царна бохка а белла лелла нах буй, вот цара. Уьш Ӏад Ӏийнехьа, и со кхиниг дуккха нах Уьш бахьана долуш дац там хьала вахьа аьлла дуй, цхьа решение йина хир ю там. Бехк билла дац уже. Суна хетарехь, цо дуьйцуш долу къамел эцу цхьа чӀогӀа цхьа эвлане воьжна къамел дара цо дуьйцуш. Уьш, со хӀун ала гӀерта? Хала хӀума ду хӀара, вай цхьа аьлла дуьйцур ду вай. Но и тӀом ма и тӀе Ӏоттаделла стагана хала хӀума хуьлу им ша вала иза, со им лийр хилла момент чу ас баьхьа дийца аьтта хуьлуш, но и тӀом хала хӀума ю, цига хала хӀумаш тӀе Ӏиттало, хийла нахана тӀе Ӏиттаделла цхьаболу нахана хӀума а ца Ӏоттаделла. ХӀун ю ца хаьа тӀом. Тхан юьртара нахана ас бахьа до, молодёжан, первый тӀом гина а бацана, первый тӀем тӀехь дуккха а селлай ярташкахь цхьацца нах белла, доьзалш белла хӀума дара. Тхан юьртара царна хӀун ю ца хаьара тӀом, доцу цхьанхьа етташ хазар бен. ТӀаккха и молодёжь тӀом безаш бара. Юха шайна тӀекхаьчча хиира царна. ХӀун ду? ТӀом дика хӀума яц, со и ала гӀертара со. Хам бе ас, нехаш хьекхарх, цӀанварх дӀадоьрзуш дац. Дика хӀума яц, хьанна хӀун Ӏоттало ца, нахана тӀе хӀумаш Ӏиттаделла, Дала тӀе ма Ӏотталойла вайна и хӀумаш. Кхин цхьа нах юха дехьа бийла безаш, сехьа бийла безаш, дика хӀума яц кхин. Суна цунах къа хета. Суна хетарехь, ветеран. И Хамбиев, цо динарг-м дуй, там, незначный, там, незначительный хӀума ду аьлла хета суна. Закаев вагӀахь, цо дийр долчунга хьаьжна дуй. Он вообще там этот... Ну, министр обороны вообще-то не имеет права так поступать. Къахетар дон ас, Далла дукха. Тахана представить де ас юха а бах. Тахана хьан юххера накъостий бан уьш ган а гина, иштта дӀакхаьчча хӀунца, всю жизнь даг чу а далуш, ваха везар иза, атта хӀума дац шуна, Даллахь дац-кх. Ас къахеташ бохуш ду цунна ас. Кто его подставил на это место? Кхин а цул чӀогӀа, действительно, один Ас ма-аллара, цуьнан министр обороны волчун бакъо яцарий? Нис ду, нис цу тӀе алам дац. Ну, чекх ца валавелла кхин ас. Хьажа, хьажа. Басаевер ца хилла массарах. Цо, он официально ша признать ма диний цо там. Ша цхьаъ ца ваьлла, предатель ву ша, аш предатель ву, ба ша долу хӀума тӀеэцна аьлла дуй. Он же на это согласился, да, эцна, эц стаге баха хӀума дац, и осудить ва дуй, судья дуй. Там, знаешь, даже ша хвост поджать дина, АцӀаш хилча, хотя цул хьалха сонта къамелаш деш вара, я сделаю Россию бохуш. Суна каро ролик кху чохь дӀасатуьйсуш яра иза. Вообще сонта къамел деш ву иза, тӀом хьан чу бахьаш вайна ваьсча. Самый ледардерг хӀун дара хаьий шуна, цул тӀаьхьа? Самый ледардерг. Самый ледардерг хӀун дара хаьий, ваха а хиъна. Законно, в отличие от него, къонах чекхваьлла волу Басаев вуй, хӀунда аьлча ас суна гӀумах тӀехьарий, гӀумах яхьарий, сийсаз ван гӀертача, хӀокху нах шех гӀумгӀаносница хилла. Ас юха чекхвала, чӀогӀа стаг хилла веза цигахь. Цо иштта признать дина, ветеран. Да, ша вац, къонахалла ца тоьъна аьлча. ХӀунца дӀакхехьа дезаш, иштта просто дагадеъча. Хьажа, хӀунца велла дӀаваллалц а хӀума дагахь а долуш, дӀалела везаш саг вац аса, Далла деза. Ас цул хала хӀума. Я ещё два раза воевал бы аьлла хета-кх. Дала граната эккхийтина, кхидерг дина. Тахана шен президент уггар уллера иза вийна хилча, Дала, ас хӀун дууш ду кху чу? Сан дӀабахьана накъосташ хӀун деш ду аьлла, юха свидетель оцу. Абак, хӀинца хьажалахь, предел хуьлу, цхьана таг, хӀора таг шен предел хуьлу. Цхьаволу Басаев чекхваьлла, ког баьккхашехь лелла, кхин юха дӀавоьдучений цӀа вор ваьлла ваьллера, но со цӀахь ваша тӀаьхьа лера хенах. Со и цӀахь Ӏачен хӀумма деш вацара, хӀунда аьлча сан герз дацара, суна цхьа а патарм бала, цхьа а хӀума дала таг вацара. Иштта Ӏад Ӏаш вара-кх дӀа ца воьдуш. Но ас хӀун дан дезаш хила те аьлла, ойла йоккхуш, эккха везаш хила те со аьлла. Со хӀунда оьккхуш ву? Допустим, баис. Цхьана ван эккха ду, я гранатанца, цхьа гӀазкхи иккхача, шахид хир ву-кх соьх. Цхьа гӀазкхи вер вара. Со ца валавелча чекх. ХӀун дийр ду? Ветеран, гван цхьа жимма разный тема вайша. Шен бехван гӀерташ вац, со хӀун ала гӀерта, эцу тӀем тӀехь и хӀумаш долий, тӀом а хала хӀума ю, цигахь и дола, вот, кхетий шу, вайца яра хӀара тӀом баьлла, вай мел, вайн къоман хилла гуш ду-кх вайна. И ала гӀертара суна, хан бен вац ас вуьйцург, кхетий хьо. И тӀом баьлча, и хала тӀом баьлча хийра дехьа вер воцург дехьа волу, чекх ца валало мел верг, с разных сарташ хуьтту тӀе, ас хан бен вац ас вуьйцург. ТӀом бу ас буьйцург, тӀом дика хӀума яц. Ас наоборот, хӀунца дуьйцуш дерг, представь, эцу дӀаваьллехь, так было бы, хӀунца ДӀаваьллехь, герой хир вара кхин, герой хир вара и дӀаваьллехь. Цунна дӀаваьллехь гӀоле дара, цунна дӀаваьллехь гӀоле дара ойлича, цунна ша ойлина хир ву, велла велара ша, цунна дӀаваьллехь. ХӀей, цо дууш дерг дуьне дар дац. Герой хир вара кхин. Герой хир вара кхин. Герой хир вара. Ветеран. Любойчун дӀавалар волу, дехьа ваьлла, дӀаваллалц, даг чу а лаьтташ, Ӏевийша са гу-кх мел чӀогӀа. Сделал замечание нарушителю на дороге и попал в больницу с переломом позвоночника. Наши братья в Екатеринбурге поймали азиата, который приехал в Россию ломать жизнь русским людям. А дело было так. В центре города уроженец Средней Азии ехал за рулем и не пропустил на пешеходном переходе местного мужчину. Замечу, наш брат переходил дорогу на зеленый сигнал светофора, то есть имел все преимущества по правилам дорожного движения. Но это, видимо, для России. А в кишлаках, когда на осле едешь, наверное, действуют какие-то другие правила. Либо их нет вовсе. Понятно, что любой наш гражданин привык к тому, что правила должны соблюдаться, причем всеми. Ну и сделал замечание водителю, который чуть не задавил пешехода на пешеходном переходе. Но тот выскочил из машины, догнал обидчика, ударил его и борцовским приемом бросил на асфальт. В итоге пострадавшего увезли в больницу с переломом позвоночника. Ну, в этот же вечер правоохранительные органы совместно с русской общиной, конечно же, ну, активизировались и в Академическом и Верх-Исетском районах начали поиски бандита. Это в Екатеринбурге. Около Звонки подают. Уьш гуш бац, хьол цхьана дӀабахана, нацисташ бойуш бу шаьш боху, шайн чуьра берш. Тахана вай цӀа, вай дуккха а нах цу цӀахь дан хӀума доцуш, цу армера ведда а, кхечара ведда а, цу Россия дӀабахана ма бу, кера загранпаспорт дац. Вот, царна йогӀун йоьдуш йолу процесс ю. Шуна гуг ду шуна аса дуй. Вайн юха а хьалхӀиттина йолу вайн хоромаш яц, уьш йитача, наверное. Дог лелха гара церан, хӀун дийца, да такое зависть. ТӀом цу чу багӀеш баркаш бу уьш. ХӀума ду шуна цара хӀинца кегош дерг. Если кто далёк, сразу говорю. Ибра, эцо йийцина справедливое возмездие и Швабар царна гергарло леладар, и хир ю-кх и. Да, да, сразу хьайн шиш дац, иштта хьаэцна, иштта. А, всё, со царах вецар шуна, я заблудший бохуш. Иштта лела тӀедаккха гӀерташ бу-кх уьш, кхетий хьо? Цхьа Ӏузмим хилла яц вай случай, чтоб это и на завтрак, на обед, и на ужин аьлла, иштта привыкнуть бан, цу тӀе вогӀуш даха гӀерташ. ХӀума ду-кх тхуна цара тӀедахьаш дерг. Бехк ма биллича. Показательно один хилла хир ю хьуна вайн гайтинарг. А там неизвестно, сколько их там это прошло, там это. Так что сейчас это даже на показуху цхьаъ гайтча дуй, это уже достаточно, то там тысячи это процедуру прошли. Хизир, с унижением. Украине чуьра кӀезгош бу бохуш, предъяваш ма ю цара еш. Уьш кӀезгош бу, тхо дукхахьла бохуш. Кхетий хьо? И хӀун ю, бехк ма биллиш, и всю вину списали на Хамбиев бохуш, язъеш, и Зурзукети гӀуллакх вай вистхилийтийша, хьенан бехк бу, хаьий цунна? Хьалаьцчи, хьалаьцчи. Муса ву мац цунна чу веана. Темишев. Муса, Машо, Зурзукети. Ахала, миниш вистхилари мела. Пурум дац цунна Зурзукети границийца. Царна пурба дац, оцу чу баьхкина бусурба дин дуй, бехке дац. Там это мы сами виноват бохуш, и къамел да оцу чохь. Надо всё как есть правильно говорить. Вала гӀерташ вара, и нахана кхетийта дуй, ца кхеташ берш. ТӀом дика хӀума йоций дуй, хӀунда аьлча вай эца дика хӀума йоций ца кхетахь, и цхьаболу нах, и джихад дуй, тӀедиллина дуй, деза дуй, джихадехь дӀа ца кхелхича до Рамзан санна, ваьстаг вуй, хӀара дуй, важа дуй бо. юмаш ца дийций, тӀом ма дика хӀума яц. ХӀунда аьлча суна и баллаца тӀом бан лууш хуьлу, но и баьлча а суна моьттарг ца хуьлу цигахь. ТӀаккха аса цхьа хочуш лело деза. Со до конца чекхвалуш ца хилча бан иза. Хочуш, тӀаккха аса еш йолу хочуш игра ма даций тӀом. И баллаца тӀом бан лууш бара вай, цхьа нах баьлча хӀун дийр ду ца хууш бара. ТӀом игра дац, тӀом сингаттам бу. Эс тӀем тӀехь хьуна уггар ца моьттарг, тӀом уггар вон долу хӀума ду. И до ловзарг вор дац, тӀем тӀехь вуьйла лазо цига сингаттам хуьлу. ТӀом выбирать деш волу стага, эцу къоман сингаттам выбирать деш стаг ву. Цига цхьа а тӀем тӀехь дика хӀума суна ца хаьа, хӀун эр ду. Мел берг сингаттам бу-кх цигахь. Цхьа самукъадала тӀем тӀехь. И тух ду ас, ветеран. Вот и ала гӀерташ ву со, ас хам бе вац, юьйцу кхиниг вац. Цигахь хьуна ца моьттарг дехьа а волу ве, хӀуъу хуьлу-кх эс тӀем тӀехь. Цига дика хӀума хуьлуш да дац. Там не надо ожидать, цига цхьа хаза хӀума хир ду аьлла дац. Хьуна ца дезарг бен цига хир долуш дац. Цундела эцу тӀемах избегать дан, и тӀом ца хилийта бохуш, вай первый тӀом дӀабаьлча къахьегнехьара, хӀара хӀумаш даже вай хир дацара. Ошибкаш дийна соьгара, дара массаьрга вай барт хила и маршо вай ларийнехьара. Советский Союз юхучайнах, шай отделить ца де аьлла, цара предложить ца динехь, вай кхин а хьехош децара. Мы жили, работали, на шабашку ездили. Кхетий? ХӀуманаш дац, тахана Ӏале хьажахь, цара баккъал шаьш хьаъ аьлла, берите сколько можете аьлла, мел йолу процедура а йина, отделить ца дина Ӏахевшичи, лелийна хьадена хӀума ма ду, цхьа а саг вац, вецара вай, а тӀом беш вецара, а тӀом бина, я а Россия выиграть ю бохуш бецара. Мы жили. И жамаӀаташ бу-кх, и ала гӀерташ, жамаӀаташ яра-кх. Но уьш самостоятельно цхьа хьалха болу нах, уьш бара-кх тӀом беш, паргӀат Ӏаш бацара-кх уьш. И тӀом ца баьлча, уьш мигар болуш бацара, но со хӀун аьлла, цундела бац, тӀом ца баьлча, мигар болуш бацара, юха тӀом баьлча, юха тӀом баьлча, коьртачохь дерг хаьа-кх вайна, юха тӀом баьлча хӀун дийр ду ца хууш лелаш бара-кх уьш. И Дала тӀебиллина бу, совгӀатана луш бу и тӀом бохуш. И баллац балтат дира юха баьлча, Дала хьакховдина совгӀат ца дезаш дуй, уже мича бойр бу ца хууш дуй. И баьлча-м сацалуш бара хьуна уьш тӀом а. Дера бара-кх, мила вацара эцу хенахь царна юкъехь тӀом сацалуш? Милли вара-кх сацалуш тӀом? Тахана цхьа хӀума ду ас, чтобы понятнее, Хизир, Хизир, Дала аьлла бакъдерг. ЦӀено дан дуй цхьана шарахь, даже цхьана шарахь дан а хала ду-кх, цӀено дуй, цхьаммо нагрузка еш яц хьуна. Хьан копейка ца хилла, дӀавоьдий, шабашка воьдий, хьан вогӀу. Ӏийна къам ду вай своим трудом. Ну, Абак, ветерано бохуш дерг хӀун ду, тӀом бу бохуш дац иза. Военный дуй, иза положениехь, хӀара цхьа кучка жуликаш юй, там нах и дош, целу наживы дуй, лелош йолу преступлениеш юй, и ю эцар дӀадолийна ду уьш. Шаьш тӀом, шаьш тӀемало бу бохуш дуй, и къам там это, тӀом бан къонахалла яц царна, ну, у них есть къонахалла, нах и до подвал чохь, там этот выкупш, и вымогательство лело, и къонахалла ю царна. А тӀом бан у них нету, по Корану, сунну они не могут этого делать. А тӀом бан хаза нохчалла деза, а нохчалла охьатаӀийна, нохчалла да дац. Вся это всё, вот этот принёс там этот войну туда. И ду и там дуьйцуш дерг. А дац. Делаш, цхьа жимма собар хила, кхин ас перебивать вац шуна. ХӀунца аш вай хӀунца хьаэцна йолу период юй, эца тӀом бу, тӀом мел хьалхох хьайогӀуш ю истори, кхетий? Вай уже цӀахь дан хӀума ца хилчи, мы эту Россию уже завоевали там. Второй человек президента наш человек был уже в правительстве. представить деш, иштта допускать деш воцуш. А Москва иштта леташ, Ӏуттуш, завоевать дина, крышевать деш, а сий цӀе йина Ӏаш бара вай, а тӀом ца бича. ТӀаккха, естественно, цхьа хьайн тӀе дӀадоладан гӀерташ, оцу Дагестане долабан гӀерташ бара уьш. Там не подписались, цигахь 37 ду я 27 тайп разница ю. Не пошло, не прошло. А вай задний яц. Вай оцу Хьалхьози, оцу Мулаев, оцу Мичуринери, оцу Москва завоевать еш заставить йинчарна ховш хир ду-кх, рынокаши. Оттуда это шло, вай конкретно держать деш, вай байуш бецар. Эцер санна преступный группировкаш санна, тӀемаш деш, завоевывали, Ӏедале баш явно юкъе гӀорта аьтту бецар. А потом, когда развал пошёл, вай юха а боху вай, вай бусулба дин, вай хьалелош дерг, вай бусулба ду бохуш, хьадаьхкина ма дуй вай гӀуллакх, массо а хӀума а долуш. Цхьа а тӀом баккха кечйолу саг вацара, цхьа а агитаци еш саг вацара. И раз, когда этот развалилось, и эццера дӀайолале, и пошло. Ду вай бохург вай, искусственно дина хӀума ду а вайн тӀе. Тахана а царна кхана дагадогӀий, ас юха а боху, юха а искусственно чу а дахьа ду цара. Вай новкъа бу-кх царна, кхетий хьо, просто мы единственная осталась нация, которая непокорная. Ду царна новкъа дерг. Цхьа хӀума ала мегар дарий? И долу ма, и бусулба дин бехке дац бохахь, вай чохь и хӀара до сих пор хӀара хаос йолу дуй, бехке дац и. Де, ца бахи, второй сардин хезир. Вай первый тӀом беш бусулба ди айдина тӀом бина ма бац. Цул тӀаьхьа боху ас, я просто после этого боху. Чу ера-кх литература, чу е ваххабист, ваххабист мила хьайна хӀун хаар хӀетта. Ас боху, 60 лет ду суна тахана. Когда это говорили, ваххабист мила вуй, даже цара шариӀат кхайкхина, гӀожамаш этта волавелча, эцциге цецвала волавелла саг ву-кх со, кхетий хьо? Вай, лично суна хӀокху Европехь а и ваххабисташ дац, уже здесь там угрозаш ю-кх суна, дац там. Уьш, там ас это, хьо цу вайн массарна а ю. Хьажа, Хизир, Хизир. ХӀунда всё, оцунна хайна вайн оцунна. Ваххабистех, хьажа, тӀом болуш метте мародёр вай метта дитина ма дац вай. Вай дӀасецна церан цӀог къайладаьлла а даьлла, корта хьан гучубаьлла, мы 3 года, 3 года хӀун метта хӀоттог ду? Нахана дӀалуш лартӀий, пенси, хӀума йоцуш, всё равно молчали, и шен-шега, цхьа юш, вовшах бепиг кусок йоькъуш, йолуш, бахкаш, зударш, нуйраш хьоькхуш. Ас боху, хӀун кегош ву? О, хӀунца иштта планаш ю? Ва хьуна хӀунца иштта ахь аш восстановить дина болх беш? ДӀавахийту аьлла хета хьуна боху ас, сол воккхо хьуна. Я знаю, тахана хьан верзан, хьайн тахана хьан а вена, хьайн бат йохийча, хьо дӀа тӀе ца дехаш, хьаг ма вац. Хьол йоккха держава, ядерная держава, хьан а вена. Массанхьа мы державу победили бохуш кхайкхош болу, уьш кхин юха боху бац аьлла. Муха хилла это очень легкомысленно. Это прекрасно мы знали, уьш юха боху бу. Сразу шайн герзанаш дӀадорк буьйлабели, хьаэца йоӀ-м я эца кхин хӀума доцу, цундела автомат дӀаюркуш, пистолет дӀаюркуш, Ткъа хенаш дагайогӀуш ма ю вайна. Кхетий шу? А, всё, уже, да, подписать дина, яр дина. Юха цул тӀаьхьа хьан чу бахийтина, хаза связь хӀума наладить, хьан чу боху, кортош даха, дӀавоьду, цхьаъ лачкъо, цхьа шай уже. Аз вай нахчаша леладечу хӀуманаш ма дац это, ясное дело. Хьоьга Халифас объяснять ма дира доги, Масхадов ваханчу хенахь дуй Америке. Он там это, цигахь хилла йолу ситуацию, он же объяснял там это, муха хилла там. Ему сказали там это, всё помогут там этот, накъостал дийр ду аьлча хенахь. Он повернулся и в сторону там этот, ваххабистам, и цӀа веанчу хенахь цо дина долу къамел там, эц Россиял чӀогӀа и американцаш дуй кхераме бу бохуш дуй, охьахий и хабар дийца, дӀаволавелла и ву бохуш дуй, хьоьга объяснить ма дира. Вина, чё это? Мы сами это виноваты, там это, воши тем соседо саг лачкъочу хенахь, мы молчали, там это, где-то он преступление совершал, мы молчали. Кто-то там это ворует по всему, там это не наше дело. Иштта, это криминал там поощряется, там мы молчим, там это. Ара бохуш хаза дуй, там, накъо, сабар де. И мегар дац хьо, мы тут хотим там только строить государство, только от врага освободились. А лелориг хӀун ду? ХьалагӀоттучу нах дуй, сацо безаш бара. Все там глаза закрывали, там, цундела иштта привели, там, преступность за преступностью, там. И под религией, тем более, там, это, они себе позволяют. Дорогие наши братья чеченцы и ингуши, сегодня больно всему Кавказу, потому что сотни лет вы были для нас примером нерушимого братства. Но в эти дни мы видим, как вас подталкивают к той страшной фитне, через которую прошел Али ибн Абу Талиб, когда сподвижников, братьев по вере, спровоцировали поднять мечи друг на друга. И, рыдая над телами убитых величайших сподвижников Аз-Зубайра и Тальхи, Али сказал: «Несмотря на то, что они оказались в стане моих противников, я верю, что мы вместе окажемся в раю, подобно обитателям рая из этого аята: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين». Всевышний говорит: «И мы исторгнем из их сердец взаимную злобу, и они братья на ложах, повернувшиеся друг к другу лицами». Так давайте же дадим обет Господу, что мы не станем причиной братоубийственной фитны на Кавказе. И давайте просить у Господа ввести нас в рай с чистыми сердцами, братьями, сохранившими любовь друг к другу, несмотря ни на какие провокации. Укхо хӀаваьмуй. Он несколько лет назад имел вот эту роль такого интеллигента. Теперь бороду отпустил, надел фазик и там аяты поёт. Это надо же нас туда-обратно вернуть, там этот. Ши хьавдечу юхадахко гӀерташ ма бу уьш вай. Это же видно, этот враг чеченского народа, то цо дуьйцуш долу хӀума ца го хьуна, там это какие мусульмане там, нам это не нужна, там это всё. Если кто-то хочет верить, там, пусть у себя дома верит, молится, никто, но государственный строй нельзя посягать, там это. ИРГ, там, вот это всё, систему, там, этот, государственную, там, этот, затащили этот ислам, Коран, там, Конституция. Конечно, там не будет порядок, ничего. Мы будем так и в шестом веке жить по сунне. Цундела это дагестанцам это хорошо. Если мы будем в седьмом веке вернуться и будем жить там, как они там это, там у них ишаки есть, и, короче, там по сунне будем жить, шича ялош, йоша ялош, веший зуда ялош, им это всё это, будем похожи на них. Потому что мы отличаемся, и они хотят это, мы, чтоб нас вернуть. Мы всеми путями собираемся от этих, там, этот, с этой вырваться, уйти на вперёд, там, этот. Мы говорим, нам не нужен это всё сраньё ваше, там, мы хотим, этот, на свет выйти, там, всё равно нам не дадут, не дают, там, это, хотят и возвращают они под разным своим агентами, там, засланными, там. А когда вот эти... А, извините. Да, говорите, говорите. А когда вот эти элементы русской оккупационной системы в захваченной Чечне начали отращивать бороды? Они же ведь раньше, я помню, когда маленькая была, часто обсуждали, что вот за длинную бороду там хватают людей, увозят их там, или за приподнятые штаны и за другие вещи. А потом они в какой-то момент взяли и сами отрастили вот эти бороды, причём все. Эцу йоӀа дуьйцуш лаьттача и видео, Адам. Вопрос, вопрос луш яцара, с каких это пор борода. Ответ простой. Русский Иван помог. После клипа Тимати. Нет, ну, я не думаю, что это прям очень связано. Не знаю. Ну, да, вот в 2005 году этого не было, да? Ты не думаешь, а мы знаем, кто помог прорекламировать бороду. Я щас тебе ещё другой ролик поставлю, послушай. Лезеш проблемаш хир ду ас пока. Просто это же ведь тоже такой явный их трюк пропагандистский. Раньше они, наоборот, за бороды хватали, там любая, даже щетина, если немного отросшая, то это уже критически было. А ты такой красивый с бородой, в твои попала сети. Я работал на стройке, ездил на метро без регистрации, просто повезло. Я мечтал подняться всем врагам назло. А что, мужчина должен иметь всё: собрать стол из Икеи, иметь крутые идеи, зарабатывать кэш, а не сидеть на шее, быть с любимой, а не собирать трофеи, меньше тусоваться, больше посещать музеи. Однажды я поменял маршрут. Прощай, Равшан, и прощай, Джамшут. Привет, Москва, Black Star, я тут. У меня есть борода, и меня берут. Теперь любая хочет быть со мной, как будто я супергерой. Так неожиданно успех большой. Продолжи, Натали, страна будет петь с тобой. А ты меня искал, полмира обошёл. Теперь у нас с тобой всё будет хорошо. А ты такой красивый с бородой, в твои попала сети. Я раньше тебя видел только в интернете. А ты такой мужчина с бородой, мечтаю о дуэте. Прокатись со мной на кабриолете. А ты такой красивый с бородой, привезу тебя домой утром на рассвете. А ты такой мужчина с бородой, мечтаю о дуэте. Будь осторожна, от этого бывают дети. Это МС Дони и Натали. Живу хорошо, а был на мели. Я нашёл себя, и меня нашли. Иншалла или се ля ви. У меня есть план, он... Будь осторожна, от этого бывают дети. Это МС Дони и Натали. Живу хорошо, а был на мели. Я нашёл себя, и меня нашли. Иншалла или се ля ви. У меня есть план. Вот этот иншаллах. А как вы это объясняете? Вот, можете развернуть? Да, вот клипы есть, но просто я не знаю, как это связать между собой. Это что, был посыл оккупационной системе? Скрывать-то деш дац, истинно бусулба ду-кх. Кто недоволен, пусть скажет только. То есть они начали отращивать все эти бороды где-то в районе 2015 года тогда, да, получается? Раньше бороду не носили, сам Кадыров, кто... Почему? Спрашивается. Потому что ему это, он понял, что это ему выгодно. Потому что халифат — это хорошо. Если он будет халифат, и пожизненно его потомство будет, это, у власти. Вот этот, как это, даже не хочу на этот. Хорошо, там я дальше не буду говорить. Вот это как, то, что там это Мухаммед в VII веке делал, вот так это происходит сегодня. Он подумал, и вот можно и так же жить. Я имею в виду, это вот лелийнарг цӀендерг децара, хӀинца уже цӀендерг хьадеана, просто жоьжахати вай ца дахийта, ялсамане дӀадахийта гӀерташ башкаш бу. Цундела хӀун дагадо вай, хьалха ца хаьара, хӀинца цӀендерг ду. Хьалха вай варидаш гонацига овш жоьжахати кхаьчча, тӀаккха овш кхаьчча хилчи, урок ю, овш санна цига ца кхачийта, хӀинца ялсамане кхачийта. Цигахь ма ю кайф, нана ма яла, Айтулли. Оцу кхузахь а мирной жизни ю-кх иза. Я просто имею в виду работу именно ФСБшную. Я понимаю, что у них даже там, не знаю, они одежду не могут носить свободно, то есть там как будто бы всё контролируется. Я скидывала пост в сравнение вот старые фотографии вот этих вот инструментов русских. Вот, они все бритые. И у них одежда другая, там пиджаки, рубашки у них, вот эти костюмы. А сейчас они выглядят совершенно иначе. У них какая-то ещё и форма появилась с этими, с воротниками, с длинными рубашками. Вот. В любой системе, там, если там как этот, командная система или вооружённой, или внутренней, у каждого есть вот этот система своя, это униформа. МВД, будь он или там военные, там это разные свои там этот различия у них есть. И у этих будулаков сегодня, которые, они себя, этот, как они, да, там, они себя так, этот, вывели на такой, это, уровень, что у них тоже должна быть какая-то форма, чтоб любой там системе ихний человек там друг друга отличались там, это, что это свой, чужой. По бородам, по усам, по внешней одежде там, это свой. А так-то они не могут там узнать, там это, каждая одежда, они знают, это военная. Они не могут каждый в погонах ходить. Они одевают там рубашку у них специально, каждый должен вот по шитью ходить там это. Будь он это штатный офицер, нештатный офицер, каждый там одевает, там, если там внутренний там или там разведка или ещё, они государственный там этот военную форму носят. А вот это внутренние своих там это, они одевают вот это рубашки, вот это специально шитьё, вот этот значком со своим кадыровским, чтобы различали там, где свой, где чужой. Потому что все начали бороду отпускать. Раньше только там это, эти отпускали бороду, а кадыровцы там, они были сбриты. Они поняли, что этот ислам это такой, что этот единоличный власть халифат имеет. Кадыров понял, ему довели, там построили 1500 мечетей, и он дальше строит и хочет там укоренить свой халифат. И вот систему это создаёт он. Ну, на его месте каждый это мог, это хотел бы так и поступить там. Он же не глупый, а тем более вокруг него там этот, он, наверное, дальше носа ничего не видит там. Но есть люди, которые на километр дальше видят. Ему советуют. Надо чем больше этот, чем больше то, там вот так ты будешь, и вся твоя род будет управлять с этим. Короче, там. Короче, там не Кадыров решает, там решает Москва. Кадыров никто, он пешка. Там это, я же говорю, это не Кадыров, Кадыров дальше носа не видит, но есть вокруг него на километр дальше смотрит. И баясам Лёха. Я, ну, говорить нужно, не, есть такие, бог, конкретно говорить. Российский халиф есть. Называется Путин он, он даёт команду. Последний раз он давал команду. Что-то у тебя, когда он был на встрече у него в Кремле, он сказал: «Что-то у тебя, мы за тобой смотрим, что-то борода у тебя длинная стала. Укороти». Просто вот у меня какое предположение было, что вот это не они именно, они просто инструменты такие. А вот эта структура, которая там управляющая, я не знаю, как её назвать, ФСБ или что это. Вот. И я думала, что они смотрят по ситуации, и, наверное, они как бы... Просто я помню, в начале десятых годов вот эта борода была такой опасной темой. Вот, и в какой-то момент это всё поменялось. И, наверное, я просто сейчас так думаю, может, меня кто-то исправит. Наверное, они решили, что вот слишком много людей, да, среди населения отращивают бороды, там, как бы уже, наверное, бессмысленно их всех хватать, потому что это всё распространяется. Возможно, они сами это распространяли, я не знаю. И, возможно, они решили вот как бы вот этого Кадырова, они же пытаются постоянно из него слепить лицо, которое было бы как бы близко к народу. Вот. И, возможно, вот эта его внешность была частью всей этой пропаганды, вот их, у Кадыров, не Кадыров, неважно, какая у них фамилия, вот этих инструментов. И, наверное, там было вот от этих высших по иерархии структур какой-то, как это, русские слова забываю, закон, повеление, что ли, вот, чтобы они начали отращивать бороды, я не знаю. Возможно, им даже сказали, какой длины, возможно, показали, как. как именно она должна выглядеть. Я листаю Инстаграм, она делает минет. Это от капеллы бит, да, он реально крут. Я щас закрою рот, пусть моя би заговорит. Кто ты? Как-то так. Хьаста, хьаста, гойтуш вай цӀера дискотека. One, моя туса Джиган. Вместе с нами здесь мод, это лейбл Black Star. Не побритый бородой, но побритой головой. Моя туса с Малой Бронной всегда рядом со мной. Бороду, как они начали расти, это с 10-го года. До этого было у них там этот задание, там это обезьян надо уничтожить, там это, этот, по-моему, бабуины. В рамках их А миссии как потом они поняли, что этот идёт там халифат, вот этот, они нашли в этом. Это же выгодно для них. Зачем они будут с ними воевать? Я на цветы смотрю, а ты че, блядь? Я цветовод, мне похуй, блядь. Я их увлажняю слюной. Я сейчас подойду. Никуда не убегай, блядь. Чё ты, блядь, а? Чё рамсишь, ты мужик, а? Чё ты смотришь на меня, ты? Хочешь, пойдём поговорим? Я боксёр, мне похуй, я с любым выйду, нахуй. Ну, пойдём выйдем. Я брату наберу, посмотрим, чё ты, блядь, сможешь. А я ханжа, ханжа, блядь. И чё ты, блядь, сделаешь мне, а? Чё ты с любым выскочишь, блядь, да? Сказал мне. Он мне сказал. Давай, мы все как один. Ты как по рандому выйдешь, так и зайдёшь. Давай, давай. Я это всё к чему говорю. Мы недавно на эфирах обсуждали тему об игилизации России искусственной с 90-х годов. Вот. А сейчас некоторые высказывания входят в противоречие с этой теорией. Вот поэтому я хочу уточнить. Вот смотрите, Россия, да, допустим, Россия вводила игилизацию среди чеченцев в 90-х годах, во второй половине и в начале 2000-х. А потом она, официальная Россия, играла роль борца с терроризмом на международном уровне. Вот. Как бы она вводила, да, искусственно, из-под тени, а официально она боролась. Вот. И получается, вдруг это было всё запланировано изначально. То есть они, наверное, смотрели по реакции. Я просто не знаю, это какая-то теория заговора. Там Россия творит такой абсурд, что тут, не знаю, всё что угодно может быть. Смотрите, там это, там система государственная, там это, у них план там это, на Кавказ там работает там Лубянка, там это, пятая там или там девятая, там это, на Азии, Среднюю Азию, там работает своё учреждение. Поэтому там по-разному, там, они не так там это всё, они, у них всё подконтрольно России, они на 50 лет вперёд там уже у них запланированная там программа, там, не просто так. И они работают по плану. Шу дашукъера кхузахь адам юкъе вуй, бусулба дин долчаьрга. Со хӀинца мел бераш даккхий хилла сан. Тахана со овша дӀасадевлла, бусулба дин дӀалела дагахь ву, окху лулахо иштта нет-нет чӀогӀа дика бусулба дин дезаш Ӏарбой бу церан. Цхьа хаза йоӀ ю-кх, 10 шо ду моьттуш ву-кх со, захало хьаха мегаш дуй аса? Юха списать ма гуц аша. Хьармате хатта деза, хьармате хатта деза, Аббас. Хьармат ма хатташ, хьармат хьо кхечу балхахь ву, кху чохь ховш ма бу нах. Вай нахчи яц иза, Ӏарбошера санна, царна мегаш дерг, цара лоруш дерг ас дича, со мича юкъе причислить ван ву аша? Масни дай. Суна хьо стаг хетар вац, и боху. Хьуна хӀума ала йиш яц, по шариату, цхьа хӀума ала. Цхьа хӀума ала. Цундела иштта цхьа хӀума аьлча, перебить ца балаш Ӏийра со. ИбрахӀим, Дела, тахана-м дика дӀаяхна хьуна эфир, всё равно. Яра вай хӀинца къестош долу а тӀом а гойна шу кхузахь, непосредственно ас тӀамах чекхбевлла нах бу. Не то что там, эца юьртара юрт уьдучий, гражданский население. ХӀинца тахана просто иштта цхьа шайна гуш долу сурт, уже цхьацца вай ховцал волавелла, демократи еза бохуш. Вай лелийна болу болх, оценка яла. Муха хета шуна, вай лелош берг нийса болх хетий шуна аьлла, кху чу массаьрга а иштта хаттар дара-кх сан. Я кхин цхьа хӀума тӀетоха деза вай, я цхьаъ дӀадаккха деза вай. Кху чохь кхин сий тӀе кхуьйсуш саг вац, все грамотные, память йолуш бу. Вай дӀакхоьхьуш болу балхана реза дуй шу? Со ваьлла шуна. Массарна а Дела реза хуьлда. Массарна а Дела реза хуьлда. Таханлера программа ахьа, аса, хӀокху чохь болчаьрга бисхила дитина а дац, это, цӀентера довлуш нир. И дика ду, и дика ма ду, и массо а вистхуьлуш хилча, наоборот, активно хилча дика ду, кху чохь ши-кхо саг вац вистхила везаш, кху чохь хьан чу ду. ИбрахӀим, оцу аьллачунах со кхийтира, давай вай иштта шен вистхила йиш верг, цӀахь воцург баха шуна, цӀахь воцург, цӀераш ца йохуш, кӀоргера ца доккхуш, иштта хӀинца кху чу ладугӀуш велахь а, кху чу основном хьалаьцна цхьа виъ саг мин кхин къамел даш ца хилла, шу а ду кху чохь Ӏаш. Шайн дог-ойла йийца иш, вай лелош болу болх оценить беш, может, цхьа молодой волчун шегара кхин а цхьаъ тӀетоха, иштта дича дика хир дара, иштта дича яра хир дара аьлла, дагах бовлу вай вовшах. Вистхила шайн, вистхила аьтто берг. Ну, ша массеран вистхила аьтто хир бац, вистхила аьтто боцург оцу чу комментарий чу язъян йиш ю, шен дог-ойла йовзийта, оцу Telegram канал чохь делла, YouTube чохь делла. Иштта хӀума ду, и тема яра, вот тема насчёт использования русскими вот этой карты международного исламского терроризма. И тема, как бы, кху чохь дӀайолалу вай, ну, мы можем её продолжить там, на Радио Маршо, потому что обычно по регламенту 4 часа кху чохь дӀадевлла, масала, кху чохь дина къамел оцу YouTube чу дӀа чу гӀур долуш ду. Цига чохь болу зрительшна ладогӀа иштта вариант хир ю. Вай массо а хӀинца оцу Радио Маршо чу цига а дӀаелча, иштта, как бы, круглосуточно ма ю, иштта шу дӀабехьадойтуш бакъ хир дара. Шуна нагахь санна хӀара кху чохь вай дӀа а дерзина, цу чу дӀадаха нормально ду аьлла хета. ИбрахӀим, а чу ма ваьлли, сразу а тема йиц а ца еш, вай опрос йо вай, пока еш еге, болх лелош берг, цхьа дополнение, может, у кого-то новые мысли, цу тӀера дӀайолаелахь вай цу чу девлча. Кху чохь дӀаерзо вай, зуьрдукети кхин вист ца хили. Юххола, юха тӀедогӀуш долу обычный дийнахь кху чохь вай еш йолу по регламенту эфираш чохь кхин тӀехь дӀабистхир бу-кх, бистхир лууш берш. Дела тӀаьхьа беркате йойла, дӀасацо вай тӀехь. Дика йойла.